Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно! Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика «Елена Фурс». Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Эти леса являются домом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Будьте осторожны с огнем, находясь в лесу. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно! Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика «Елена Фурс». Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Эти леса являются домом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Будьте осторожны с огнем, находясь в лесу. Людмила Ефимова матыыбыгар Альвина Дегтярева тылларыгар Кыырай халлаан кыргыттара толорор Алиса Саввинова. место заняла Светлана Макарова. 23-38. Дьэрэ, үтүө күнүнэн күндү спорду таптааччылар, спорду сэргээччилэр эһиэхэ анаан сүүрбэһис юбилейнай Манчаары оонньууларыттан эбиттэн киэһээҥҥи программа дьэ мастардыһытын көрдөрүөхпүт. Ол курдук оттон эһиги Нитер киллээх уолаттар Сергей Черкашин, Мэ Хаҥалас Кыһыл Муннук уонна кини утары Такыга Дмитрий Неустроев Амма Күөх муннук. Иккиэн онтон уолаттар Саха сирин спордун маастардара буолаллар, иккиэн республика призердара, республика чемпионнара буола сылдьыбыттара. Ото бу уолаттар күөн көрсүүлэрэ өрүү бу 60 килоҕа бу ыйааһыны олус диэн сытырхатар уолаттар буолаллар. Бу уолаттар баар буоланнар бу ыйааһын өрүү күүстээх конкуренция буолар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Сергей Черкашин Томяхова суола маннаги эргиргэ Степан Сосин диэн эмэ бээтин биир дойдулааҕын ол эрэн СФУ-ттан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан киирсэр уолу кыайбыта кинолохсаанынан билигин дьэ сотору кэминэн Степан Сосин эмиэ бу киирсигэнтэн тахсыаҕа. Дьэ ахсааммыт билиҥҥи туругунан биир нолга Сергей Черкашин туһатыгар Сергей Черкашин бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕыттан төрүттээх. Оннуттан кини бу мас тардыһыы кыһатын барытын олох үчүгдүк баран мастерствота биир хаам үчүгэй мастерстволаах уол буолар. Билин көрөппү хайдах киирсии буоларын билиҥҥи туругунан дьэ Дмитрий Неустроев Амма уола тутта оннуттан кыайтарар санаата суох билиҥҥи туругунан кини наоборот төптөрүтүн сытырхата олорор киисинэн дьэ эрэ билин таһаттан ылан олорор иһиттэн Сергей Черкашин ылаҕыныттан кини өрүү кыайааччы олорон бу һырыга дьэ Дмитрий Неустроев булах хатаата Уонна киһитин тардан ылан дьэ, ахсааны биирбигэ оҥорон тэннээтэ. Дьэ билигин сотору кэминэн үһүс быһаарылаах киси буолуоҕа. Ото көрөөччүлэрбэр санатына аһарых маҕарым тоҕо оруобуна икки чааска холбомодуу тире булахына манна кыратык чыбы буолан ылла уот бар уот барда билигин онтон баран турар онтон механава билиҥҥи билигин күрэхтэһиини тэрээччилэр былаһыняны былаһыняны көннөрүстэрэ яһаныл Ахсааммыт дэбилиҥи туругунан биирбигэ бу оттон биир хаамай интэриэһинэй центральный хапсыһыы диэххэ наада бу 60 километрга бу уолтартан биир кыайбыттара миэхэ барда чемпион дугаатын ыларга улахан хардыы оҥоруоҕа. Бу киһи кэнниттэн Степан Сосин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уонна Дмитрий Чалбанов Өлүөхүмэ киирсиэхтэрэ. Уопсай оттон хас ыйаһын аайы бу 16 киһилии диэн, дьиҥэр, онуттан сорох ыйаһыннарга 16 киһиттэ итэҕэс буолан 14-түү, 15-түү, 13-түү даҕаны киһи бар. Онтон Манчаары оонньуулара, Манчаары оонньуулара ол 16 киһиттэн, 13 киһиттэн биир даҕаны мөлтөх киһи суох, бары хара көлөһүнэн ылып путевканы ылбыт уолаттар киирэннэр бу күөн көрсө сылдьаллар. Дьэ, Дмитрий Неустроев баай опыт, элбэх хара көлөһүнүн бу помостка хаалларбыт уол буолар, оҕор дааттан мастардыһынан дьарытынан кини билигин бэйэтэ Амма улууһун биир күүстээх мадьыныта буолар. Аммалар уосунан бу мастардыһытыгар кини кэннэргэ үрдээн күүскэ таҕыстылар. Инникитин оттон Анатолий Байшев, onun да таһынан атын күүстээх уолтар баар пластарын билигин кинилэр көлүөнэлэр эмиэ үрдээх күүстээх ол курдук Афанасий Былатыанап, Геннадий Борисов, Владимир Никитин. Оны даҕаны элбэх күүстээх уолтар олох элбэхтэр. Егор Байшевын бар даҕаны үчүгдэр бу. Олортон министрэ бу Дмитрий Неустроев буолар. Дьэ, киси барда бу һырыга дьэ Сергей Черкашин таһыттан туппут. Билигин дьэ стойкалаан үөһэттэн үөһэ халгыҥҥа турар, көргү курдук үөһэ халгыҥҥа турар техниката хайдаҕай? Бу Олор онтон Дмитрий Неустроев киһитин олус үчүгдүк билэр буолан, бу уонна киирэн хаалбакка олордон иһэр киһитин бу турдаҕына, оо, билин дьэ уонна көрүү курдук Дмитрий Неустроев Амма биир чалхай уола дьэ кыайан билигин дьэ балаһыытын олох тупсарда Сергей Черкашин дьэ хайдах эрэ бээтигэр майгыннаабатык кииристэ еще бат киирсэн иһэн дьэ киһитэ барытын блоктаан киһитэ барытын үчүгдүк көмүскэнэн өтө көрөн диэххэ кырыһылы кыайан Дмитрий Неустроев Амма улууһа Саха сирин спордун маастара. Билигин биһи хатылаһыны көрөппүт, ол кэнтэн дьэ Степан Сосин, Дмитрий Чалбанов. Манна уот суох буолан хатылаһан үлэлээбэт эбит. Онон көрөөччүлэр эмиэ бырастыы гынан диэн көрдөһүөхпүн баҕарабын. Онтон Маннык даҕаныттан киһи мас тыһыны көрөр, хатлааһыны даҕаны оһоҕуттан күрэхтэһии тыынын биэрэ сатыахпыт диэн этиэх маарым. Сотору кэминэн манна миэхэ эбиэт иннинээҕи программа комментарийынан үллэспит Иннокентий Макаров манна биһиэхэ эмиэ кэллиэгэ кини билигин бэйэтин иитиллээччилэрин ол курдук Туяра Орлованы уонна Саина Седалищеваны таһааран помоска атаартыы сылдьар ол кэнтэн хаата даҕаны кэлиэҕим диэн бэйэтин тылын биэрбитэ. Дьэ эрэ көрөн кэбиһин Степан Сосин. Бу Степан Сосин диэн билигин биир хаамай оттон. Помоһу бу мастардыһыны киэргэтэр уол диэххэ наада. Бу уол киисэ таҕыстаҕына көрөөччүлэр бары дьэ хайатар даҕаны кинини эрэ манаан көрөллөр. То кини кыдьык бэйэтин күүһэ хардара киһини тардар баҕайы киисилээх хаан даҕаны кини тохтоон турбат наар атаакалаан киисэр оннуттан ыһытаан-хаһытаан дьэ зааланы уһуҥнарар уол. Хардара былыргы тоҕуһун устуларга бар мадьыны курдук биһиги ханаан лааччыбыт. Степан Сосин дьэ кыратык оттон маныгы эргиригэр Сергей Черкашинга түбэһэн балаһанньата ыараан бара сылдьар. Кини билигин биир тыыннаах, ол эбэтэр биирдэ кыайтарда даҕаны Манчаары оонньууларыттан маннык күүстээх мадьыны туораан хаалыахтаах. Степан Сосин бэйэтэ 1995 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Кини бэйэтин бастакы тренерэ Николай Бояров буолар. Николай Бояров оттон олох күүстээх тренер буолар. Олох сылтан сыл выпусктан выпуск аайы олох үчүгэй спорт маастардарын иитиллэн таһаарар. Эдэр уонна кэскиллээх тренер буолар. Тобу Дмитрий Чалбанов диэн эмиэ урут-уруккуттан киирсэр эт-хаан өттүнэн сайдыылаах спортсмен буолар. Олорон туманна билин Степан Сосиҥҥа биир нуосаанан баһыйтаран иһэр. Дэрэ уотубут олордулар, кисибит, кисибит асаҕаланан эрэр. Степан Сосин дьэ уол олох ынырыктык Күүр олорор, бу көрөн кэбиһин, хайда курдук үчүгүйдүк күлүс диэн албаһы туттан кырыһы кэнэтистэ Степан Сосин. Степан Сосин бу кыайыытынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандата наадалаах оскуолары аҕалталаата. Алхыы баруу салхыы Үөһээ Бүлүү бастакы хамаандатыттан Игорь Филиппов Саха сирин мастардыһытыгар спордун маастара буолар уонна кини утары тахсыыга Дьулустаан Дьячковскай Дьокуускай куорат. Бу уолтар меттон маннаги эргийдэригэр иккиэн кыайбыт буолтаахтар. Онтон мин үчүгдүк манаан көрбөтөҕүм. Бу уолтортон иккиэн бу алтон килэҕэ эмиэ медаль иһин киирсэр уолаттар буолаллар. Онтон мин санаабар киирсии буола. Дьулустан Дьячковскайтан бэһэ ыйааһынын олох ыараханнык үрбүтэ. Мин бэйэм бу уолу урут-уруккаттан билэбин. Бу уолтон Чурапчыттан төрүттээх олорон билигин Дьокуускай куоракка Николай Ильич Константинов салалтатынан эрчиллэн, онно билигин чочулла сылдьар. Бэйэтиттэн оҕор даҕаттан олох туох даҕаны ханнык даҕаны көртиһини көтүппэт. 65 килоҕа үчүгдүк киирсээччи ону тобу Манчаары оонньууларыгар анаан-минээн бары дьарыктанан 60 кило ыйааһынын түһэрин сылдьар. Ону да кини утары этнаһарбытын курдук Игорь Филиппов. Игорь Филиппов республика хас да чемпиона буолар Манчаары оонньууларын медалиһа кыайыылаах да буолуон сөп. Быйан өйдөөбөппүн. Чэйин эттэххэ, онтон Игорь Филиппов курдук опыттаах мадьыны манна эмиэ хаатар даҕаны кыһыл көмүс медаль иһин киирсэ кэлбит буолуохтаах. Дьэ, иһин Игорь Филиппов. Игорь Филиппов быйыл Россия түһүлгэтигэр тиийэн олус үчүгдүк киирсэн үс миэстэ тахсыбыт. Төрдүс миэстэ буолан хаалбыт кыл мүччү. Бэйэтиттэн ыйааһыныгар улахан проблемата суох, 60 килоҕа этэҥҥэ түһэрэр өрүү. Эрблин уоттан киирэтэрэ. Бу киһи кэнниттэн Алексей Васильев, Бүлүү уонна Вадим Анахин Ленскай хапсыһыахтара. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланан эрэр, эһиги иннитигэр өссө төгүлэтэбин Игорь Филиппов Үөһээ Бүлүү бассыы хамаандата Саха сирин спордун маастара буолар маастардыһыыга уонна кини удара Дьулустаан Дьячковскай, Дьокуускай куорат. Дьулустаан Дьячковскайтан Модун спорт киинигэр киэһэттэн киэһэ кэлэн бу мастардыһыытын чочуйар, өрүү эрчиллэр мастардыһыыга мастардыһыы диэн спорду кини сүрэҕинэн таптыыр. Онтон көрбүт курдук билигин бу Манчаары оонньууларыгар кэлэн киирсэ сылдьар. Оннуттан хаайтар даҕаны үчүгэйэр киирэтээхпин диэн кэлбит буолуохтаах. Кини үчүгэй киирэргэ өйүнэн-санаатынан даҕаны, кыаҕынан, көлөһүн тохпутунан даҕаны бэлэм киһи сылдьар. Дьэ билигин биир бастакы сэрэтинэн Дьулустаан Дьячковскайга көрдөрдүлэр. Иннигинэн дьэ Игорь Игорь Филиппов балаһынньытарый тупсуу курдук буолла. Дьэ киси саҕаланна. Игорь Филиппов көрө курдук олох утары олорон тардыһыга, утары олорон кисигэ кини күн бүгүҥҥэ күҥҥэ Дьулустаан Дьячковскайтан күстээҕин көрдөрдө. Онно олох көрө курдук тоҕото хайда тардан бастакы кисини кыайан ахсааны биир нолга бэйин туһатыгар оҥордо. Бу яһаҥ оттон Дмитрий Савин бар Томпонтон Артем Зорин бар Сунтарта. Кис билин уолтар иккис баһарылаах. Билин уолтар мантан иккис баһарылаах кисилэрэр кириэхтэрэ. Дьулустан Дьашковскай дьэ таһыттан ылан үлэлээн стойкайын албаһын оҥорон ахсааны биир-бииргэ бэйэтин оҥордо уоннаттан хитэн кэллэ. Билин дьэ биир кыайбыттара халқы киссэр кыһыл көмүс медаль иһин хапсыһар быраабылыаҕа. Ахсаан дьэ биир-бииргэ буолла. Билин көрөр курдук Эребей кубикпыт кыһыл муннуктан киссэр Игорь Филиппов диэки тосхойдо. Иннигинэн дьэ билигин Игорь Филиппов бэйэтин захватын тутууга кини иһиттэн ылар эбит таһыттан до то кини маарыҥҥы манныгы киситигэр таһыттан ылан кыайыыны түспүтэ онтон иһиттэн ылан баран иккис киситигэр стойкалатан кэбиспитэ онтон билигин көрөппүт хантан ыларын онтон мэһэнавар таһыттан ылара олобу Дьэ манна уот кэллэйэн буолла. Игорь Филиппов көрөбү курдук диэн остро көтөрдө кытаанах. Дьэ бу киһи элбэҕи баһара. Манна билин ким күүстээх ким кыайыыга дьулурдаах Ол кыайыыга иккиэн уолтар тэбистэннэр. Ким даҕаны кырдык даҕаны чорбойбот дьара Игорь Филиппов таһыттан ылан үллэн эрэр бу утарыта тардыыга кини ордук курдук Дьулустаан блин Дьячковскай тугура кыннын наада тугура токуйда ок дьара ну Дьячковскай бээтиники тардаагынар ахсааммыт туох даҕаны суох би-бигэ уопсай ахсаан би-бигэ Игорь Филиппов дьэ тардар да тардар. Дьулустаан тутта. О, манна мастара тоҕоһон кыраастан тахха эриллэн хаалла. Онутан көрөгү курдук Игорь Филипповка маһын эрийэрденнэр бастакы сэрдини бердилэр. Дьулустаан Дьячковскай олох кыл мүччү ыыта ыста манна дара ыыта куду балаһынытыгар хата кини дьолугар диэххэ мас эргийэн хаалан кистээн кисэр буоллулар. Бардылар көс түһүмэхтэ. О, көрө Дьулустан Дьячковскай Чурапчы хоһууна көрө курдук Дьокуускай куораттан киирсэр Дьулустан Дьячковскай 2-1 ахсаанынан бэт кырыһыбай умнаттан тэн киисигэ кыайыны иһитиһэн салхы киирсэр уннаттан кыһыл көмүс медаль иһин хапсыһар быраабы ылла. Онто биһи Дьулустан Дьячковскай эҕэрдэлээн кэһи хайан. Ол дьэ ыйаһын имээн үүрбэтэх, бу алтон килээтин кини лидер буолаары ыйаһын үүрбүтэ биллэр. Онтон бу тэбис киссигэ кини бу ыйаһын биир күүстээх мадьынытын кыайда. Билигин онтон биһиги кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн хаатар даҕаны төннөммүт, биһиги күүстээх мадьыныларбытын барыларын эһиэхэ анааммыт көрдөрүөхпүт. Сүүрбэһис Манчаары оонньууларын быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Ахалы тыыннаах иһити. Көмүлүөктэн ылыаҕыҥ. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Александра Трюкина, Орто Халыма. Бэлэмнэнэллэр Филиппова Марианна Бүлүү, Окорокова Анна Амма. Алтон киллээх уотурбут салхыы кисэр иһэллэр. Ол курдук Алексей Васильев Бүлүү уонна Вадим Анахин Ленскай киисилэрэ салҕанар. Ахсаан билиҥҥи туругунан биибиигэ курдук. Онтон биһи бу мас тардыһыы буола сиртэн ыраах олоробут, онтон бастакы иичилэри хайдах буолбуттарын билбэккэ хаал, көрбөккө хаалла. Бу киһи кэнниттэн онтон Роман Широкий Хаҥалас уонна Василий Осипов Чурапчы Саха сирин спордун маастара тахханнар хапсыһыахтара. Ахсаан дьэ. Бу Алексей Васильев диэн бэйэтэ Бүлүүтэн төрүттээх уол 1994 сыллаах төрүөх буолар. Кини өрүү киирсэн оттон бу кэнники кэмнэргэ мастардыһынан эмиэ утумнаахтык көскөччүлээх дьар. Оттон кини утарсааччыта Вадим Анахин Ленскэй уола бу утарсааччытын 12 кыһыл балыс ол эбэтэр 1996 сыллаах төрүөх эдэр киһи буолар. Онтон бу Манчаары оонньуулара кэлэн кыттаах дьыллара уоттук улахан ситиһии наада. Бу 16 күүстээх бөҕө сиһигэ киирэннэр бэйэлэрин улуустарын көмүскээн дьыллара улахан кыайыы. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ буолла, онуттан Вадим Анахин. Вадим Монахин туһатыгар дьэ түстэ, билин сэрэбиэйэ, онто кини билин захватын ылыга. Билин дьэ хатлаһыны көрөбүт, манныттан уоппут кэлэн хайдах эрэ бары барыта ырдыы түстэ, комментатордар хаҥаран бардылар, трибунаҕа олорор дьоннор имэттэн үөрэн көтөн. Начинаем соревнования по прыжкам клы среди женщин. Прыгаем вот такой порядке. Елена Егорова, Нюрба, Сарглана Михайлова, Кобей, Бүлүүлэр оттон Яна Савинова, Сунтар, Раиса уопсай Горохова, таҥастарын көрөҕүт, кырдьык өттө манна Саяна Уваровская, СВПУ, Лана Кыттааччылар Дягилева, улуустар бары Тааттинский улус, бэйэлэрин Раиса спортсменнарыгар Горохова, Чурапча, кроссовкалартан Валентина төбөлөрүгэр Иванова, диэри Бүлүү, арах Аина таҥас Мачахова, кэтэрдэннэр Нерюнгри, хардара Любовь барыта Унарова, сүрбат Якутск, көстөр этэ. Яна Үөһээ Савинова, Бүлүүлэр Сунтар, таҥастара эмиэ Саргылана Фокинова, Сунтар, атын дьонтон барыларыттан Евгения хардара Гоголева, Усть-Алданский, Елена ураты Егорова, курдуга Нюрба, сахалыы таҥастаах Юлия тахсыбыттара Корякова, параадка Усть-Алдан, онтон Саргылана үөһэттэн Егорова, көрөлөрө Кобей, олохтоох киһи үөрүүлээх Анна арыллыытын Лапкина, көрөммүт үрдээн диэн Архангельский, көрөөччүлэр Галина уонна биһиги бу Аржакова, спорт эйгэтигэр Архангельский, сылдьар дьоннор бары күүскэ үөрбүппүт. Ахсааммыт дьэ билиҥҥи туругунан биир-бииргэ Ок дьара Бүлүү уола Айхи инники Алексей Васильев күүскэ үлэлээн эрэр. Анахин тарбаҕын арааран кэбистэ уонна көрүү курдук кырыһыбай тэн киси кырыһыбай күн иһитистэ. Икки бір ахсаанынан Алексей Васильев Бүлүү. Алексей Васильевы көрүүтүнэн эҕэрдэлиибит. Повозкаларылалар Серафим Араман, Осипов Василий. Бэлэмнэнэллэр Бурсов Иван, Юмшаров Виктор. Нера бу хатлаһаны көрөбүт, уоттарыттан кен Нина тэбис тэҥи киирсилэр, ол эрэн бу тарбаҕа мүччү барар түгэнигэр утарсааччыта Алексей Васильев шөйдүк үлэлээн халқы киһитин тарбаҕын олохтоҕуна мүччү туттаран Оксана кибигэ оҥорон кырыһы кыһыттыта. Майкунов Николай. Ыстанар Лана Дягилева, Таатта, бэлэмнэнэр Раиса Горохова, Чурапчы. Дьэ билигин олус үчүгэй киһи булуга, ол курдук Роман Широких Хаҥалас улууһа 1999 сыллаах уонна кини утары тахсыыга Саха сирин мас тардыытыгар спордун маастара Чурапчыттан кэлэн киисээдьэр Василий Осипов күөх муннук бу иннигэр Василий Осиповы көрөҕүт. Василий Осипов хадах алтон килээ батах дьарын анын олох өйүн хоппот көрдөхө олох улахан баай уолунута булчуннара барта олох тыгыалы сылдьар. Уонна бу алтон килээмэ санаабар хэтта аҕыс килини үүрэр куду көрөбүн. Бу көрүн түбүн хата куду иҥирдээх булчуннаах уол олоророй. Бэлэмнэнэллэр Аммосова Марианна, Эверсова Татьяна. Ону уҥуоҕунан эмиэ кыра тоһоҕо уол бу олорон кини алтон килээдэ киисэ сылдьар. Барыта былчыҥ уол, тобу мас тардыһыктар үксүлэрэ маннык фигуралаах буолаллар, уҥуохтарын улахан баалар. Ханан даҕаны ыйана сылдьар сыа да тохтоһо барта курбут хаппыт, үллүбүт былчындалаах уолтар хардара кыракый баайа яһына курдук көстөллөр. Бэлэрин көстөллөрүгэр чэпчэки баайа яһынаахтар. Дэрэ билигин тобу хаҥалас уолун Роман Роман Широких диэн уолу көхсүн таптайаннар дьэ помос ортотугар атааран эрэллэр. Дьэ уолбут киирдэ. Билигин да кини хаатыр даҕаны үлэлээн бу маһы ыллаҕына эрэ халқы киирсэр быраабылыаҕа. Бу киирсии кэнниттэн эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Ол курдук Иван Бурцев уонна кини утары Виктор Юмшанов буолтар иккиэн спорт маастарыгар кандидат буолаллар. Ол кэнниттэн дьэ Дмитрий Савин уонна Артем Зорин Бу ыйааһын саамай эмиэ биир түлээх хапсыһыыта буолуоҕа. Иккиэн спорт маастардара киирсэн киирсиэхтэрэ. Ол көрөр курдук икки нохсаанынан эрлээтик кыайын иһитистэ күөх пунктан киирсибит Василий Осипов Чурапчы. Василий Осипов хардара оттон дьарыга сиппит хоппут курдук иннигинэн Бу киисилэргэ, бу кыра кини бэйэтигэр кыыл көмүс мэдээлэрэ кыыл кыһыл көмүс мэдээлэрэ иһин киисэгэлии туохтаах. Яра көрүү курдук бу иккистээн төхтөрүйэн стойкалаан икки оҥостонунан эрэллээхтик кыайда. То бу Василий Осипов туһунан киһи элбэх кэпсиэн сөп, үрдээх дэгиттэр спортсмен булар. Дьэрэ, бу кыһыл мунуттан иһигин итигэр Иван Бурцев Кирдэ Саха сирин спорт, Саха сирин спордун маастарыгар кандидат буолар. Кини Саха студенческий союз аатыттан киирсэ сылдьар уонна кини утары кэлэн киирсэн эрэр Үөһээ Дьааҥы уола Виктор Юмшанов. Виктор Юмшанов эмиэ Саха сирин спордун маастарыгар кандидат буолар. Нэбилин көрөкпүт. Бу алтон килигэлээх уолта кэннэттэн түбүһэ 65 килэлээх уолта көрөкпүт. Онну мэттэн олох үчүгэй киисилэр булуктара 65 килэлээх уолта 15 уол киисибититтэн төрдө Саха сирин спордун маастардара уонна төрдө Саха сирин спордун маастара кандидат буолаллар. Дьэрэ билигин оо олус үчүгэй Саха студенческий союз командатын көмүскүүр Иван Бурцев кырыһой кыйнэтистэ уонна ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Иван Бурцев студенттар командаларыттан 1-0. 21 4-6. Ыстанар Саргылана Фокинова, Сунтаар, бэлэмнэнэр Евгения Гоголева, Уус Алдан. Бу. Атлаһаны көрдүбүт. Ленин баһарылаах киһилэрэ, баһарылаах киһилэрэ буолуоҕа. Виктор Юмшанов оттон Үөһээ Дьааҥы уола бэйин тугура. Иван Бурцев Кудунан киирэн нада. Уус Алдан ыччата спорт маастар кандидат 1998 сыллаахтык. Тоҕус саастаах уол. Кини утарылааччыта Виктор Юмшанов утарылааччытыттан 4 сылынан аҕа. Бэлэмнэнэллэр Савин Дмитрий, Зорин Артур. Ыстанар Евгения Гоголева Уус Алдан Дьэ билин көрүөхпүт баһарылаах киисини билин манаттан кыһыл муннуктан киисэ олорор Иван Бурцев кыайда даҕаны хапсыһыны барытын да кыайыыга ахсаан биир нолга кини туһатыгар. Дьэ билин үллүү дөллүү таһыттан үллүөр көрөн буодьа тоору маара сүүрүкэлээн ок маспыт тоҕун кыраастан тахха Һырытта. Ол эрэ муну судья спайдан тохтоппото. Мин дьэ иһиттэн олуйар, иһиттэн киисэ олорор уола дьэ. Бу кутуругунан туору-маары тутаттаан, киһитин тарбаҕын төлө туттаран кырһылай техниканы көрдөрдө. Уонна ахсааны дьэ биир-бииргэ бэйэн туһаты биир-бииргэ оҥордо. Билигин да манна сэрэбиэй быраҕыллыаҕа уонна кимиэхэ түспүт ол захваты талыаҕа. Көрө кутур дьэ кыһыл мунуттан киссэр Иван Бурцевка. Түбэстэ, билин Иван Бурцев мэһиналар иһиттэн ылар оламаһа. Тоҕуса күрэхтэһии хаамыытын кэпсиир буоллахха, манна уже бастакы күн героинята диэххэ Сардана Трофимова бу буолла яһыныбын мин билбэм. Киниттэн олох үчүгэй киирсиигэ 5 километр даах сүүрүүгэ Наталья Леонтьева Россия чемпионкатын кыайан элбэх киһини сөхтөрдө. Онтон кини мээнэ кыайбата, улахан отрывынан кыайда, 12 күнүнэн хаалларан онно соҕотоҕун фиништаата. Тардан Трофимов Томиһановар бу киисиэгэ бээтин характерынан, онтон бээтэ дьыалаҕа бэринитинэн кыайда диэхпин баҕарабын. Онтон Наталья Леонтьева бу бээтин дистанциятыгар диэххэ 5000 километрга хайдах эрэ оччотуох түксүрдээн ааҕыста кэтиэххэ наада. Сотору кэминэн манна түөрт чаастан хапсаҕай Хапсаайга уолаттар ыйааһыннанахтара. Оннуттан залаҕа тоҕус толору киһи, стадиоҥҥа тоҕус толору киһи кэлэн, өө Манчаары оонньууларын, саха эрин ааттаах спортсменнарын барыларын шөбатык дохсун тыстыһынан, таһынаннар, махтанан көрө олороллор. Бүгүн оттон тоҕуска, киэһэ тоҕус аҥарга диэри буолуохтаах. Күрэхтэһиибит. Виктор Юмшанов ахсааны тэҥниир. Сүүрбэкки отутаҕыс. Ыстанар Анна Лыткина, Мэхаалас, бэлэмнэнэр Галина Аржакова, Мэхаалас. Вот это блин, үс баһылаах киһилэри кириэхтэрэ. Михайлов Ньургун Амма, Попов Евгений Өлөхмө көрсүлэр ахсаан 1-0 пользу Попова. Приготовиться Афонин Протопопов. Бу Попов Евгений Маган Азия оҕолорун чемпионун Сергей Афонины кыайан турар. Сүүрбэ түөрт. Бастакы группа. Бу киһи тоттон сүрдэ саатына харабын бу яһанга хамы өттүн күүстээх лидердар Дмитрий Савин уонна Артем Зорин таххан кисеттара иккен сахайын спордун маастардара ол кэнтэн Игорь Дьяконов уонна Павел Гоголев хапсыахтара. Дьара киссибит барда саҕаланна, уоттар түстүлэр. Иван Бурцев ту Виктор Юмшанов до. Көрөккайын Иван Бурцев үлэлиир, Иван Бурцев нар баннагыны үлэлиир оттон кино сааччыта Виктор Юмшанов на кэтэһэн. Кэтэһэн обо, еще бадык киһитэ Маспут эмиэ сүз оҕон кыра сэргиэн хаалла. Юмшанов Иван Бурцев кыһыл Еще бадык тэчэ еще бадык уоттар кисэн иһиннэр Иван Бурцев кыл мүччү ылаһыста олор онтон онно үчүдүк түбэһиннэрэн бээтигэр балыһынын аҕалан Виктор Юмшанов оохтааны ыархан балыһыныттан таххан өссө маһын бээтин диэки ылан туора тардан ылаһыста онтон маспыт эргиллэн хаалла иннигинэн тохтолоннор дэбилиэн Уолтар төрдүс төгүллэрин кисэхтэр. Тэбистэннэр уолтар. Бидестара атакующий стиллаах нар ыган бэйэтэ манныгы нүмеринэн үлэлиир, онтон бидестара дьэ выжидающий тактикалаах киһитин сыһатын сыһа хамсаныларын манаан олорон онно дьэ кэмигэр түбэһиннэрэн тарданылар үлэлээх эбит. Нүттэ манна билин уоттар ытыстара чэрдэрэ баран быраасына бардылар. Ол кэнтэн дэ төннөннөр хайан даҕаны кисиэхтэрэ. Раиса Горохова, бэлэмнэнэр Валентина Иванова. Аапа эһинигитигэр Сергей Апонин Өймөкөөн. Азия оҕолоро оонньуу чемпиона. Дьэрэ, уотурбут билигин мэйкиэрин эрэллэр. Ото манна бу хаантын аһарабын мас тардыһыы үс помоһунан бара турар оҕолорго, эр дьоннорго уонна дьахталлар ортолоругар. Дьэ, ыһылаах-хаһылаах киһилэр бара тураллар. Тобу мастардыһы көрүҥэ хаһан баҕарар саха эрин бу күрэхтэһиилэригэр биир хаамый оттон ыһылаах-хаһылаах биир хаамый дьон биһирэбилин ылбыт көрүҥү буолар. Билигин тобу мастардыһыбыт тас дойдуларга таххан эмэ элбэх дьон биһирэбилин ылла. Онуттан маһынавар мантан иннэ дөссө күүскэ сайдыаҕа сайдар чинчилээх. Онтон мастардыһы. Игинэн тохтаан улахан маннык тугу эрэйбэт олугура охсоҕо үчүгэй охсоолоох буолуоххун наада. Ото бу мас тардыһыыга кроссовкалаах уонна шортиктаах буоллун даҕаны хайдах баҕарар киирсиэххэ сөп. Онон олох доступный көрүҥ дьаһаныбын. Ийэ саҕалар төрүт көрүҥмүт буолар. Александр Костошин 1-0. Күрэхтэһиини баһылаан көмөлөөн иһэр Үһүс быһаарыылаах киһилэригэр киирдилэр Евгений Иван Бурцев, Саха Студенческий союз уонна Виктор Юмшанов. Үөһээ Дьааҥы. Горохов Данилов бэлэмнэнэллэр. Ахсаан биир-бииргэ. Энигде бу повозка Иван Бурцев кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Виктор Юмшанов. Эрэһигин бу Виктор Юмшанов көстөн ааста. Виктор Юмшанов элита ытыһа Адьанна чара барда дьара киси да киси оттор олох оо бу хырыга дьэ Виктор Юмшанов олох олус сүүдүк үлэлээн киһитин хардара киһитин хамсанытын барытын уже үөрэппит бастыы кис киси кэнниттэн онтон көрө курдук уһун тыннаах уонна модун ханаалах буолан кырыһой кэнниһитиһэн дэ халқы кисе браво ылла Именно дебе Виктор Юмшановы кыйытынан эҕэрдэлиибит Дахатлаһаны көрөхөйүҥ бу шөбатык Хамсатта Иван Бурцевыттан бу сүүрэр кэмнэригэр кини күрэн хаалбакка төп-төптөрүтүн туһунан барытын өтө көрөн туура тардан ылан кибер ахсаанынан тэҥ уонна элбэх сыралаах киисиигэ кыайылаанан таҕыста. Дьэрэ бу яһан биир лидера аан дойду чемпиона Дмитрий Савин кыһыл муннуктан таххан турар иһигинниитигэр Уонна кини утары Артем Зорин, Сунтаар улууһа. Дьэ бу Мэхэнавартан биир хаамы хатыһылаах киси буолуохтаах. Бу уолаттар бүтэһик киисилэригэр Дмитрий Савин икки саанынан кыайан билигин бээтинигэр олох эрэл кыымын киллэрбит буолуохтаах. Дмитрий Савин то бу Манчаары кэнниттэн алтоҥҥа аны ханна киирсибэппин диэн миэхэ бэйэтэ эмиэ эппитэ. Ыйааһын олох ыараханнык түһэрдэ. 65-кэ даҕаны киирсэр киирсибэтим буолуо диэн эппитэ. Араас алтоҥҥа тахсыаҕым диэн. Кэпсээн турардаах. Кырдьык Дмитрий Савин оруоһа метр хаттонтан лаппатахха булуктаах тиһаныбын. Үрдүк паайы муохтаах уол балтон килээде. Хадда батаһа дэрэр да olur. Бэдеттон кини томпотон төрүттэ томполоруттан бу мастардыһытыгар кэнии кэмҥэ күүстэ олох күүскэ хайда тураллар. Хотугу улуустарга оттон кинилэр хаамайттан биир фавориттар диэн диэххэ наада. Ох, дьэ, түстүлэр уоттар Артем Зорин билигин үлэлиир. Бу, таһаттан ылан олох. Дмитрий Савин дьэ балаһынта ырата, Артем Зорин тарда да тарда. Билигин ана сүүрэн халынна да. Билин тутумарын олорор. Бу, оо, көрө курдук Артем Зорин, Сунтаар улуһа. Бу Дмитрий Савинтон ааспыт республика кимиэхэ даҕаны биир да мас биэрбэтэх пыллаана. Дьэ бу Манчаары оонньууларыгар кинини хардара бу Артем Зорин олох эрэлээхтик бастакы маһын туора тардан ылла. Онтон манта көрдөххө Артем Зорин олох быстыбатах, элэйбэтэх. Билин төптөрүтүн дьэ өссө күүһүрүөҕэ. Киниэхэ тон бу Дмитрий Савина кыайыахха сөп Дмитрий Савинтан маспын ыллым диэн Елена Егорова ыстанар Билин өссө күүһүрэн сөп. Ханаата Миханаба бөҕүлээх буолта. Дмитрий Савин быйыл республика чемпионатын кэнниттэн Россия тиэнимэ яһын түһэрбитэ, ол кэнниттэн эмиэ араһаны көртүүлэргэ элбэх крутига яһын түһэрдэ. Иннигинэн дьэ яһын түһэритэ бу Манчаары оонньуутугар улахан оруолу оонньуон сөп. Сүүрбэккэ 62 Юлия Кобякова бэлэмнэнэр Саргылана ыстанар Саргылана Михайлова Кэбээйи бэлэмнэнэр Роха Белявна Данила Васильевич Тоҥкарсыылара эннигитер уолаттар Дмитрий Савин билигин ан дойду чемпиона, Россия чемпиона, республика кыайыылааҕа туора токкунан киирэр буолта. Кривошапкин уонна Слепцов. Бу хардара такине ыһыты-ыһыты дьэр булааччы, олох заряженный булааччы бу хырыгы хардара ото күөһэ олох умуллан хаалбыт курдук көрөбүн. То быйыл ватсабынан даҕаны атын даҕаны интернет ресурслары көрүү потака Дмитрий Савин хата курдук бэтин настройкалынан кис-кис атахтарыгар олох ыһыты-ыһыты хидер булааччы хараҕар уоттаах булааччы да заряженный тахааччы бу хырыгы хаддар олох. Аял куран хабыды. Уоһун үдүтэ барта муш маған. Онтон дьахталлар помостара 2-1 ахсаанынан кыайыныста Инна Пермякова, Амма. Онно хоот ходи бар Артем Зорин олох. Сүүрбэ 1 бэһинти. Араллах паатык олор. Анна Лыткина. Светлана Волкова, Мунуктан Дмитрий Савин диэн спортсмен быһыытынан үрдүк класстаах, үрдүк таһымнаах спортсмен диэн бэйэм этиэхпин баҕарабын. Диэн Россияҕа тиийэн баран Россия чемпионатын кэнниттэн манна көтөн кэлээт хасан күнүгэр үстээх дьарыкка туруммута. Дьэ Артем Зорин олох баһыйтарбат бу. Эмиэ үллээн олох бэйэтэ бастакынан үллүһүтэ бу Артем Зорин. Көрүнэр бу олуйталыыр. О Дмитрий Савин Опытынан кистэр бу. Савин атакылыр. Бу хыргеде Савин атакылыр. Иһиттен о тарбаға барда. Савин кенен тарбаға барда. Оны көрөр курдук Артем Зорин. Иккини оксанынан Әрләх кыйнытыста Артем Зорин. Де бу Манчаро ойнулары сенсациялар де би-бир болотулан эреллер. Көрөбү курдук бу ме сенсацияын этиэх кынаада. Төһө даҕаны Артем Зорин улахан маастарын иһин кини Бу яһан биир лидер буолбут үннүгэр бу Дмитрий Савинтон өр кэмнэргэ бу яһаҥа олох биэрбэккэ дьубута быйыл бу сезон олох кими даҕаны баһыйтарбатаҕа республика олох үлэтик бастаабыт плана бу ырыга мин көрдөхпүнэ олох Артем Зорин түмүккөрү ылла ону блин Томпо улуһун Томпо улуһун командатын тренердара Бу Дмитрий Савиҥҥа челлендж бырахтылар. Онто билин повторы көрөстөрө судьялар уонна бартын үчүдүк хөпкө баһарахтар яһанан. Көрөбүт отон манна мөккөр такыбыт буолуон сөп бу. Иккен дааны табахтара баран эрэр бу. Олорун. Сүүрбэ 39. Бу. Дмитрий Савин тарбаҕа барбыт. Миңлэнде. Нэһэн ава челлендже ылбаттара болу. Раиса Горохова бака төрдүс миэстээһэр. Кубурен хал бу Дмитрий Савины көрдөх олох. Андара киһи. Айыр дьиҥэр бу олох бу маннык ыйаһан түһэрбэтэх кэмигэр олох булчуннары тыгыалыыр да буолааччы. Онно көрдөх олох иҥиир иҥиир эрэ хаалан хаалбыт. Онтон мин санаабар Дмитрий Савин онтон дьэ ыйааһын түһэрбэтэх олох. Светлана Күөх Валентина Иванова, Айна Мачахова. Валентина Иванова пока 1 64 көрдөрүүлээх. Артем Зорин дьэ олох көрөрдү көрөр. Билин наан севе хәдер курдук Артем Зорин. Үс киси буоллаҕына хада пара кисэрдии турар. Онтон бу Дмитрий Савин дьэ хайдах хайдах буолла соһуйуппа эрэйдээх харахтаах туох буолла курдук көрүтэлиир. Бу киси кэнниттэн тон Игорь Дьяконов Мэҥэ Хаҥаластан бу ыйааһын эмиэ биир күүстээх лидера, бу ыйааһын түмэт биир хаамай техничнай мадьыныта уонна кини утары Павел Гоголев Бүлүү тахан киисэхтэрэ. Ысанар күрэхтэһиини баһылаан көһөлөөн Любовь Дьокуускай куорат спорт маастара. Мотон дьэ элбэх күүс-уох бараатылар. Онто бу мас тардыһыыга ыйааһын түһэрэн бараннар восстановить каналлары уоттар олох уу испэттэр эбит. Онтон ыараханнык уосан ыарахан көрүҥ эбит. Уустахтарына ытыстара аптекайдаан ытыстара барта чэрдэрэ барта хайа баран хаалар эбит. Иннинэн олох уу испэккэлэр аҥаардастыы эт эт туох сиэннэр бульон кырыт кэһэннэр восстановить каналлары. Ол эмэ биир дьикти Туох буолар эбит, аһары бөҕүүстэхтэринэ тарбахтара барыта ууланан, ытыстара ууланан, туппат буолан хаалар, оннуттан чэрдэрэ баран хаалар. Дьяконова Светлана Анаабыр күрэхтэһииттэн туораата. Мастардыһыйантан Далырхан көрүҥ буолар киһи күүстээх эрэ доруобуйалаах киһи киирсэр көрүҥэ. Оннуттан дьарыктарын көрдөххө олох Уоттарын ытык дьарыктаналлар, үрдээх фанат буолаллар, күҥҥэ хасадан эрчиллэннэр элбэх дьарыгы бараннар, наар тимири кытта үлэлииллэр. Онон туран бэйэ-бэйэлэрин кытта эмиэ хас күн аайы киирсэллэр. Эрэ көрбүт курдук оттон. Арбитр, олордубут. Арбитр Василий Пестряков, боковой Олег Наумов. Облас салааччыларын дьахталларга үлэлиир спорт маастара Ким кыайара биллибэт, манна судьялар бары мустаннар. Видео повтор көрө тураллар. Ол күҥҥэ Дмитрий Савина илиитин сахсыйаллар, олун устурукулууллар. Повозка ыҥырыллаллар. Уварова Акулина Сунтар. Бу Дмитрий Савина Тарасова Елена Үөһээ Бүлүү. Настройкалыы турар 2 сыллар хаҕан эмиэ олох күүскэ киисэ дьыбыт Николай Кол Николай Колкону хаса да сатах дьыбыт Мөттө сахайрын бир аатырбыт мадьыныта турар. Александр Захаров Александр Захаров оттон Біз бокотун таннара кэтэн баран, дьэ, уол хаһыты киистэрэ харахпа бу бар, телевизорынан элбэхтик көрбүтүм. Томпо ирин уотун биир эмиэ маанылаах ыччата буолар. Туох баар улахан мадьыннара барыларын кыайтылыы сылдьыбыта. Онтон манта көрдөхпүтүнэ көрөн эрэ. Дмитрий Савин раматынан даҕаны улахан курдук, уруоһунан быдан үрдүк. Онтон ол Александр Захаров өссө төгүл этэбин Николай Колодкону кытта тэбис тэҥҥэ хаста да киирсибитэ. Бу Дмитрий Савин 60 килэ киирсээдьэр. Не билейин, судьяларбыт көрөстөрө, уна тугу баһарбыттарын билин биллэриктэрэ. Оны ол Афанасий Савин хинджер Саха Республикатын абсолютный чемпиона, эмиэ Дмитрий Савин саҕан оҕону. Оны кино саҕанан кыайынистэ Зорин Артем Сунтар. Дьэ онно биһи билин кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн хаата даан төннүөхпүт уонна үчүгэй киһилэри көрдөртүөхпүт. Мастера Акулина Уварова. Сунтар. Дона Сунтардар Умуостарга кыайыыны ылаллара сотору-сотору иһиллэр буолла. Сүүрбэкки аҕа тыт. Гуляева Ольга, Орто Халма, Кыһылмунуктан, Матвеева Альбина Мяхалас, Кыһылмунуктан. Анна Луткина, Мяхалас, Ыстанар, Галина Галина Аржакова, Мяхалас. Уолаттарга Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк Восточный. Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика Елена Фурс. Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Мебель дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Эти леса являются домом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Будьте осторожны с огнем, находясь в лесу. Билигин тобу алтон киллэхтэ битигэр бүтэһик хапсыһыы бара турар. Ол курдук оттон Игорь Дьяконов Мэҥэ Хаҥалас Кыһыл муннук Саха сирин спордун маастара уонна 65 киллэр. Киллэр инитер Станислав Серемянников Томпо уонна Алексей Стручков Мэҥэ Хаҥалас. Бу Алексей Стручков оттон Саха сирин спордун маастара кандидат буолар. Бу иннинэ Игорь Дьяконов киирэн кыайан тахсыбыт. Дьэ бу 65 киллээх уолаттар. Миэхэ билин бу эфирбитигэр Иннокентий Макаров кыттыһар. Иннокентий дьэ кэпсээ уопсай масардыһы хайысхата хайдах бара турарый? Дьахталлар ортолоругар уонна ветераннарга ким кими хайдах кыайбытын кыратык сиһилии кэпсээрэ. Ветераннар ветераннар киэнин билигин бұл уттардыр олорор Стручков Алексей Мен Хаҥалас. Кини буоллаҕына бу таххан иһэр эмиэ биир мэҥэлэр улахан эрэллэрэ. Үс иһигэр киирэргэ тарбаха баттанар биир эрэллээх буоллара. Анна табы кыһыны быа модуҥҥар силиннэ дэ бэрэлтээх Уонна Мен Хаҥалас сборныйыгар путевка ылан бу билигин кэлэн Манчаары финалыгар киирэн мастардыы сылдьар. Так, Алексей Стручков. Оттон эн үөрэнээччилэрин хата киэслэр? Туяра Орлова уонна Туяра Орлова икки бииргэ соперничествотын кыайда. Сайына Филатоваҕа биир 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 баһы биэрэ сырытта. Сайына ксыда дьүт. Ага, Сайына эдэр киһи сайдан иһэр буолла дии. Тон ким Сайына Седалищева 2-0 2-0 ылла 2-0 ылла. Олен чөйдү паранеллер. Көрөбү кудугутун Алексей Стручков мэ хаҥалас тон биир хаамый сулуһа үүнэн сайдан иһэр сулуһа якка олох ардатик тигмосаннан Томпо улус Станислав Сермянниковы Эрэлээхтик кыайда. Билигин дьэ халкыы барабыт. Салкыы Кэбээйиттэн Евгений Софронов оту бу ыйааһын биир хаамый аҕа хаастаах мадьыныта буолар уонна кини утары такыга күөх муннуктан Өлүөхүмэттэн Александр Пшенников. Александр Пшенников оттон республика икки төгүллээх призера буолар. Иллэр аһыл ханна даҕаны киирсибэтэх, биллибэтэх уол республика кэлэн финаллаан дьэ элбэх киһини соһутан турда. Александр Пшенников онтон ылата дьэ бу уол туох баар улахан күрэхтэһиилэргэ илин-кэлин түсүһэр, лидердары кытта барыларын кытта кииристэ. Онтон былырыын, быйыл диэххэ, быйыл ол сүүрдүк киирсэн республика үһүс миэстэ тахсыбыта. Үһүс миэстэ тахсыбыта. Билигин буллаана барылары барылары уйалары ууну киллэрэн барадьар. Оннук. Чугуска командатыттан Өлүөхүмэттэн төрүттээх Пшенников, тренер Улагапов Алексей кыһыны быһа үчүгэй баайдык бэрээдэктээх баайдык эрчилиннэ. Туох бар туох бар тугун базатын, туох бар объемун бартын ылан баран сылдьар. Олох на пике формы сылдьар булла дии. Онно бу Александр Булана Иннокентий Миронова кытта Өлүөхүмэ биир бөһүөлэктэн төрүттээхтэр. Иннокентий Миронов аттан эмиэ манна олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар. Дыгын оонньууларыгар олох куһаҕан охтук киирсибитэ. Ол уолу кытта дьэ бииргэ чилэннэр бу кыайыттан кыайыыга бэйэлэрин кытта куотлаһаннар билигин да улахан мадьынылар буола сылдьаллар. Общеников көрөн кэби. Өлүөхүмэттэн төрүттээх эдэх отон тупсарыллыы хааннаах диэххэ буолар. Поженников диэн бу нууччалыы фамилиялаах уонна олох ууһаха ууһахалар дөһөрөхтөөх уол. Оннук. Дабаан диэн 300 киһи олорор бөһүөлэгиттэн төрүттээх. Киниттэн онтон сылдьан оскуоланы бүтэрэн баран дьэ бу студенныы киирэн баран дьэ күүскэ эрчиллэн билигин тарбахха батынан мадьына буолла. Онуттан киһи быһыытынан сүрдээх сэмэй уол, өрүү кэлэн кэпсэтэр, туох хайдаҕын өрүү ыйыталастаххына үчүгэй баайдык эппэттээн кэпсээн наар үөрэ-көтө сылдьар уол буолар. Дьэрэ билигин оттон биһиги атах оонньуутугар чэпчэки атлетика көһүөххэйиҥ тылы биһиттон биэрэбит спортивнай комментаторга Степан Посельскайга. Ыҥырааччылар атах оонньуутун сэргээччилэр диэххэйин чуолаан биһиги атах оонньуутун программатын бу күрэхтэһиибит бастакы күнүгэр кылыы саҕалыыр биһиэхэ кыргыттар оҕо оскуола саастаах кыргыттар номнуо остананнар миэстэлэрин быһаарыстылар. Диана Адаська бастакы миэстэ буолла, онно Дьокуускайга кыһыл көмүс, көмүс медаль алла, кини көрдөрүүтэ 24 метрэ 17 сантиметр. Салгыы иккис миэстэҕэ Светлана Макарова таҕыста, кининчэ биир сыллаах төрүөх кыыс Бүлүү командата 23 38 уонна үһүс миэстэни Айына Салышева Уус Алдантан 2002 сыллаах кыыс олус эдэркээн кыыс 22 56 көрдөрүүнү ситиһэн ити үһүс миэстэҕэ тигистэ. Инньэ гынан бу кыайыылаахтары биһиги эҕэрдэлээн кэбиһэт уонна билигин иһиннигитигэр финалисткалар дьахталлар ыстанан эрэллэр. Бу иннинэ 16 киһиттэн бу аҕыс спортсменка хааланнар билигин бастыҥы быһаарсыахтара. Бу бастакы холонуулара, бастакы туохтара попыткалара диэххэ. Бу иһин ыытар бүттэ Горохова Россия Раиса. Раиса Чурапчы улууһа. Бэлэмнэр тоҕон алта нөмердээх Михайлова Саргылана Кэбээйи улууһа. Бу аҕыс ыйыгар предварительно холонун тумуна үс төгүл ыстаныы түмүгүнэн аҕыс үчүгэй результаттаах кыргыттар дьэ ким бастакы иккис миэстэ буоларын дьэ былдьаһар иннигэр дьэ ыстанан эрэллэр. Төрдүс попыткалара диэн буолар. Уосайыттан үс предварительный уонна үс финальный ыстаныы, уосай алта ыстаныы буолар. Онутан күрэхтэһии регламенын быһыытынан предварительный ыстаныы уонна финальный ыстаныы сразу тэҥҥэ барар буолла. Урукку теорияттан икки ардыгар сынньаталлар да, билигин былаана күрэхтэһии регламенын быһыытынан дьэ ыстанан бүтээт даҕаны аҕыс киһи киирдэ даҕаны эмиэ халкы күрэхтэһиини халкаан бара тураллар. Билигин Елена Егорова да Сокалтон алтыс номер Елена Егорова Ньурба эмиэ опыттаах бу спортсменка улар дара көрөккейин хайдах барда Оттон олус үчүгэй да көрдөрүү буолбатар куһаҕана суохтук ыстанна кини предварительнай бу финалга тахсар иһин киирсигэ бастыҥ көрдөрүүтэ хүрбэккэ 19 этэ. Билигин хүрбэ 2 аҕуһан диэтилэр. Она билигин дьэ Юлия Кобякова Намтан киирэр Юлия Кобякова бэйэтэ нормативы толоро илик, ол эрэн олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар. Бу Нам командаттан эрээри бу бастакы холонуута бу финалга попытка диэн буолла. Юлия Кобякова бу иннинээҕи финалга тахсар иһин киирсигэ сүүрбэкки 94 сантиметр 22 метр 94 сантиметр ыстанан үһүс көрдөрүүлээх түмүктээтэ быһалаах. Билигин Любовь Унарова 36 номер. Бу бүгүҥҥү күрэхтэһии лидерэ ыстаныы түмүгүнэн Оннуттан дьэ инники миэстэнэн кыһыл көмүс медаль киирсэ сылдьар. Ону Любовь Унароваттан биһиги республикабытыгар рекордсменката буолар. Эмиэ опыттаах спортсменка Дьокуускай хамаандаттан киирсэр спорт маастара. Предварительнай ыстаныыларга кини бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрбүтэ 23 метрэ 91 сантиметр ыстаммыта. Хэттон төрт нөмердээх Саргылана Фокина, Фокинова, Сунтаар улууһа ыстанаары бэлэмнэн турар. Бу иккис холуну буолла финалга. Дьара көрөххөйөн хайдах барар үтэй. 4, 5, 6, 7. Эмиэ олус үчүгэй буолбата уһулаах Саргылана Фокинова. Бу иннинэ 21 62-ни көрдөрбүтэ. Билигин 21 92 диэтилэр иккис холонуутугар финалга. Дара Яна Савинова, Сунтар. Дара бэлэмнэнэр Яна Сунтар командата спорт маастарыгар кандидат бастыҥ көрдөрүүтэ 101 93 этэ. Аан дойду таһымыгар тахсыытыгар биһиги Манчаары Балай аатын Аты бэйэҕит өйдөөн көрбүккэ курдук дьахталлар аҕыс туоска ыстаналлар, эр дьоннор 11, 12 тоос, ол аата 11 ыстаналлар, онтон дьахталлар кэнэ арыйдаҕына туох аҕыс тоска сэттэтэ ыстаналлар. Дара Хүрбэкки 15. Будан үчүгэйдик барда бу сырыга эрээри пока миэстэ иһин киирсэргэ ыраах буолуохтаах. Биэһин үһүс нүөмэрдээх Саяна Уваровская университет командата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет командата 96 сыллаах төрүөх кыыс спорт маастара, 22 5 5. Саргылана Михайлова, Кэбээйи. Пугачев Болтунов, эр дьоннорго Никифоров Андрей, Соловьев Александр бэлэмнэнэллэр. Горохова Россия. Раиса Горохова, Чурапчы командата. Бу технически олус ыарахан көрүҥ. Манна кырдьык талаантан талаан эрэ буолбакка эрэ улахан үлэттэн эмиэ тахсар барыта Үрбэкки 35 диэн буолла да? Дара биир, икки. Саргылана Михайлова Кэбээйи улууһастанна. Буотан эрдэ отборочнай күрэхтэһии түмүктэринэн 16 бастыҥ результаты көрдөрбүт спортсменнар кэлэн кытта сылдьаллар. Урукку өттүгэр хас биирдии улуус биирдии кыттааччыны кытыннарар айыппылаана быйыл бу Манчаары оонньуулары кыттарга бары отборочнай күрэхтэһиини ааһаннар 16 иһигэр киирбит спортсменнар кэлэн кытта сылдьаллар. Ону хоро командаттан иккилии-үстүү да киһи баар буолар. Хоро командаттан олох да киирбэтэх буолаллар. Онутун түмүк эмиэттэн туох баар кыттыбыт дьоннору, эрдэ кыттыбыт дьоннору эмиэ барытын киллэрэн туран ааҕыы буолар. Елена Егорова инники. Оу. Адара табыллан ыстамата. Елена эмиэ спорт маастара кини Үрбэкки аҕон тоҕус бастыҥ көрдөрүүтэ этэ бу сырыга. Үрбэкки тоҕон түөрт бастыҥ көрдөрүүтэ. Юлия Кобякова. Юлия Кобякова, Нам. Дара көрүөхпүт. Илья Кобякова бастыҥ көрдөрүүтэ Үрбэкки тоҕон түөрт этэ. Үрбэ биир тоҕуһун аҕыс хайдах эрэ эмиэ табыллан ыстаммата. Дьэ, онно билигин бүтэһик холонуулара буолуоҕа кыргыттар бары эмиэ биирдиитэ астаныахтара уонна дьэ кыайыылаах аатын биһиги билиэхпит. Саргылана Фокинова, Сунтаар бастакынан кини барыга үһүс эргииргэ финалга Саргылана Фокинова. Тоҕон аҕыс сыллаах төрүөх, спорт маастарыгар кандидат. Дара разбегин шөйдү гылла. Бир тэҥник оу ксе баран иһэн. Баахсыллуоп буолла Саргылана гиэнэ. Нэгынан билигин медаллартан кини олох ыраах тиэккэй. Тааҕыс күстээх иһигэр киирдэ. Торукка өттүгэр өйдүүгү полу күндү телевизор көрөөччүлэр дьахталларга маннык ыстаныылар ыытыллыбаттар да ол гынан 2009 сыллаахха Бүлүүгэ ыытыллыбыт Мадьяр спартакиадатыгар дьэ всероссийскай күрэхтэһии ыытыллыбыта онно Хабаровскайтан онно даҕаны Россия регионнарыттан кэлэн дьахталлар ыстанан көрдөрбүттэрэ Каюкова Наталья Теду кэлэн үрдээх күүскэ ыстанан сылдьыбыта кылыты өтөдүн 2 метртэн тахсан ыстаммыта ол кэнниттэн дьэ буһаҕа эрэр эмиэ атах оонньуута эмиэ дьэ. Уже хаҥатыгын ылан дьэ сайдан эрэрин көрөөт, уонна да бу кыттааччылары көрөҕүт. Ожа Яна Савинова бүтэһик холонуута этэ, онно дьэ кыратык өссө эчэй ылла була. Оо, дьэ бу олоххоһон буолла, бу өссө хассан ыстаҥаны өйүн куобах ыстаныахтаатылар. Онтон Савинова Сунтаар командата. Хатлааһыны көрөбүт. Яна Савинова билигин көрдөрүүтүн. Бу. Ине бүтэһигин станарыгар ти. Оо, болох бүтэһик түһүгэр тиэккэ тал түһүгэр арыйдаҕына сыатыан кэбиэн диэки трамал да буола. Оттон сложно координационный технический көрүҥ буолар атах оонньуута. Онно билигин Саяна Уваровская Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Саяна Уваровская 96 сыллаах төрүөх. Эмиэ кини Саха сирин спордун маастара буолар. Бастыҥ көрдөрүүтэ 22 метр 55 сантиметр. 22 55. Выиграла Татьяна Грива, Нерюнгри. Полоскобиллалар Унарова Ольга, Куприянова Мария. Саяна Уваровская, Иванов Федор, Карданов Анатолий, Алтон Яна Федеральная Кара. Биир, икки, үс. О, эмиэ попытка буолла. Попытка болан хаалла. Не гынан бастын көрдөрүүтэ хүрбэкки биэһин бес буолла. Саяна Уваровская. Раиса Горохова Чурапчы. Александр Маҕан булаах көрөйдө. Попытканан билин мэридиэхтэр, этинэриэхтэрэ. Сүрбэкки диэн буолла. Пока лидердартан ыраахтар. Саргылана Михайлова Кэбээйи барда. Бэт астымата, дьэ билин көрөппүт хаһы ааҕылларый. Хүрбэкки 11. Бастыҥ көрдөрүүтэ Хүрбэкки 19 этэ. Дара. Елена Ньурба улууһа Алтан Оннук попыткатын бар сөпкө туһаммыта барбатаҕа дара хайдах барар этэй спортсменка Бүтэһик ыстан кыллыбата. Сүүрэн кэлбит этимин хаалла. Елена Егорова билигин үһүс миэстэҕэ иһэр. Бу көрдөрүүтүнэн хүрбэ, кини ордук көрдөрүүтэ хүрбэкки төрдүн түөт этэ. Төрд хүрбэкки аҕуһун этэ. Бу сырыга табыллыбата дьара Юлия Кобякова нам командата. Бүтэһик холнуута эмиэ олус үчүгэй буолбата уһулаах. Хүрбэкки аҕуһун түөт диэтилэр. Иккис миэстэ хаалла диэн судья информатор иһитиннэрэр. Кылыы түмүгүнэн пока иккис сылдьар. Онуттан Онно кини бастыгы бастыҥ көрдөртөрө хүрбэкки тоҕуһун түөт этэ. Бастакы станыытыгар. Ото хороҕону спортсмены баа буолар урут Сергей Кривошапкин бастакы холонутугар хаамы иши түмүгү хитиһэр этэ. Кэнники этэгил ыһылайы быһыытыйан ари результатын тупсарааччы тоһох. Оттон хорох спортсменнар дьон төттөрүтүн хаамы бүтэһик ыстаныыларыгар, алты ыстаныыларыгар Виталий Васильев курдук дьэ Саха Республикатыгар элбэх күрэхтэһиилэри кыайбыт ыстанааччы дьэ хаамы бүтэһик тугар үрдээн хомуллан санаатын мунньан түмэн дьэ итиэр этэ. Дьэ ити курдук биир кыайыылаахтарбыт бары билиннилэр бу дьахталларга. Ол курдук Дьокуускай хамаандаттан Любовь Унарова бастакы миэстэни ылла. Кини көрдөрүүтэ хүрбэ үс тоҕуһан биир бастыҥ көрдөрүүтэ. Иккис миэстэҕэ Юлия Кобякова таҕыста. Нам хамаандата хүрбэккит 94 уонна үс миэстэҕэ таҕыста Ньурбаттан Елена Егорова. Олох эмиэ аҕыйах сантиметрынан бу иккис миэстэлээх Юлия Кобяковаҕа хоттордо кини. Билигин да дьахталлар көрдөрүүлэрэ ааттаатыбыт. Онно билигин эр дьоннор, бэтэрээннэр эмиэ барыллаан ыстаныахтара. Үстүүтэ 16 киһиттэн эмиэ аҕыс бастыҥы хаалларыахтара уонна тутатына финаллары ыытыахтара. Барыта алта холонуу буолуоҕа. Хас спортсмен барыта алталыта ыстаныахтаах, оттон финалга диэри тиийдэххинэ алтата ыстанаҕын, оттон финалга тиийбэтэххинэ үстэ ыстанаҕын. Манна эмиэ оттон интэриэһинэй кирсиилэр баар буолуохтара. Биһиги хайаан даҕаны эһиэхэ финаллары көрдөрүөхпүт. Ол кэмҥэттэн биһиги билигин тылы биэриэхпит. Биһиги комментатордарбытыгар мас тардыһытын помостугар эмиэ күүрээннээх кирсилэр буола тураллар. Дьулустаан Захаровка тылы биэрэбит. Дэрэ билигин оттон мас тардыһыытыгар манна олус үчүгэй киирсилэр буола тураллар. 65 киллээх, 70 киллээх уотага дьэ кистээри таққа хадьаары Кисээри тахха сылдьаллар. Ол курдук Афанасий Платонов уонна Алексей Емельянов тахсыахтара. Билигин бу эһиги иннитигэр Александр Дмитриев уонна Евгений Удин кисэн таҕыстылар. Дьэ уонна билигин Афанасий Платонов уонна Алексей Емельянов таххыахтара. Ота Афанасий Платонов диэн республика хэттон киллэхтэригэр диэри үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Россия аан дойду чемпиона, Күстээх оттон туох баар албаһы барытын оҥорор, тугу барыта киниэхэ хөп чып курдук кыайталаан кэбиһэр уол буолар республика буруолу сылдьар чемпиона уонна кини утары Алексей Емельянов Өлүөхүмэ. Алексей Емельянов еще имя таланнах уол. Ким Афанасий Платонов буллаҕына кини дьарыктамтар атта. Та чипкиһи бүтэрбитэ. Уонна мастан ылматын онно толорбута. Диплом ылбыта уонна мастан ылматын одновременно ылбыттар. Биир күн диплом ылбыта, ол же күн мастан ылматын толорбута. О, Көрүнөр бу. Хата кудут тиэр оххон түһэрдэ. Афанасий Платонов. Афанасий Платонов ити дьинни гынар диye хаамай албаһа дии. Бу Афанасий Платонов бээтэ Дэтэтимнэ түргэн киһи бу. Оннук. Сылгыларын эмиэ олох күскэ үлүһүйэр, бээтэ оттон олох Анатолий Баевка Гыбаайа дьута онно күһүн сылгыр арыытыгар, убаһар арыытыгар иин барытыгар үлэлэһэр. Сылгыга өйдөөх сыстаас Онтон Андре бэйэм бу Афанасий Платоновы таптаан ковбой диэн ааттыыр. О, кем ковбойдурга Оо, хата бу. Олох хаамытынан олох баһайар олох түргэннэн. Көрүө бэтэрэ чыпчылыы кэрдэ кыйды хапсаа кутук. Аҕыйахта хардыыламмыт. Ону то быйылгаттан хапсайдаан эрэр Афанасий ыһыктарга барытыгар киристэ, мантан не хапсайдыхпын баҕарым диэн бээтимэ этэн турда. Онуттан Афанасий Платонов кыдьык даҕаны иккис кииситин улахан эрлээтик холкутук кыайда. Кыайда. Кини тохтуур многобурьян хүндээн сыстаҕас хүндээн күрэхтэһии марар гынан баран блин ыйааһына кыра буолан руһа позволяет диир. Онно Оттон хаттаҕыс килини юрэр бээтили. Бу хэттон килэгисри. Онтон дьэ Дьэ билигин эһиги инитиэр бу күөх мунтан Юрий Семенов орто халыматтан спорт маастара кандидат киирэн олордон кэбистэ. Уонна кини утары Алдантан Борис Сдвижков. Бу Борис Сдвижков ме Олоххоһоно уол булар, уһун иллээх уһунадахтаах иҥи сити уол. Теккен даҕаны оннук уолтар киллэр, бу 70 сантан харабын 70 киллээхтэргэ иккис эргир бар турар. Бу киси кэнниттэн Пантелеймон Борисов Чурапчы уонна Гаврил Сивцев Өлүөхүмэ киисэхтэрэ. Еще киһилэр көрүөхпүт бэдэр оҕолор тахханьар оҕолор үрдээх тэтимнээхтик уонна бу техниканы барытын хатыыллар. Движковы көрү. Хамы хамы хамы. Хаты кудук дэ үллээн киһитин Арааны балаһынньа киллэртээн туора тардан ыллаймаха. Бу Борис Дюшко бэйэтэ Алдантан киирсэр олорон Амма уола буолар. Линда Алдан аатыттан дьэ сүдүк эмиэ киисээдьэр. Бу. Аммалар оттон осуна бу көлүөнэ уолаттар бары үрдээх техничнайдар. Геннадий Борисов, бу Афанасий Платонов, Михаил Ковалин эмиэ Амма. То бары бу маннык школа уолаттар буолла. Эти туора туора тренер ма туора хааман тахсан кыайда. И туора туора хаамары биирдэ эмэ көрөөччүм. Бу туора хаамары хатыр эбит. Онно. Иккис түһүмэххэ кэллибит. Фридишкоп, Юрий Семенов. Бу темные лошадки улаханнык биллибэтэх оҕолор аҥарда дьарыктанан эрэр саҥа мастардыыта аҥарды буһан хатан эрэр уолаттар Бу инниклээ уолаттар диэн Онно. Борис Дюшков сааһа сүбэтэ, кини утарсааччыта сүбэ эттедиэр сылдьар. Орто Холомола Юрий Семенов. Дьэр киси саҕаланна. Билигин оттон Орто Холомола Юрий Семенов үллиир. Бу ортотуттан ылан лох тягатынан баһайар курдук эбит. Онон Борис Дюшков сүрдээх тарбахтаах көрөн кэбиһиннэ. Билигин манна туох эрэ буолар буолуохтаах. Бу. Ок, маспыт эриллэн Оу, дьэ онно көрбүт курдук тарбах туппакка ахсааны биир-бииргэ оҥорон Юрий Семенов бэйэтин туһатыгар оҥордо. Ахсааны биир-бииргэ. Анна киси вот Бу яһан 70 кило биир хаамый оттон өлбөх тэн класстаах мастердар мустубут яһаннары болар. Манна Россия чемпиона, республика чемпиона Сергей Константинов бар. Манна Уус Алдантан республика категориялаах үрүҥ көмүс призера Артур Орлов бар. Манна аан дойду чемпиона Михаил Ковалик бар. Манна Уус Алдантан күүстээх маастар Айсен Атастыров бар. Ону таһынан Станислав Иванов бар аан дойду кубогын кыайыылааҕа Россия призера. Ити курдук оттон киһи төһө баҕар уолтараатылар. Бу Станислав Иванов холобура Михаил Ковалига аан дойду чемпионун икки холкутук кыайда. Онтон бу 70 кило эмиэ биир улахан класстаах маастардар мустубут ыйааһыннара буолар. Оннук сөпкө даҕаны. Онто былыр былыргаттан бу 70 кило олох күүстээх ыйааһын буолар. То аатырбыт мадьынылар бары 70 кило бэйэлэрин күүстэрин элбэх киһи холунна сылдьыбыта. 70 кило элбэх киһи хаҕалаабыта. Холобур, 74-тэн Иван Белюскай хаҕалаабыта, 68-тан ким Сергей Кузьмин иҥин хаҕалаабыттар. Оны ити дьарыктаннахтарын аайы ыйааннара биллэн үөһэ таххан иһэллэр, үөһэ таххан иһэллэр. Ыйааннара үстүү түттүү ыйааннара буруолаабыт уолаттар бааллар. Ондук. Онда бу да уолаттар биллиэхтэрэ үндээн дьарыктанан дьарыктанан баҕалаах уолаттар буолла инникилээх уолаттар. Оннук оннук уохтара ин барыта олох үрдээх улахан дара үрдэ дараҕар харнаах уолаттар Доктора барыта баар буолтарга. Дэрэ билигин көрбүт курдук орто халыма уола Юрий Семенов үллиир-дүллиир. Борис Дюшков тутар. О, кады бу. Мүччү туттар ыста. Юрий Семенов еще бады күллү дьан. Тарбаҕын өлөрүн, тарбаҕын өллүй уолу. Көрө курдук онна Борис Движков. Ыарахан балаһын таҕыста. Дьанырда хайбит олсун. Онно. Онтон биһиги билин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хаатыр даҕаны дьэ Үчүгэй маастардабыт киисилэрин барытын көрдөрүөхпүт. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Өс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Бу хэттон киллэртэргэ олус үчүгэй интэһинэ киси саҕаланаар турар курдук Чурапчыттан Саха спордун маастара кандидат Пантелеймон Борисов. Уонна кини утары тахсыаҕа Өлүөхүмэттэн Саха сирин эмиэ биир аатырбыт мадьыныта Гаврил Сивцев. Бу Гаврил Сивцев өр кэм кэнниттэн, тохтобул кэнниттэн быйыл төннөн дьэ путевка ылан дьэ бырааттарын экзамены сылдьар. Этими күйө биир биир ылла. Инигете бу Гаврил Сивцев туһунан тугу кэпсиэххин баҕаран? Гаврил Сивцев дьанылдах, бэрээдэктээх, дьарыгы биири да көтүппэт. Уолаттартан биирдэстэрэ буолар. Ону кыратык тараан буланан тохтуу диэбитэ, ону бу төннөн кэлэн эмиэ бу уолаттарга уйалары урууну киллэ тиийдэр. Ону туох баар улахан картиниме бартын кыйтлаһы уол болар бу. Өлөхмө уола Гаврил Сивцев. Ону текени муннугар курдук курдук инники тимир Бу. Трукка киирии Трукка киирии хамсаныытын көрөҕүт эһиги. Бу турукка киирии маннык хаһататаххына хататаххына хаддар маннык арыллан хаалаанда. Арыллан булан эмир публиканы олох олох тугунан уйулханан силбэһиэххит наада буолла диэбитэ. Эми публиканы ыһытатахха, хаһытатахха, үөрдөххө, көтүтүөххэ диэн буола били хаҥатан этэ ох киирэн туохтааны биир дааны эмоция киирэн тардыалларын холур көрөн олорооччулар астымматтар. Астымматтарын биллэрээччилэр. Инни хамсанан ыһытаан-хаһытаан киирэр оҕолор көрөөччүлэри уһугуннараан, бэйэтэ уһуктаан, уһудьуолары да уһугуннараан, противнигын утаралаһааччытын да уһугуннаран бары уһуктан баран олоруо диэт буолла. Маннык хамсаныылаах Үрдэ үчүгэй уолаттар бааллар этэ, урукку дьылларга тардыһар да халламбаадалар иҥин диэннэр бааллар этэ. Холобур, ламбаада киирдээн бары публика көрөөччүлэр бары өрө күүрэн ыы-хыы баа буолааччы этэ. Дьэргисии барда Пантелеймон Борисов! Гаврил Сивцев, отор олох үһэнэн икки ситэһинэн көтө дьоннор киирдилэр, онно көрө курдук Гаврил Сивцев. Олус үчүгдүк бу Пантелеймон Борисов курдук күүстээх уолу кыайан дьэ уол халкыыла харлааты кайны турда. Эти трубка киирэн эптэ. Пантелеймонун была трубка киирбэккэ кинини утары көрөн баран кини хамсаныытын кэтээн көрө дьибит оны эти кыттарда. Трубка киирит ол, трубка киирит. Трубка кииритинэн кайдаты олор. Настройкатынан де. А, настройкатынан. Дәрі көрөккөйін қатлахына Гаврил Сивсеп қада кудудя шүйді қамсанна. Дигенен бұл балахыны барта Пантелеймонға молохтардан бұдан утары шөбады контурда. Оллум дианата, оллум дианата онно тегыктан амст. Аны кәтән кәтән хаттан. Дәрі салхы барыбыт салхы биһиэхэ Горныттан Филипп Чемезов уонна Сунтаартан Семен Чириков. Дьэ бу уолтар иккиэн бастакы разрядтаах уолаттар буоллар, онтон хата бэйэбэлэрин кытта түбэһэннэр биирдэстэрэ дьэ үһүс эргиргэ тахсар буолла. Киси барда, онуттан көрүү курдук күөх муунтан кисибит Семен Чириков Сунтаар ула бастакы маһын туора тардан ахсааны биир нолга бэйэтин туһаларын оҥордо. Бу киһи дьэ иккиэн Саха сирин спордун маастарыгар кандидат уолта кииреттэрэ Виктор Обутов уонна Станислав Иванов. Обутов Виктор, Иванов Станислав. Иккис түһүмэх буолла. Вот тэннэр эбит билигин билигин биир бииргэ да буолуон сөп. Курдук көрөбүн. Ыстанар Владимир Сафронов, Чурапчы, Дьэ манна бу биир да мөтөх киһи кэлбэт бу отборочнай турнирдары барытын республиканы барытын туораан кэлбит уолаттар. Анна, ол көрө курдук күөх мунуктан Семен Чириков Сунтаар уола икки ахсаанынан. Ахсаанынан кыайда. Туох түмүккэ кыайда. Маастардарга утарсыыны биэрэр буолбут. Дьэ билигин интэриэһинэй киһи Виктор Обутов, Нам улууһа уонна Станислав Иванов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Көрөхпүт билин Станислав Иванов хада кисэрин, то бу Станислав Иванову элбэх киһи кэпсиир, оттон 130 килинэн жимнир дьиллэр. Бу Станислав Иванов курдук кыахтаах уол хаттон килэҕэ кэнники кэмнэргэ көстө илик, гынама кини техниката эрэ харамайдаан кыайтарар диэн кэпсииллэр. Онон бу Станислав Иванов бу турар инитиэр булун уола Тикситтэн төрүттээх, бэйэтиттэн билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэх кыһатын ыла сылдьар, онно билигин кини үөрэнэ сирин чиэһин этэҥҥэ көмүскүүр. Көрөн көбүннэ хата курдук эттээччиннээх сахаҕа быспыт быччынардаах уолу. Дьэ уонна кини утары Виктор Обутов Нам улууһа. Бу Виктор Обутов эмиэ кисен кэбиһэн сөптөөх уол. Эмиэттэн элбэх көрсүүлэргэ кииристэ. Бу. Станислав Ивановыттан бэйэтэ Кузнецов бириһин кыайыылааҕа буолар. Уонна быйыл аан дойду кубогар тиийэн эмиэ эрлээхтик бастаата. Нам бэйэтин селотун иһигэр 16 тренер мас бар диэн миэхэ кэпсииллэр. Өптөөлаата буоллаҕына 16 тренер мас бар буоллаҕына мас сайдыбыт көрүҥүнэн буолар. Намҥа ол иһин бу ыччаттар тахсан иһэллэр. Хада бу. Олор. Хада куду булуҥ ула. Булуҥ улалла. Бу. Кэнниттэн көрдөххө олох барыта былчыҥ. Станислав Ивановуттан бэйэтэ Россия быйылгы призера буолар. Республика иккис миэстэлээҕэ. Бу. Эрэлээх пианист. Таах пианист туохта тиэк биэрбэтэ. Кистэлэҥ барда. Настройка иһирэ хара олорута. Станислав Иметтен ыйаһыныгар ыарырхатар, ыйаһаммын этэҥҥэ үүрдүм даҕаны, кими баҕарар кыайыахпын сөп диэн бэйэтэ эмиэ билинэр. Хэттэн олтата, хэттэн хэтэтэн түһэрэ. Канам сборная мээнэ оҕо киирбэтэх буолуохтаах. Бу кыһыл муннуктан нам уола буолар. Виктор Бутак, оу, хата буолар. Оҕустарда. Станислав Иванов. Тренер маска кэтэҕинэн түһэрдэ. Станислав Иванов маннаги эргиргэ Михаил Ковалига икки охсаанан кыйбыта, бу һырыга дьэ Виктор Обутова икки охсаанан кыйда. Төрөлөөхтөн инникитин иннигин иннин диги баран иһэр. Тренер маска кэтэҕинэн түһэрдэ, итини олох көрбөтөм ыраатта. Маннык охсуун ийэ. Маннык охсуун олох көрбөтөм ыраатта. Бу. Оо, кудьутаана. Дьэрэ, билигин биһиги иннибитигэр тахсыахтара Айсен Атастыров Уус Алдан уонна Михаил Ковалик Нөрүнгүри. Айсен Атастыров оттон бэйэтэ Уус Алдан уола мас тардыһыытыгар Сахалин спордун маастара кандидат буолар. Онтон Михаил Ковалик Сахалин спордун маастара, аан дойду призера, Россия чемпиона. Оттон күштээх мадьыны, күштээх маастар, оннуттан күштээх эр киһи. Көрүөхпүт дьэ билин хайдах кисэр. Михаил Ковалик манныгы эргиргэ Станислав Ивановка кино сабыртарбыта. Быйыл республикаҕа эмиэ кыл мүччү дьэ бу 16 иһэ киирэн путевканы ылбыта. Биир кэм олох Ковалик да Ковалик буола сылдьыбыта. Ким, ким даҕаны бу уолу кыайыа суох курдук этэ. Онтон дьэ бу уолаттар кини утары хайдах эрэ бары противоядие буланнар стойкалаан, стойкалаан кэбиһэ буолбуттар. Мин көрдөхпүнэ. Тягатын аалатынарга бытаран албыппыла. Тягатынан байтылыыр гынан баран скоро сүрэ албыппыла. Иннигэ эти холобур тяган латына да бытаран халаан олорон берен холобур бу оту түргөттерине баһыйалар ди. Бу мустойкалатта стойкалата манан бүттүбүт барда. Иккис түһүмэхтэ техника майгынныы болар олор. Тоҕо түһүүлэринэн баһыйаллар. Взрывной күүһүнэн эрдэ бээлэрин мастарын ламмарынан дьонтон халқы үлэлэннэр кыайан кэбиһэллэр. Дьэрэ түмэх буолла, билин Ковалик таатталла. Ииттен. Михаил Ковалик эмиэ быйыл кыл мүччү путевка ылбыта. Дьэрэ барда бу. Олох. Күүрэн хабыт о. Күүрэн хабыт. Тягата наалатан халан жит. Тягата улааппыт жибиттери Ковали. Тягата улааттараны бытаран хабыт. Аһары тимирден кеш. Аңдас тягына барбаккан биле. Дьэрэ, онуттан Михаил Ковалик курдук күстээх мадьыны күстээх мастер иккитэ икки нол саанан кайтарар үйөннө. Икки буруктаады утуннum түт. Көрөчү олордут. Булгар. Халың халы. Дьэ, Михаил Ковалик икки нол саанынан уоттарга баһытарарын манны билиппит буоллар сыланнаа түөр олоҕу итэҕэйэ оһоохта диэт. Барыларын локка итилэрит. Барыларын 2-0 ылыттыжыта. Дьэрэ билигин Михаил Емельянов Мээ Хаҥалас уонна Сергей Константинов Дьокуускай куорат. Дьэ Сергей Константиновтан Россия сүрүн тренерин Николай Ильич Константинов төрөппүт уола буолар. Сергей Константинов республика чемпиона, Россия чемпиона. Биир күштээх бу дьаһаҥа мадьыны буолар, биир лидер. Онтон дьэ Михаил Емельянов. Михаил Емельянов маннык улахан түһүлгэлэргэ дьэ бастакыларын кытта, бастакытын кыттар бу метр оҕоһунтан лаппа үрдүк уҥуохтаах уол. Онтон эмиэ олох сүрдээх тарбахтаах, удобнай уол диэн кэпсээччилэр, не сити уол. Онон дьэ билигин хата буоларын көрүөхпүт. Тубэһэттэн күлэҕэ Мээх Хаҥасаттан олох күштээх составтан кэлэн сыыйыллан, сиидэлэнэн кэлбит уол буолар. Онтон мин санаабар тугу эрэ көрдөрөр Филипповтаах. Дьэ Михаил Емельянов бэдьимэттэн төрүттээх Евлин тутар тутан стойкалатта бастыгытын кайтарда. Это Сергей Сергей тяготынан манна баалларга араа бардан баһыйталлар тяготынан. Түркеннен даҕаны. Ону кыттан Сергей настройкалыҥ план олох барыларын кыайар. Ол эрэн кэнники кэмнэргэ бу Сергей Константинов бу республика иһигэр үчүгдүк кисэртэн баран тас дойдуга тиийэн үчүгдүк кисэрин бары билэбит. Платоновка кайтара дьута, Орлов Артурга ми кайтара дьута. Эдинэжи Ото дигинен республика ытыллыбыт куртига бу Сергей Константинов икки эргийдээн путевка бака хабыта, оларын бу яһаңа Арахлеев диэн эдэр үүнэн сайдан иһэр сулус ылбыта, ол кэнтэн дьэ Тригитка бу Сергей Константинов Арахлеевы кыайан салхыы дьэ бу кэлэн кисе сылдьар. Кора команда, Дьокуускай команда Онно. Мен онтон да киирэн хаптаады. Дьэ барда бу. Олох кыһыды сылдьар. Көрөн киһи Сергей Константинов дьэ хата кудунна сурукулаах кисээдэр. Дьэ турукка киириитэ олох таһыччы. Турукка киириини сорохтор хатаабаттар буоллаачы. Сэмэй бүтпэт диэннэр. Бэйэлэрин иһэр хомуллан хаалыннар. Нигенде түбээн кисэрдэхинэ төһө бээн носуркулун хада носуркулун Оо, ким кулгааҕын хараҕын барыта бүөлэнэн киирэр. Кими да истибэккин да истибэккин. Көрбөккүн да истибэккин даҕаны. Турукка киирдэ ханнык буолар. Сапеникин эрэ көрөн. Сапеникин кыайар айдааҥҥа дьаамыр. Туох да иһиллибэт, туох тугу да таба көрбөппүн оннук турукка киирэн кыттар кыттар. Кыайбыппын да кыаттарбыппын да чувствуйдавака да харытын. Дьэ билигин оттон Александр Слепцов Таатта улууһа Саха сирин спордун маастара буолар. Уонна кини утары таххыга Артур Орлов Уус Алдан Саха сирин спордун маастарыгар кандидат Тубу Артур Орлов диэн уол оҕордааттан маастардаһыйан тугун билэн улааппыт уол буолар. Кини төрөппүт ийэтэ Туяра Орлова аан дойду чемпионката. Билин кэрэ аҥардыга Саха сирин биир бастыҥ маастардаһааччыта буолар. Кини дьэ төрөппүт уола иһин бу экраҥҥа көрөҕүт. Артур Орлов. Артур Орлов маныгы эргииригэр оттон Сергей Костинецкай сабыртаран билигин биир эрэ тыыннаах сылдьар, билигин кыайтарар түгэнигэр кини көрөктүүттэн туоран хаалар. Тэбу Артур Орлов ыйаан түөрэн киич сылдьар. Ыйаан түөрэр өйдө устук тубарааччы. Тааттадан тааттадан улла. Аҕата усалдан ийэтэ таатта улла дии. Иван Готовцевтан биир бастыҥ үөрэнээччитэ буолар. Бу Артур Орлов. Быйыл республика Артур Орлов. Мин өйдүүбүнэн үч эһи киирбит курдук өйдүүм. Үч эһи киирбитэ финалга. Финалга биир иккигэ хотторбут. Афанасий Платонов кыайтыбыт. Кыайан да кыайан хөптөөтө. Өр өр баайы видеоповтор көрүннөр. Дьылы быһаарылынан чэрэ-чэрэ барыта баран хаалбыт. Иккиэннэрин чэрдэр барыта барбыта. Тэбин улахан иччэр барар икки Лэр уоттар киэн киирэннэр мастар олох ортодо турар билигин. Бу хэттон киллээтэргэ бүтэһик хапсыһыы. Дьэр олох. Маспытоонньу дьара свистогы судья иһирдэ Артур О, Александр Слепцов. Хожи хите көрбөкө қалла бу. Таттылы атаң үйе уран татта. Кыра нюанстарга хожилар. Көрөктөрүм бар бит. Дебилин Александр Слепцовка Серебе түһэн берді. Би бирге болла. Тағалор етем бу атаңлар көтөн көстү сразу. Оны атаңлар урбут көрсө уже стартатан көстү. Жолдун. Инне тече атақ урара төһө улахан орула ойнор. Улахан орула. Ор тоқулу упорун күйрем күйрді күйрем бир була. Үйө удахына. Таллара удахына булганна колор. Э, инне тох бут бут кene өдән күйрер. Бутрын кene дебе барар ите. Бастан атагаллара төриге. Анда билин хин үйрененнер травмалара чата ди. Үстүмө кайда болор бит. Александр Слепцов Серебряканы кыылла. Хайа түттэн ылар эбит исэ түтталар була. Аны баттан билин бу иккис кистер исэ түттэн ылан. Бу тардан ылла, билин дааны механавар исэ түттэн ылар ол. Секунданы хатлайып сөйләбит булу. Бәдә түттэн билер булу. Татпыр үдән директанлар, эме ике түһүмәктә сбор бардылар. Аввакумов салтатына, Вячеслав Аввакумов салтатына. Бу Артур Орлов, да спокойный, спокойный. Яре билен котыр Кемде кемде котыр котыр Ходи әретәдер, нелгытамын дир. Отутса отутта халы хайын дир. Дәрә барда, вот түстүләр. Артур Орлов дигән чәтәгәтнән баһаяр. Онто көрөбү курдук Оксана Кибиге оҥорон Артур Орлов кыйны хитиһэн салхы кисер бырабы ылла. Артур Орлов. Оҥолонду. Артур Орлов кыйны хитисте. Үөрэр. Дальше, дальше, дальше кисер буолла. Лин хатта 15 килләтерге. Төмә ол сүжө кисилер болоктора манна 16 эрбертере баллар курдук бастыкынан Сулейман Рустамов Өмөкөн уна Алексей Федоров Мәхалас килеттері. Бірлемнеттері Владислав Гуляев, Андрей Тихонов. Эрехинде бу Рустам Сулейманов турар. Бу ол эме ортуркаттан мастардыр. Онутан билен кини утары Алексей Федоров кире. Алексей Федоров ортуркаттан кисер. Алексей Федоров оттон мастардыктары бары бәкейін билелер. Сулейман Рустамов. Өмөкөн олла. Табу 16 тоғыстан бу Төмө путевкалан кибит oldu. Анны болла. Ата бу Алексей Федоров туһунан биһи тугу билебит. Алексей Федоров бу мастер нормадан Москваларынан гиря көйдү. Гиря ми улахан ситилерде республика чемпиона, призера. Гирине де чөйдө няр удun бу дегиттер хайдыла хай болла же. Жабы команда чейгер Москва кирен путевкалан кисежер. Мен қалысқан бу бу яңа дегене кыжас мастерлан атыран булар. Мумкин тенедердер бу үксүлөрө. Мен қалысқы күчтә команда бастыга ставка кирер тон. Тоқтары болан китта. Онны котта. Өркөмнерге хагайры. Би лидерна жуки. Дәрі киси барда бу. Көрін кебейін, ол шүйді келетін арара. Алексей Федоров басты кыйдын. Тармақтарын үйрен кәбісті. Сорында. Саня Бинога. Сулейман Рустамов. Алексей Федоров оттон бәті 1996 хыллах төрөк болар. Лин Алексей Попов салтырынан әтчилини бар хаджар. Хатта 15 килатта Максим Марков быйыл эме квартиралары сагалан сагалан дека. Эме путевка хинчисе хатата манчары кекелери оларын ари хойту хагалата Максим Марков тентин хакайрын бир легендарный масакта хачытаула. Onun tahanan Александр Пенегин бар это бу яһаңа. Хатта 15 кила эметтон бихамы техникалах манчарон юларын кыйлага Кинеттон кисер буланда көрәчләр бары өрөн чөрөн олорачылар. Олор жа оны кудук ата солла отырып не халаттан Алексей Федоров менен кисе ажар. Я трука килбит. Жерге жерге табылып была. Я тягатын да бет. Түргөндөн да байтарбат. Бу стойкалата. Паноль была. Лекин осанан жа Алексей Федоров. Ол харда тыкайда. Билин жакатлаханы көрөкпүт. Утары утары кисе бу стойканы баһан ора. Стойка батта. Бидер стойкан кашты. Онно. Бу хәтта 15, хәтта 14 километргә мә камас чеген өркөннәргә Спартак Попов көмүскө жута неттен республика тигулла кыйлага Россия тигулла чемпиона субурчу болбута. Оконтенде ол яхнари такана оңга тагыста. Билигин кини армияҕа улуус сылдьар. Ото бу республикаҕа 79-75 килоҕа үстүү субуруччу бастаабыт оҕото хаадырбыт Александр Кузнецов эрэ баар. Ол кэнниттэн кини курдук кимдааны үстүү субуруччу бу 75 килоҕа бастыыр. Онтон эн Александр Кузнецову элбэхтэ хартаан көбүтүн дьахайдах мадьыны хардах киһитэ. Кузнецов бииргэ үлэлиир биир тэрилтэҕэ. Хаалааһына диэн кини өйдөөх кыраттан хаалаата. Бастаан олох биллибэт этэ, сэмэй баай киһитэ. Кимниин Николай Дьяконовтыын бииргэ үөрэннинэр, бииргэ эрчиллэннэр. Тахсар таххан, тахсар таххан кини абсолютно чемпион күн тиийэ үүммүт этэ. Оттон төтө киллэһэ Оттон төтө киллэһэ дьон барыларын кыайан Николай Колотконыын кыайа дьүтэ. Николай Колотконыын кыайа дьүтэ. Кыайа дьүтэ, мин билэрбинэн кыайа дьүтэ буоллаҕай. Дьэ, дьыктааны уола Александр Кузнецов онто кини сырдык кириэһигэр билигин эмиэ улахан турнир ыытыллар республика сылын ахсын. Оннуттан уолтар маастар баалын тиийэн ол квартига ыланнар үөрэн-көтөн кэлээччилэр. Гуляев кыайда бастакы түһүмэҕи. Гуляев Көбөйттэн дьэр Тихонов Андрей Сунтаар бастакы дьэрэтэ мастар мастар буду тутан кэбистэ. Иккис түһүмэх барда. Дьэ, Владислав Гуляев блиннаны ылара буолуо 75 килоттон бу 75 кило арый хардары күлүккэ баран халыйан техин баҕарабын тоҕо диэтэр бу маннык 75 кило аан дойдуга даҕаны Россияда таһымар суох саха эрэ бар бу ыйаһын. Онто туох чаһаны иннин Онто ди ыйааһыны барда округлигынан кэбиситтэрэ дигинэ иккэрдэр пайлар иккэрдэр пай ыйаан төрүгэ устук Аны кэнники көрүллэр ини колор икки сылынан иин ыйаан уларыйан хөп олаадьы. Международный балаһынньа оннук хөп түбэһэр буолла олу. Онуттан бу холобура улахан амбициялаах уолтар аан дойдуга Россия тахсыан баҕарар уолтар үксүлэрэ хороҕор аҕа көһөллөр, хороҕор хорохторо ыйаан түһэрэннэр хэттэ кииселлэр. Онтон дьэ бу олох ханна даҕаны хатаан ханнык да ыйааҥа 80 килэ кыра уолаттар 75 70 килэ улахан уолаттар дьэ бу 75 килэ бэйэлэрэ кытта киирсэллэр. Тихонов иккис алла. Дьэ, Андрей Тихонов Сунтаар уола. Бой берен эрэр. Бастакы разрядтаах уол. Ылла. Онуттан билигин маннык айдаана дьэ балаһыанньатын тупсарыаҕа. Уосуна бу Манчаары оонньууларын туһунан кэпсиир пулаха олох үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһии бара турар хаһаннаан маннык улахан тэрээһиннээх Манчаары буола илигэ буолуойан. Бэйэм сабаҕалыыбын күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытын тиийэ бу күрэхтэһэр качественнай спортсменнар качестволары тиийэ баат олох үрдүк таһымнаахтык бара турар. Күммүт туран биэрдэ, наһаа дьиитэ наһаа үрүнэ күн чаҕылыччытыгар дьон бөҕө муһунна, трибуна тоҕус толору. Онно күрэхтэртэн дьону ыһыытата хаһытатан өрө турарартан онтордук дьол спортсмен оһоппула оо тее гуляп спорна спорна диэтилэр маата сотуттар иддер сэрити берилер була Онно Томас эрилинэ оҕон кыра эриллибитэ билин харлаһаны көрөхпүт бу судья свистоктаата авту ота киристилер бу Онно кимиэхэ хэрдии берилер Манна улаана холор холобур маныкка тиҕанап кыайан хэбэтэ дигин олохоно охтордо дии уонна тас өттүттэн алаһа диэн бэйэтэ эрийэн тиэрэ барда дии Ону улаана спорнай диэтилэр дьэ чугастан үчүгэйдик көрбүтэ буолла спорнай биэрдилэр Мин көрөрбүнэн Тихонов кыайда. Дьэ уолун көрүөххэ эрэ сөйдө. Дьэ барда киси саҕаланна. Оу! Билет таһыттан Мастер де мастер. Мастер де мастер. Чурапчы уола Ньургун Шеседалищев. Владислав Гуляев Кэбээйи уола кырыһылы кыын иһитиһэн кибер ахсаанынан кыайан дьэ эмиэ балаһынньатын көннөрдө. Бу Егор Гуляев Дмитрович убайа ол. Кен биги төрөбүттэр. Кен кэбээйилэр. Онтон Егор Гуляев дигинен эмиэ 75 киллээх уол оларын. Халкыттан биһиги реклама кэнниттэн уолтар хардах кистэлин иһэллэрин кэпсээн иһиэхпит. Билигин онтон бу хатлааһын кэнниттэн биһиги кылгас рекламнай тохтобулга баран кэлэппит. Көрбүт курдук олус үчүгдүк бу Владислав Гуляев кыайын этистэ. Владислав Гуляев оттон Гуляев туһунан биһиги мантан киэһэ эмиэ эһиэхэ үрдүк анаан-минээн кэпсиэхпит. Дьэ уолбут ыһытаан хаһытаан бу. Тугун барытын ууран дьэ, бэртээхэй кыайын этистэ. Эбилин кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн биһи хаата даҕаны төннөн кэлиэхпит. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно! Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика «Елена Фурс». Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Эти леса являются домом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Будьте осторожны с огнем, находясь в лесу. Дьэ билигин оттон бу аан дойду чемпиона эһиги иннитиэр Тааттаттан Саха сирин спордун маастара Айаал Карбаканов олорор кыһыл мунуктан уонна кини утары таххан олорор Дьулустан Деллохов. Үөһээ Бүлүү иккис хамаандата. Айаал Карбаканов оттон 70 килоҕа аан дойдуну барытын аймаабыт плана билин бу 75 кило, 75 кило хата кисер эбити, уолбут хата кисерин биһи билин манан көрөхпүт. Бу киссиген онтон Александр Картаев, Александр Лыткин тахсыга, онтон Александр Жирков, Геннадий Борисов ол деме бир интехне киси болуға. Аял Карбакановыттан көрөбүт, уоллох үчүйдүк киһитин киирэн кыайыны ситистэ бир нулахсанынан Бунинаттан Егор Гуляев Бигитрович убайа Владислав Гуляев Кэбээйиттэн кибир ахсаанынан Андрей Тихоновы кыайбыта. Онтон Егор Гуляев дигинен эми 75 киле республика чемпиону болар, оларын кини бу ыйааһыҥҥа убайыгар туран берен хамаанда чиһэтин аҕуһан килэ атахан киисэһэн дьор оннотон Маннайгы эргиргэ Анатолий Главковикин улахсаанынан кыайбытын биһи маарниһэхэ анаан көрдөрбүппүт. Дэр уолтабыт билигин иккис хапсыылары кииреттэрэ Аял Карбаканов уонна Дьулустан Деллохов. Аял Карбаканов туһунан инникенти бээн туй кэпсиэнэтэй хана эрчиллэри бу унутон хаһаҥыттан улахан көрдөрүүнү көрдөрөн саҕалаабыта. Бу ыйааҥҥа таан улахан титуллахтар Карбаканов буолар. Улахан титуллахтар Карбаканов. Теотон ничего бады дьарыктанар буолла. Ханна эрчиллэр? Кини ханна эрчиллэрин сүдү билбэтинэ. Онно. Онтон Карбаканов кырдьык улахан техникалаах Мадьыны уолар кини манна Саха сирэ ыытыллыбыт дойду чемпионатыгар финалга Михаил Ковалига ол сүдүк кыйбытын бары өйдүүр буолтаах. Карбаганов стойкатын көрдүбүт. Салхыттан биһиги билигин Александр Каратаев Кэбээйи уонна Александр Лыткин Уус Алдан киисилэрин көрөхпүт. Тобу Александр Каратаев диэн кыһыл мунтан кэлэн кииселер Дальний Восток мастардыгытын кыайыылааҕа буолар. Онтон дьэ бу Александр Лыткин күөх мунтан Уус Алдан уола эмиэ бу ыйааһыҥҥа биир хаамыы тягалаах уол диэн кэпсээччилэр. Бу оттон быйыл республика чемпионатыгар Сергей Петрову республика чемпионун Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ биир дохсун уолу бастакы эргииргэ кыайан травмалаан кэбиспитэ. Онтон бу Александр Каратаев республика быйылгы төрдүс миэстэлээх буолар. Онтон Лукуана уол манна эмиэ тоҕус алданнар эрэнэр уоллара буолар. Александр Картаев Александр Лыткин. Ана дьамана ким кыйар ола? Лыткин кыйа диэн кыйа диэн ханыбын холор дьаттал дьаханы мадуҥҥа Элбэх улахан уоттарыкта дьарыктанар. Спарринг партнердары барта бэйэтиттэн улахан дьоннор кытта киирсэр буолааччы. Туота бэйэтэ туһалаах буоллаҕа дии. Ону бористайын кытта сылдьар дэгиттэр дэгиттэр Хапсаҕайдыын дөһөп тутун дэргийэн Тугу барта үчүгэй дии. Эргиччи хайдылах Билин көрөппүт. Уоттар, оо, кадыбы. Тяга толохнору көрүгү курдук бу. Атын ыйаһыннаах уоттар олоролор бут. Онтон бастакы хапсыһытын эрэллээхтик кыайан Александр Лыткин Уус уола Бин Саанна баһайа көһүйэ иһэр. Бу киисигэнтэн дьэ Горнайтан спорт мастера кандидат Александр Жирков уонна Амматтан Манчаарын призера Россия призера республика чемпиона Геннадий Борисов киириэхтэрэ. Нэрэ. Итиэн кандидаттар диэн орунна диэн мастер бөлүлэр уолаттар. Мастер бөлүлэр уолаттар кандидаттар мастердарга күндөх ыарахан буолааччы санаа. Кинилэр Хас эрэ күрэхтэһиитинэн холобур манна бастаатахтарына манна миэстэлэстэхтэринэ холобур мастерин буолуохтара Оҕолорго алло киилэттэн үөһэ анаахтарга Алексей Баян Дьэрэ көрөргү курдугуттан Александр Лыкин 2-0 эрэллээх кыайыны этистэ. Уол оттон олох үчүгүйдүк кыайда. Механавартон Александр Лыткин бу 15 килоҕа үлэлиһэр кирдэҕинэ бастаан халааны киһи соһуйбат уола буолбут. Дьарга дьарга табыллан барыларын тустайкалаан ылан иһэр пока онно кэтэһиинэ даҕаны өйдөөн быһыыта таһыта тупсубут көрөргө киһи хараҕын үөрдэр Дьэ, билигин сотору кэминэн аҕыйах минутаны манна помостка Александр Жирков Горнай уола киириэҕэ спорт маастара кандидат уонна кини утары помостка билигин киирэн олорор Геннадий Борисов Амма Геннадий Борисов оттон бэйэтэ Спартак спорт клуб хаһаайына буолар. Кинини эмиэ Гена дьоннору эрчийэр, дьоннору дьарыктыыр. Оттон бу Геннадий Борисов 5-6 килотан саҕалаан бу 75 кило диэри билигин олох туох баар күрэхтэһиини барытын кыайа сылдьар. Ону таран кини бу кыһын Саҥа дьыл иннинэ ыйааһына 96 килотэ, онно 90 километрга федерация кубугар Амматтан киирсэн олох барыларын үчүгүйдүк кыайталаабыта. Ол олор истэригэр Ньургун Петухову кытта кыайан турда. Билигин көрөбүт курдук уол. уол ары яханын быраҕан 75 килээдэ кисе хажар. Бастакы түмэҕэ ярыллахтырылла. Кисте түмэҕэ синник бочарынан олора булуо. Иннокентий бээн эн холобура бу мастардыһытын сүдүк билэр киһигин мастардыһытыгар эрчиллэргэ туох нааданы холобура? Туох нааданы оннуттан ханнык өртөргүн күскэ чиэхин нааданы? Бастан туран бағалаах буолуоххун бағалаах буоллун чөйдүк дьарыгы чөйдүк аттарынан турдахына аһылыгын кыайдаххына Оо, Геннадий Борисов олох уол чөйдүк кыйда. Онно олох эрлэти кыйда бу хотортоҕата Геннадий Борисов ааспын эдилэ ыччат ыһыҕа тиэн кыттыны ылла онно томмуна кыл мүттү бирышканын хаалан төрдүс месте болон хаалла үһүс месте болу киһиттен бирышканын хаалла онно томоста дыһытыгар эмиэ барыларын эрлэтик кыайа туппут этэ. Билин түҥ бу көрбүт курдук эмиэ спорт мастера кандидата горный уолун Александр Жиркову олох эрлэтик киносааннан баһыйа тутта. Халхы оттон халхы биһи баран иһэбит Федор Никонов Ленскай, оннотон Егор Кудрин орто халыма. Сахалин спордун маастара аатырбыт мадьыны, аатырбыт дьэ масчыт киирдэ иһинитер. Егор Кудрин онтон алтон кииртэн саҕалаабыта, эмиэ онтон бу улаатан 15 диэри топар тугу бартын картина бартын кыайан кэллэ. Билин бәтикини университетка уолтары эрчийэр, бәтин опытыттан бэрсэр Егор Кудрин. Онно бу Егор Кудрин кандидатскай. Көмүскэн кэллэ бу. Көмүскэн кэллэ. Александр Александрович Захаровтуун иккиэн бараннар иннинэ мастардыытыгар научно бараннар сөтүк көмүскэн наука кандидаттар буолан кэллилэр. Дера киси саҕаланна Евгений Тертон Федор Никонов Ленскай уонна Александр Егор Кудрин орто халыма. Бу Федор Никонов улахан ситиитэ уол, олорон тобу 15 килоға Егор Кудрин тэҥҥэ кис олоро билиҥҥи туругун. Сэрэтии бердилэр Егор Кудрин. Тобу Егор Кудрин арый дьарыга итэтэ хоох буолан сөп, кэлин бу кандидатскай үллээн, он таһынан тон уолтары эрчийэн, олор онтон уол көрүбүт курдук билигин хамаанда чэһин олох үчүгдүк көмүскүү сылдьар, орто хамматын чэһин арылааттык оннуттан үчүгдүк көмүскүү сылдьар. Бу киһи 15 километрга Александр Шибетюк уонна Николай Потапов бүтэһик бу 15 километрга киирсии буолуоҕа. Ол кэнниттэн дьэ биһи аҕыс километр уолтарга көһүөхпүт. Егор Кудрин онтон бэйэтэ кыайбатаҕа диэн суох. Билигин онтон үлэлии сылдьар бу. Ол сүрдүк ортотуттан үлэлээн иһиттэн ыла бэйэтигэр тунчуй балаһынньа тутан хатар. Бу, көрөбүт курдук биир нуосаанан дьэ Егор Кудрин инники күҥҥэ таҕыста. Туох Тадыстана Егор Кудрин туругар киирэн иһэр. Дьарыга иһитэ туһугаттан көстөр. Кини дьарыктаабыт урукку чылыга бэдэрээччи стойкалаабыт арааппыт Уһун байдык тутуһуннара сатыыр урукку стойкалаан туора маара охсон ылбыт арааппыт буолат. Олорон Егор Кудрин үһүс төрдүс эргиирдэргэ өссө арыллан иһэн сөп. Кини курдук оттон опыттаах киһи быһаттан 15 килоҕа аҕыйах буолтах. Кистеме көрүөхөйүн дьэ. Еврки спортсменнар 200 местелен сүтмелищтериялар Захар Ефремов 106 метр 12 карталдар көрдөрүлэр пока үһүс месте. Онтон бу бүгүн Манчаары оонньууларыгар эмиэ многоборье саҕаланна. Нам манта чугастыы нам диэндэринэ Оттон Иннокентий бу Манчаары оонньууларыгар атах оонньуутугар хастан эмэслэ сылдьыбытын уонна мастардыһыылар эмиэ эмэслэ сылдьыбытын оттон многоборье кытта сылдьыбытын да оҕот. Многоборье кытта батааман. Биир момент Покровскайга буолбукка кытта сылдьыбытын бэһис бэһис буоллум этэ буолла. Анна Алексей Алексеев Степан көрбүтэ. Алексей Степановна кыайбыта, абсолютный чемпион, мас тардыыта абсолютный чемпион буолбута. Многоборьены ылбыта, күнэ тахсыбыта. Билигин бу уолаттары көрөбүт. Чара Кудрин таһыттан ылбыт. Билигин Оттон мин бу көрөөччүлэрбин сандыхын баҕарабын. Миин кытта бу кэпсии-ипсии олорор эһиэхэ күрэхтэһии хааммытын тириэрдэ олорор Саха сирин биир эмэ аатырбыт спортсмена Иннокентий Макаров Дыгын оонньууларын үс төгүллээх кыайыылааҕа биир аатырбыт мастардаһааччы биллэр-көстөр спортсмен. Ол кэмҥэ дьэ атах оонньуута дьэ абытайдаахтык бара турар. Хотура кэминэн биһиги комментатордарбытыгар тириэрдиэхпит. Кудин стойкалаан уруккутун уруккутун майгынныыр гына кыайда дьэ. Стойкалаан кыайда. Дара Егор Кудрин олус үчүгдүк унаарылаахтыкытын уосааннан кыайда. Мин көрдөпөтү кыдьык Егор Кудрин киситен киси айы эбиллэн тыллан хабыллан иһэр. Онтон мантан иннэ үһүс эргиргэ Егор Кудрин лидердары даҕаны кыайтылаан кэбистэҕинэ киһи соһуйбат. Дьэрэ, билигин оттон 75 киллээхтэргэ бүтэһик хапсыһыы Александр Щебетюк Булун уонна кини утары Николай Потапов Үөһээ Дьааҥы. Көрүөххэйин хада киси буоларын. Соны тэҥ оҥостор хоту-хотулар. Хотулар тэҥ оҥос буолааччылар. Аны бу үрэхтэрин баҕатынан кэлиннэ бытардыа дьылата. Бэлэм сборга аспыттара буолуо. Стайкалар инне техниканы иин баһылаан эрэллэр. Отон дьэ мас тардыһыы ыйааһыннарынан түмкэммин кэнниттэн абсолютнай түһүлгэ ыытыллыаҕа. Онно энэгэтти бэйэҥ хараххынан ким кыайыаһаныгын? Уонча, уонча, уонча ыччат киириэн наада. Абсолютно хоруттаран то Фролкин билигин тяготынан даҕаны онтон уонна бэйэтин билиҥҥи турукка иһин улахан үрдүк таһымҥа сылдьар. Утарылааччылартан ким Дмитрий Попов, Эрсин Баппаҕай буолуохтарын сөп. Онно Анатолий Анатолий Баишев татахна кэллэҕинэ киһи соһуйбат. Онон Фролкин Фролкиҥҥа таһаҕас буолар уолаттар бааллар. Мээнэ холкутук бастыах оҕойе. Холкутук бастаппаттар буолуо. Дьэрэ, уотурбут баһарлар түһүмэхтэрэ киллэр Александр Шибедев уонна Николай Потапов. Экиси саҕаланна. Бу көрбүт курдук Александр Шибедев үлэлиир. Булун уола Тобу булунтан кэнники кырдьык эмиэ олох шоуттар элбэхтэр. Ол курдугуттан Станислав Иванов, бу Александр Щебетюк, Ион Болтунов. Шоуттар кэнники кэмнэргэ хотулуһуттар эмиэ таккатлаан эрэллэр. Өлөхүмэлэр эмиэ тоҥхаһылар даҕаны маарымя татлаабыты. Хожа хәрит сыгадан киһи береді. Тата да бу керидәди. Хайаларыгар хэрити биэрбитэ буолла. Бастаан иһиттэн туппукуйаҕа биэрдэ, онтон таһыттан туппукуйаҕа биэрдэ дьэ быһаараллар ини. Ити эрилли улаана холобура таһыттан эр туппут киһи Энник диэн этэ браавлаа. Гынан иһиттэн да тута дьэр киһи эрийээччи. Иҥиир эриллитиэр киһи ким эрийбитин билбэккэ хаалааччы. Бу төһө өр буолла бу эриллии улаана хамсаныны тохтоор быраабыла хас сылаах киирбитэ? Быраабыла олоруйда таха инник уһутур буолбутар аттан уонча буолла. Таһыттан туттунан мас эрилинэ дээн буруйдаах буолар. Ол иһиттэн да алаһа дьэр эрийэри сатыыллар. Аны эритии бэрдэрээр эрийэн кэбиһэр. Дьэрэ киси саҕаланна, ол курдук оттон Александр Щебетюк эмиэ үллээбитинэн барда. Бу таһыттан ылан наар стойкалыы сатыыр, туора-маара хааматылыыр. Уонна түмүк көрдөхпүнэ наар бастакы нүөмэринэн бэт үлэлии сатыыр. Онтон дьэ Николай Потапов үөһэ дьааҥы уола олох киһитин кэтэһэн киирсэр. Утарсааччылара дьэ сыһа-халты оҥордулар даҕаны ону бырастыы гыммат идэлээх Николай Потапов. Бу, билин эмиэ бэйэтин туһатыгар ылла, онуттан көрөбүт курдук Оксана би-бигэ оҥордо. Дьэ, үчүгэй балла. Үчүгэй тардыыны көрдөрдүлэр хоту уолаттар. Хотугу хоһуттар центральный улус уолаттардаҕына техникаларынан да күстэринэн баһыйтарар буоллар. Билигин техникаларын тинтээн хайдыбыт күстэринэн да баһыйтарбат буолан эрэллэр. Кинилэргэ условия ыарахан хоос буолуон сөп. Тайым Онно Дьокуускайга үөрэх заведениелар иһин кэлэннэр силдээн оҕолор дьарыктаналлар. Хотулаттан да элбэх күүстээх мадьынылар тахааччылар эбии сииксэ эбиин курдуктар хатылаабыттара. Мин көрдөхпө хоту уолтарыттан бу кэлэн аҕыйах хыл эрчиллэн баран номно элбэх киһи лидер буолла. Аҕыйах хыл эрчиллээт даҕаны ол кинилэр айылҕалар үчүгэй, аһылыктара да үчүгэй буолуон сөп. Онтон туох дьаһанан инигин Онтон хоту хоту самородоктарыттан киһи көрдөөн буллаҕына манна аҕалан үөрэххэ киллэрэн дьарыктаан тааттаатах иһин оҕолор бааллара буолуо. Олор Сивцев Женя бэйэтэ кэллэҕэ дии ким да кинини көрдөөбөтөх бэйэтэ кэлэн бэйэтэ үөрэххэ киирэн онтон дьарыктанан таҕыстаа дии. Холобур талааннары көрдөөн хоту баран оҕолору талар киһи интаһатты этэ оҕолору. Оттон Евгений Сивцев холобура бастаан кисэригэр хас киллээх диэтэ? Эттон түө киллээх. Эттон түө киллээх. Эттон түө кикисүтаамыт. Онтон тахан тахан дьарыктанан дьарыктанан сүүстэн тахан. Арахан яңы абсолютно буолан дьүт хастадан. Республика дьүт абсолютно дам табылат. Дәрі киси саҕаланна, билин эме Александр Щебетюк үллир. Быһырыга дьэ ылара лохкыра қалла. Ол Антон көрбү Николай Потапов олох берен бағарбат. Бу тутан баран хытар. Билин өссө төптөрдүн бәді хытырқатан бәтін декі ылла. Бу Щебетюк эме үллир. Стойкалан көрөр. Тебистеннер болта тебистеннер. Кимнаны бәрінен бағарбат. Щебетюк, оу, оу, қадыбы. Көрө кудук дьэ. Туох буолла манна дьэ? Не билим, кыйда Потап, Потапов кыйда. Икки такем бырахала. Николай Потапов, дьэ кытыттаҕына кыайыга дьулурдаах уол эбит, көргө курдук олох тиһэҕэр диэри бээтин бээтин оттон Бэтигэр эрэнэн диэххэ, бүтэһиккэ диэри олох кыайтарар балаһыанньаҕа олорон кэнники киһитин туура тардан ылан киберахсаанынан кыайан итистэ Николай Потапов Үөһээ Дьааҥы. Ол күҥҥэ дьэ аттынааҕы Киисиигэ Анатолий Башев таҕыста. Онтон биһиги оператордарбытыттан көрдөһүөхпүтүн наада. Анатолий Башевы булбуккайыҥ диэн. Уонна күнү утары ким олорор күнү утары? Анатолий Башев. Мантан ыраахтан олох көстүбэт. Ким Хайлар Хоту, хотуттан. Оторваачыта Тимофей Томскай. Абый. Тимофей Томскай Абый диэт. Горохов уонна Андрей Винокуров. Дэрэ көрүккайын ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитин аҕам хаастаах бэтэрээннэри Анатолий Байшев кыһыл муннук Саха сиринтэн биир хаамы аатырбыт мадьыныта буолар Манчаары оонньууларын бэс төгүллээх кыайыылаҕа Уонна кини утары Тимофей Томский абы оо хада бу көрүөх бэтэрээ түө сүүстогу тэтэбистеңҥэ маһын туура тардан ылан кыайын этистэ Анатолий Байшев Амма Анатолий Байшев дьэ билин даҕаны араһа быйыл даҕаны бастыыра буолуо кини быйыл бастаатаҕына дьэ мини дьүбүнэн алтыс төһөттүс төйтөгүлү дьэ Манчаары оонньуулары кыайыылаах буолуоҕа Онтон маннык курдук элбэхтик ыйбыт спортсмен мэһэнэҕэр манчаарылары суоҕу да Дьарыга табыллан билигин абсолютно кыттар баҕалаах. Билигин ветераннарга бастыыра буолуо. Онто устунан абсолютно уруттаран кыттыан баҕарыа. Дьэрэ, бу эһиги инниктэр Сахалин спордун маастара Томпоттон Семен Атаков киирдэ. Кыһыл муннук уонна Артем Евстафьев Саха студенческай союзтан кэлэн киирсэ олорор тобу Семен Атаков тас дойдуларга олохсуйдук киирсээччи Россия чемпиону буолбута аан дойду кубогын. призера Европа кыйылааҕа. Тобу Семен Атакап олох харса хабар кисрол былырыын токини олох биллибэт уол онно манна тиийэн барытыгар миэстэлэһэн Сахалин спордун маастара буола үүннэ. Үрдээх улахан уроста уһун иҥиир сити уол буолар. Онутан наар харса ох киистэн көрүбүт курдук дебилин эмиэ бу Артем Местафеевы кино саанан редактор хотто. Билигин тон халқы Иван Петров уонна Данил Моисеев кииреттэрэ ол күнтэн дьэ Артем Варднян, Айсен Молуков. Онтон уолаттар көн көрсүлэр Георгий Слепцов уонна Игнат Максимов. Дьэ хатылаһаны көрөбүт. Хатылаһаны көрдөппүнэ Семен Атаков. Олох үчүгүйдүк дьэ. Хамсана. Тора хаман кыйда. Тора хаман кырыһы кэнэстэ. Дэрэ уота кидлер Иван Петров, Амма, уонна Ньурбаттан Данил Моисеев. Данил Моисеев оттон бэйэтэ многоборец да диэххэ онутон кини Дыгын оонньууларынан бурашнайгар барытыгар киирсээччи. Оттон билигин бу бэйэтин күөх Ньурбатын аатын көмүскээн мастардыһытыгар эмиэ дьоһуннук бэйэтин улууһун көмүскүү сылдьар. Данил Моисеев быйыл оттон республика чемпионатыгар Анатолий Гладковтан биир маһын ылан элбэх киһини соһута сылдьыбыта. Эбили уол эбили бүтэн буотта. Онтон дьэ Анатолий кыра-кыра ыган Оксана Кибиги бэйэтин тоһутугар дэ оҥорон балаһынньатын көннөрбүтэ. Дэрэ Данил Моисеев көрүбү курдук олох бастакы маһын ылла, кыайда. Генастан биир нолга Моисеев туһатыгар буолла. Онтон манна сотору кэминэн икки хапсыһыы кэнниттэн республика финала хатылыныаҕа икки сыл подряд финала ол курдук Ньургун Пестряков уонна Мисиль Прокопьев кэлэн киирсэхтэрэ. Былырыын холобура былырыын холобура Ньургун Мисиль Прокопьев бастаабыт былаана быйыл Ньургун Пестряков чемпион дукаатын сүкпүтэ. Он дьэ уоттар билигин икки сэргииргэ бэйэлэрин кытта көрүстүлэр. Дьэ Данил Моисеев кыайарын бэйэ атлаһанын көрдүбүт. Онон дьэ билигин бу салгыы иккис баһарлаах киһи. Билигин манатан Данил Моисеев кыайар түгэнигэр Иван Петров квартираттан туоруга. Нэрэ маспыт ортото турда. Данил Моисеев үллэн көрө курдук дьэ туохтааны киһитигэр эрэл кымын биэрбэккэ кино саанынан кыайан салхыы дьэ кистэр быраабы ылла. Онтон дьэ Иван Петров Амматтан көрөөччү буолла. Икки саанан кайнеста спорт маастарыгар кандидат Ким Булягин Усалда. Нэрэ билигин эмиэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Ол курдук оттон Дыгын оонньуутун категориялаах призера боронсо уонна үрүҥ көмүс призера Артем Варданян Нам улуһа Манчаары оонньууларын финалиһа Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера уонна кини утары тахсыаҕа Айсен Молукап Чурапчы Айсен Молукап оттон ами мастардыктарга барыларыгар биллэр-көстөр уол буолар. Кини Светлана Артахинова Артахинованы ойоҕолоон Светлана Молукова оҥорбута. Онтон Айсен Молуков бэйэтэ Всероссийскай күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара буолар. Оҕо сылдьан республика чемпиона, бэйэтэ спорт маастарыгар кандидат. Онтон дьэ Артем Варданян Саха сирин спордун маастарын маастар нуорматын толорон баран сылдьар. Бэйэтэ этнабын курдук Манчаары призера элбэх күрэхтэһиилэргэ тиийэн бу миэстэстэ кыайда-хотто Кузнецов бирииһин быйылгы чемпиона буолар. Онде көрүөххэйиҥ Артем Варданян хата кисэрэбит. Манныгы эргииригэр тон Артем Варданян Егор Гуляевка кыайтаран хоттору хомолтонун биллэ. Оны билин бу кис киситигэр манныгы киситигэр Айсен Молуковы кыайан ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Артем Варданян Антон оҕо сылдьан футболунан күүскэ эрчиллибитэ, онтон салгыы Якутия көһөн Ренат Толубаевка Россия хас да төгүллээх чемпионугар мастардыһы кыһатын саҕалаабыта. Онуота кини бэйэтин убайдарыгар Анатолий Гладковка, Николай Дьяконовка бу мастардыһы кистэлэҥ албастарын билэн, дьэ, көрүбүт курдук күүстээх маастар буола үүннэ. Онтон Айсен Молуков бэйэтэ Чөрөпчүттэн төрүттээх. Билигин бэйэтэ кини Чиккиска Триумфка үлэлии хамныы сылдьар, Триумфка эрчиллэр. Бу уолтан Айсен Молуков быйыл эмиэ республикаҕа 16 сыл киирэн Чурапчы хамаандата уопсай ахсааҥҥа инники күөҥҥэ таххыбытыгар эмиэ улахан элбэх кылааты киллэрбитэ. Ок, спонна диэн буолла. Спонна диэн буолла. Айсен Молуковтаан олох киисэрдии таххыбыт. Манна оттон Артем Варданян Харам манагыттан бу киирсиигэ улахан фаворит былаана Айсен Молуков билигин да олох кытта санаата хоох. Туорук хотлаан көрөр. Барда. Чэйэн буолла. Бу, тэбистэннэр уолта. Оо, Артем Варданян көрүг курдук баһыйа тутта. Уонна ахсааны иккини оҥорон кыайын ситистэ. Онно хахы кисер быраабы ылла. Эрэ билигин хатлаһан кэнниттэн уолтарбыт киирэхтэрэ икки тон буйаһан самый лидердара былырыҥҥы бу оҕоһун килэ кыайыылааҕа Ньургун Мишель Прокопьев уонна быйылгы оҕоһун килэ чемпиона Ньургун Пестряков дьэ билигин бэйэбэлэрэ кытары тахан киссэхтэрэ. Тохотлааһыны көрөбүт Артем Варданян хамсаныыларын Артем Варданянтан спортсмен быһыытынан эмиэ элбэх сайдыылаах эр киһи быһыытынан биир тыллаах дьоһун уол буолар. Бэйэтэ этнаһабытын курдук Анатолий Гладков уонна Николай Дьяконов хаан бырааттара Лера билигин тон уоттар кидилер эһиги инитер Ньургун Пестряков Чурапчы бастатыттан төрүттээх республика чемпиона Россия чемпиона аан дойду кубогын призера уонна кини утары Мишель Прокопьев республика элбэх тугуллаах призера республика чемпиона Мээн Хаҥалас Морг суолтуттан төрүттээх. Дьэ көрүөххэйин хайдах киси болар. Онтон Иннокентий бээн бу уолтарга хайдах ханыгыный бу уолтарын отон бу уолтар үчүгэй хаачыстыбаларын кыратык көрөөччүлэргэ тириэрдиэн да. Ача Прокопьев тутар стиллаах. Это оҥорпотани. Эстэргэ балаана тазырбын ойбоо. Аама түргэнинэн биллибит киһи. Эдэр ол бота Пестрякова. Пестрякова да. Аңа сааһа билиҥҥи туругунан кинини сүбэ бииригэр сылдьар, онтон Мишлип Прокопьев сүбэ алтатыгар сылдьар киһи буолар. Мишлип Прокопьев оттон манна көрөөччүлэр этэллэринэн буолар. Күйдээх иҥиирдээх, ок, дэр барда Мишель Прокопьев! Дьэ хайдах курдугуй? Ньургун Пестряков оттон кимиэхэ даҕаны биир даҕаны мас биэрбэккэ сылдьыбыта. Онтон дьэ бу манна Мишель Прокопьев киһитин олох тоҕо тардан ылан ахсааны биир нога бэйэтин туһатыгар оҥордо. Мишель диэн Мишель бу иннинэ Ньургун Пестряков Артем Варданяны кино ахсаанын кыайбыта. Онтон дьэ Мишель Прокопьев киисилэрин биһи көрбөккө хаалбыппыт. Мэһэнэ Настя Молуковы кыайбыт буолуохтаах. Дэрэ билигин хайда буолар эбит. Мишель Прокопьевыттан оҕордаҕыттан Спартак Попову, Коля Винокурову кытта Наах Хаҥаласка күүскэ эрбии биитин курдук эрсиннэр конкуренциятын лаппыт уол буолар. Билигин онно туму көрбүт курдук оҕоһон киллээтэргэ биир лидер буола сылдьар бүтүн республика. Манта көрдөххө олох туох даҕаны былчыҥа тыгылы сылдьар былчыҥа оһох кини ис иһигэр күүстээх уол буолар. Дина хахылы күүстээх уол бу. Мисил Прокопьев Егоров били. Иҥиир күүнэн сылдьар Иҥиир күүһэ бычын күүһүн баайар буолар. Оны түргэн түргэн үөт бу өстөргө түргэн маалач аны баһыйар киһи диэн аҕа тягынан да баһыйтарбата дьарыга табыллыбыт. Нэтон Ньургун Пестряков билин тугу токуйдан киирэр эбитэй? Бэйэтэ оҕолорго республика абсолютнай Призеры буола түстүлэр. Түстүлэр, уотта түстүлэр. Ньургун Пестряков бу şu баата күллэн көрөр, туохтан со оу көрүү курдук ахсааны дьэ би-бигэ оҥордо Ньургун Пестряков. Бэйэтэ билигин кини Агаповка, Агапов салтатынан күштээх эрчиллиилэри барар. Одун спорт кинигэр киэһэттэн киэһэ кэлэн эрчиллэр. Ахсаан дьэ көрөрбүт курдук биир нолга. Би-бигэ буолла. Спортмастера Петр Савин Аделян Чурапчы. Онно Ньургун Пестряков-оттон көрбүт курдук олох үчүгдүк үллээн билин иккис кииситин ылла. Билин де онно үһүс баһарлаах хапсыһы буолуоҕа. Бу яһаҥ оттон бу уолтартан таһынан Анатолий Гладков бар, Дьулустан Ноговицын бар, Егор Гуляев бар, Дьулустан Климовский бар. Владимир Никитин бар сейчас Саха спордун маастара дьэ курдук. Барсына даҕаны үчүгэй күстээх уолтар хабыттар. Дьэрэ билигин тон көрөкпүт Миштип Прокопьев эшеyi ыллайын болла. Бу бырастарга атаҕын. Атаҕын задний бар бутун кэннэ бар бу. Бу кырдьык бут кэннэ бу мастардаачыларга олох элбэхтэ көстөр. Бут кэннэ барыта. Дьэ дьарык хитede хуоқтан тақарду, эбэтэр туохтан тақар эти. Тен киэхэ, тен киэхэ сите гибкэ тиибэккэ буоллаҕа Мышечное волокно барар буоллар. Мышечное волокно барар. Ыйааһын түөрүтүттэн булан хөп. Ыйааһыны бөҕө түөрдэхтэринэ ол кэнтэн бөҕүгүнү иһэн бистахтарына олор итинник буолуон хөп. Тоҥордулар быһыылаах. Истэн көрүө. Хайы эбит оллар диэн билигин. Халқы кисери да ходу. Мисли Прокопьев. Прокопьев улаханы даҕаланнаабыт. Онно. Бу магнезитин ыла кэллэ. О. Кисер ханалаға да буха. Кыжык бу түөт сылы быһа эрчиллэн бэлэмнэн кэлэн баран бу Манчаары оонньуулара кэлэн трамбалар диэн дээх быһыылаах буолуохтаах. Блин, Ньургун Пестряков тасааччытын кэтэһэ турар. Манна хас мүнүүтүнэн тахсыахтааххыный? Икки. Икки мүнүүтэ биэрэллэр мин. Ол дьэ ыстардылар, тугунан ыстараннар бутун тымныттылар билигин дьэ. Ньургун Пестряковтаах Мисник Прокопьев хапсыһылара салхыы. Бинтилээн эрэллэр. Бинтилээн эрэллэр. Тяготна байтан бутун кэннэ барда дии. Тэҥ тардыһыыга. Ньургу Пестряков тохтат киниэхэ киниэхэ билигин выгоны балаанньыта бэйэтэ киһитэ трамбламмыкут ону уна тыын ыллаа дии. Онно. Бу разы атаан атаан туттубут мисел. Не такадык былчың быда быһа бар бу буолан сөп. Этте быстуу буолан сөп. Ууму буолан сөп. Бычык быһынан алды тохтура. Бу шоголох балар Билен тон тугу баһаралар көрөппүт тугара манна мисилде такын эрэ. Помусотога такын баарар ол эрэ. Төптөр төннөр тобу мээ халаска мээ халас мастер дөһүден федерациятын салаячыта быйылгыттан Владимир Владимирович Птицын. Таққан таққара бола, хаманда чехер таққара бола. Тантан кэлэр тардыыларга хайда буолара биллибэт. Петр Пилипа Оныстанега саха омуктан Ньугун Пестряков утарсааччытын кэтэһэн олорор. Маны төмө көрдөхпө 2 минуттан тахха. Кэмдин содействие быһарын ылынан ылыныаҕа билигин. Тохтоллор. Салхы кисерин кисерин де манна баһарса торда баҕа. Ыстанар Айысхан Петров, Георгий Романов, Ньургун Махадара киһитин көрөн баан кэтэһэн олорор. Оттон маннык холобура өр пауза булааны төһө киһи ыһыллааччыный, хайдах булааччыный дигитен өлбөхтө маны балаһын Уйулха уйулханы мен дьарыктыына. Олор биир дааны бычын мычтыбат гына дьарыктанан кэлиэх. Тохтугум була туркуттан бэйэн туркуттан тутулуктах була. Тугун эрэ хити тоҕулана ыһыллаан ыһыллаан була. Ханнык эрэ дьарыгын хити тоҕула ыһыллан хаалаан. Ньургун Пестерга кулан олох олох баран олорор. Гагапов кэллэ, тренер Алексей Агапов кэллэ. Дьэ бэһиттэн билигин рекламнай тохтобул кэнниттэн халқы кэлиэхпит, онуттан уолтар киисилэрин көрдөрүөхпүт. Билигин биһи кылгас рекламнай тохтобулга барабыт. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Петраковна, дьэрэ билигин Ньургун Пестряковна, Василий Прокопьев кисилэрэ салханар, туохтааны быһаарыллыбакка турар. Билин даанытон Василий Прокопьев халқы кисэрэ биллибэт. Ол бырастага тиийэн тугун эрэ эмиэ көннөттөрө турар. То маннык кыдьык өр баҕайы буоллар дьэ мишил киирэр буолла. Киирэн бу доҕолуну доҕолуну помос ортотугар олордо. Билин дьэ хаамый баһаарлаах кисилэрэ салҕанар. Уолтар иккиэн биирдии кыайыылаахтар. Биир кыайбыттара тон былаһын толох тупса түһүөҕэ. Онотон дьэ мишил манна кыайар түгэнигэр олох Мээх Хаҥаласка герой герой курдук көрсөхтөрө. Ахсаан билиҥҥи туругунан биибигэ Ньургун Пестряковаттан билигин наһанабар. Ылара боло, кыайара боло, маннык тэҥ баайылаах уолтарга трамба диэн улахан оруолу оонньуур буолта. Дьэ барда, барда бу. Көрө курдук Ньургун Пестряков олус үчүгдүк киһитин киирэн кыайан диэххэ халқы киирсэр буолла. Онно тотуора. Ньургун Пестряков. Спорный. Ченеш бырахтылар. Онно мешил өттүттэ. Э, марыҥы тугу Аахпалахтар эбит ахсаан биир-бигэ буолла. Маарыҥы тугу аахпалахтар эбит бу хамастар туох буолбут эбит оллар Сергей Собакин хайдах сыаналаабыттара Михаил Уонна Анастасия Алексеева. Дьэ үһүс баһарлаах Нэһиилэ хаама сылдьан Ньургун Петряков курдук күүстээх мадьыныны кыайарга олох ыарахан Эчэйии ылан билигин халкы бу кисе кыайтардаҕына халкы кисе Дербарда түстүлэр. Оу. Сетка устун айны турда. Александр Нищаев, Дьокуускай. Сүүрбэс төгүлүн ыытыллар үбүлүөйүнэй Манчаары баалы спартакиадатын биһиги Саха Республикатын көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията прямой эфиринэн Владимир Никитинтон бу быйыл армияттан холузбалаан кэлээт даҕаны ыал буолла. Иннигинэн дьэ Владимир Никитин билигин киниэхэ саҥа олох саҕаланан ол эрэн тобул көрөйгүдүк спордун тэйинэн кэспэккэ төптөрүтүн күүскэ үлэлээн бу олох үчүгдүк эрчиллэ сылдьар. Бастакы маһын сулбу тардан ылан ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Онтон онно уолаттар көлгөсө көрөлгө курдук олус сытыы хасыыга икки биир ахсаанынан кыайан истэм. Онтон дьэ бу Алексей Анисимов диэн республика эмиэ призера буолар. Биир эмиэ күүстээх таһымнаах мадьыныта бу Алексей Анисимов эмиэ манна Манчаары оонньууларыгар кыһыл көмүс медаль иһин киирсигэ любовтаах Республика призера Үөһээ Дьааҥыттан тон эмиэ Алексей Анисимов быырга хайаан даҕаны ахсааны тэҥилиэхтээхпит диэн сорунар. Онтон кини туруулааччынан Владимир Никитин тон олох Владимир Никитин билин эмэ тапталаахтык киирсээдьэр Владимир Климовскайга Дьулуур Дьулуур Климовскайга кайтаран кылмыччы ылбыта, онно кини киирсээдьэн улахан эчэйии ылбыта. Халқы көртүүттэн туораан хаалбыта. Дьэ, Повозка ыҥырыллаллар. Накатова Евдокия уонна Каражана Бродникова. Дьэ, барда. Тибистен кисе барда. Владимир Никитин үлэлиир. Уонна бу курдук олус үчүгдүк үлэлээн иһэн үлэлии туран сылдьан туора сүүрэн баран халқы өссө күүскэ тардан диэххэ иккин лосаанын эрлэх кэнтистэ Владимир Никитин Амма. Владимир Никитин токыдьык бэккэ кайда. Халхытон Иван Селиванов Булун уонна Дьулустан Ноговицын Горнай. Билиниме интэриэһинэй киһи буолуоҕа. Дьулустан Ноговицын тон ханнык баҕарар күрэхтэһиини киэргэтэр киһи буолар. Онтон билигин таастаҕына туһунан билиһиме кэпсээн саҕалыахпыт. Дьэ көрөбүт оттон Алексей Анисимов улахан көрсыны Владимир Никитиҥҥа оҥорбото. Иннигинэн дьэ кыйтырыы хомолтотун биллэ. Дьэрэ инитигэр Иван Селиванов Булун уонна Дьулустан Ноговицын Горнай. Приготовиться Артему Иванову, Нюрба. Дьулустан Ноговицынтон бэйэтэ кинилэринэн түтүгэр Туймаада хочотугар Дыгын оонньууларыгар таас көтөҕүтүгэр оттон икки үстэн таха метринэн дьан олох хаһан даҕаны ким даҕаны илдьибэтэх рекордун олохтоон турар онтон элбэх киһи биһирэбилин ылбыта бэйэтэ оттон быйылгы аан дойду кубогын кыайыылааҕа буолар. Бу Дьулустаан Ноговицын быйыл Дыгын оонньуулары киирсэ сылдьан Иннокентий Мироновы кыайбыта, ону таһынан атын күүстээх уолаттары кыайталаабыта. Алексей Козловка кыайтарыы хомолтотун билэн үһүс миэстэ буолбута. Мастардыһытыгар оннотон бэйэтэ Дьулустаан Ноговицын эмиэ күүстээх спортсмен буолар. Кини 1990 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Билигин ОМОН байыаһа буолар. Армияҕа дьонтон бу Дьулустан Ноговицын Артем Иванов попытка буолла. Хабарсыгы службалаабыта спецназ ГРУ Бэдэттэн муус устар 11 күнүгэр 1999 сыллаах күн сирин көрбүт. Горнай Маҕарыһыттан төрүттээх Петр Ноговицын Петр Ноговицын эмиэ күүстээх мадьыны төрөппүт уола буолар. Онтон көрбүт курдук Дьулус Ноговицын оһуобай кырыһыабай кыын иһитиһэн халхы иккис кыйытын субуруччу сурунна. Климовскай Дьулуур Верхоянскай, Гладков Анатолий Нам. Бэлэмнэнэллэр Николай Тихьянов Бүлүү уонна Егор Гуляев Кэбээйи. Ыстанар. Күрэхтэһиини баһылаан көөлөөнүгэр Петр Филиппов. Дьэрэ билигин оттон хатлаһан кэнниттэн уотурбут киирэн эмиэ алкы сеттэрэ ол курдук дьэрэ Дьулуур Климовский Верхоянскай Үөһээ Дьааҥы спорт маастарыгар кандидат уонна кини утары Анатолий Гладков намулуһа. Дьэ бу интэриэһинэй киси буолуоҕа Анатолий Гладков биир кыайтарыылаах эдэр кини Егор Гуляевка кыайтарбыта. Онтон дьэ Дьулуур Климовскай кистэтин мин манныгы эргирин хомойуох иһин көрбөккө хаалбытым. Дьулур Климовскай быйыл Кузнецов билигин призеры буолла. Аммаҕа улахан куратии призеры буолла. Ону таһынан бу Дьулур Россия чемпионатыгар тиийэн кыттан эмиэ финалга таххан иккис миэстэ буолан кэллэ. Онтон эмиэ туох баар улахан куратииларга бардыгар киирсэ сылдьар улахан кыайыыларга өйүнэн-санаатынан, этинэн-сиининэн сиппит-хоппут Ситте хоттой этиэххэ наада. Дьэ билигин Анатолий Гладков тахата кисербите барда. Анатолий Гладков. О, толох. Тягалан көстө Анатолий Гладков оннуттан бастакы маһын ылан Оксана Бинога хаха атыбыт мадьыныта Анатолий Гладков баһылык өһүлүү сылдьар. Линда Дьулур Климовский тугур токудунан Георгий Романов, Мэхалас. Брата Артем Барданяк. Ровно кытыыча уон сыллаахха Чурапчыга Манчаары спартакиадата финалга быйкы бырааттылар бэйэ-бэйэлэрин утарыта тахсыбыттара. Онно Убайки Анатолий Головков 2-1 ахсаанынан кыайан кыһыл көмүс медаль Тэра билигин Артем Барданян халхы 1-2-ге хотторон Уотурбут киселлер бин ахсаанынан билиҥҥи туругунан 2015 сыл түмүгүнэн саамай бастыҥ Саха сиригэр мадьыны рейтинговай системаны оҥорбуттара. Оннуттан Анатолий Гладков ылан турардаах. Онуттан Саха сиринэн аатырбыт мадьыныта Анатолий Гладков уонна Дьулур Климовскай киисилэрэ. Саҕаланна иккис киисилэрэ барда. Билигин онтон бастыгы туохха Анатолий Гладков ылбыта. Билигин даҕаны кини стойкалаан ахсааны кинолога оҥорон Холкоһоос кыайын иһитистэ Анатолий Гладков Нам улуһа. Билигин дьэ бу аҕоһун киллээтэргэ бүтэһик пара тахсыаҕа Николай Тикаянов Бүлүү спорт маастара кандидат уонна кини утары Егор Гуляев Кэбээйи Егор Гуляев Бүлүү төрөөбүт ини-биитэ убайа бу иннинэ 15 килэ киистэрин кыайарын-хоторун эмиэ ханаан көрдөрбүппүт. Бу ырыгаттан кини биги төрөөбүт быраата Егор Гуляев тахсыга. Егор Гуляев оттон 2016 сыл мастардыһыыга 15 килээтэргэ республика чемпиона буолар. Бэдэ түмэ хүллээн дэгиттэр уол. Эмиэттэн оҕордааттан мастардыһынан эрчиллэр. Кини манна эргиргэ Анатолий Гладков курдук күүстээх мадьынны икки олохсаанынан кыайын этиспитэ. Быһырыгыттан Николай Тикаянов Бүлүү уола киирдэ. Хайдах буолар эбитий манна? Көрүөххэйиҥ. Оо, ходобой Егор Гуляев булох. Үрдээх биллибит кыдьык дьарыга таппыт, дьарыгын таппыт олох хадара Колхуобаата кытта. Бу Николай Тикаянов даҕаны күүстээх мадьыны буолар. Кимиэхэ даҕаны маннык холкутук кыайтарбатах буолтаах. Онон бу Егор Егор Гуляев олох эрэллээх баада киһитин маһын туора тардан Виталий уонна Колесов Айтал. Воронов дьэ сылдьа хапсыылары көрдөрөр. Эрэ уоттар киирдилэр. Билигин Егор Гуляев бахарсын кайды даҕаны олох балаһынта тупсуоҕа. Онто кини Механалар маны хохотук о бу тоже хайа Егор Гуляев олох кырдьык фаворит буолу түстэ мин харахпар бу аҕаһын килэҕэ онто Механалар этэҥҥэ бардаҕына аҕаһын килэҕэ Егор Гуляев бастан сөбү бу яһына Онто көрдүбүт Егор Гуляев туохха эрэнэн кэлбитин, кини бэйэтин күүһүгэр, бэйэтин дьарыгар да күүскэ эрэнэн кэлбитэ киһи хараҕар быраҕыллар. Бу хатлаһаны көрөбүт, туох даҕаны кыһалҕата суох бу. Утары олорон киһитин туора тардан ылар. Онон билигин эмиэ олус интэриэһинэй киһилэр буолуохтара 90 киллээх уолаттарга 16 мадьыны күрэхтэһиини саҕалаабыта. Билигин даҕаны 16 киһи бар. Бу икки эргиир кэнниттэн улахан улахан аҥаар эрэ хаалыаҕа, кыра аҥаара туоруоҕа. Окудук дьэрэ билигин иһин кыһыл мунуттан Алексей Козлов, Усуяна, Сахарин спордун маастара уонна Айсен Спирдонов мэ хаҥалаас. Дьэ көрүөххэйиҥ, хата киси олорон Алексей Козлов туһунан кылгастык эһиэхэ кэпсиир пулаха бэйэтэ быйыл Дыгын оонньууларыгар иккис миэстэ буолла, олох үчүгдүк кыттан үһүс миэстэ буолла. Кини былырыын иккис миэстэ тахсыбыта. Бэйэтэ олунньу ый 24 сыһылатыгар 1909 сыллаахха күн сирин көрбүтэ Усуйаана Тумат диэн бөһүөлэккэ олохсуйан улааппыта. Бэйэтэ 2007 лаха Чепкиска үөрэххэ киирэн баран 2010 сыллаахха номнуо 2010 сылы Сахалин спордун маастарынан көрсүбүтэ. Уну көрбүт курдук Астаны бир нолга Алексей Козлов туһутугар. Бэйэтэ армия 2012 сыллаахха Камчатка службалаабыта Марпекка Бэйэтэ мастардыһан 6 килиттэн саҕалаабыта. Билигин бу көрбүт курдук 9 килоҕа олох күүскэ эрчиллэр. Онтон Арааһынай тустуулары күрэхтэһиилэри бу Алексей Козлов олох дьиҥнээх фанат диэн этиэххэ тустуу фаната, тустуулар олох кэриэһэ дьон көрөөччү. Дэрэ, бу олус үчүгэй үлэлээн кырыһылык кыайан этистэ Алексей Козлов. Алексей Козлов оттон бэйэтэ бу мастардыһынан эрэ муҥурдамакка кини арааһынай көрүннэринэн эмиэ эрчиллэр, холобура хапсаҕайдыыр, многоборьелыыр, ону таһынан бу олох үчүгэйдик ыллыыр эбит, бэйэтэ гитараҕа ыллаан элбэх киһини дьэ сөхтөрөөччү. Айсен Спиридонов туһунан кэпсиир бэрдэ Мээн Хаҥаластан төрүттээх Айсен Спиридонов хапсаҕайыгар эмиэ олох күүстээх быйыл Мээн Хаҥаласка буолтуох баар буолбут ыһыахха барытыгар эккирэтэ дьон хапсаҕайга барыларын кыайталаата. Мээн Хаҥалас хапсаҕайдьыттарын барыларын кыайталаан дьэ элбэх бириис хомуйда. Ол кэмҥэ дьэттэн көрбүт курдук Алексей Козлов туохтаан улахан торсуну көрсүбэккэ кино охсаанынан Эрлэх кыайыыны ситистэ. Камерлалар Алексей Кутуков, Нам, Геннадий Васильев, Горнай. Дэрэ, билигин оттон Алексей Кутуков уонна Геннадий Васильев киисэхтэрэ, ол кэнниттэн Павел Черноградский, Данил Назарчук тахыахтара. Онтон дьэ Владимир Трофимов, Егор Байшев. Оо, ол эми биир интэриэһинэй онтон абытайдаах киси буолуһук. Дьэрэ, эһиги иннигитигэр Алексей Кутуков, Кыһыл муннук, Намтан кэлэн киса олорор Дыгын оонньууларын 2014-15 сыла кыайыылааҕа уонна кини утары Геннадий Васильев, Горнай. Дьэрэ, барда, барда, киси саҕаланна. Алексей Кутуков бу киһитин стойкулаан кырыһылык кыайын иһитистэ, онно Оксана Биннолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир Алексей Кутуков. Маркел Кармила. Сунтаар. 37 13. Ыстанар Сунтаар Ким Иванов. Сунтаар. Уяанга биэс ол хаалан. Простырынан алта ол киокка сайдалар. Суттуур Сидор Попов, боковой Егор Ермолаев. Дьэрэ, Геннадий Васильев билин туора токкуйданан наада. Маннык кэбирэхтик кайтаран халааны көртиттэн билин туоран халыр кутталланна. Киниттон бу иннинэ Айсен Спиридоновка кайтарбыта. Билин онно бу Алексей Кулукову тикийсалар. Бик кайтабыттара көртиттэн торуга. Алексей Кутуговтан хары күүһүнэн будан баайара көстөр, онтон көрбүт курдук киэккин уосааннан кыайын этистэ. Нам сириттэн уотуттан сылдьар нам дьоһуннаах бухатыыра Алексей Кутуков. Онон Геннадий Васильев Горнай мадьыныта көртейтен туората. Павел Черноградскай, Дьокуускай, Данил Назарчук, Нерюнгри. Бу хатлаһыны көрөбүт Алексей Кутуков олох утары татардыһыга будан кыахтаах будан күстээх көстөр. Артем Иванов, Нюрба. Төмө ханавар эһиги бу быһа эфиргэ көрө олороҥут масыдыны көрө олороҥут үрдээн астына олорор буолтааххыт технологын Оманчаарыттан быһа эфир барытаттан атах оонньууса даҕаны бу мастардыһы даҕаны көрөр тутатына бу күрэхтэһии тыынын билэ олоргут мэһэнавар олоҕу буол Татьяна. Дьэрэ Павел Чинградский кыһыл муннук Дьокуускай куорат Саха сирин спордун маастара Саха сирин чемпиона Россия уонна Европа аан дойду кыайыылааҕа Павел Чинградский уонна кини утары таҕыста Даниил Назарчук Нерюнгри. Даниил Назарчук балайдааны олорсо хатаата. Бу 1998 сыллаах буолар саха 19-угар сылдьар билигин Даниил Назарчук онотон көрбүт курдук олох үчүгүйдүк 18-ыгар дьарыбыт. 19-ун бу уол тохсунньу ый, ахсынньы ый сүбэ тоҕус чыһылыгар тулуга инигынан 18 саастаах уол бу Павел Чиныграска балай даҕаны олорсо түстэ оннуттан мехнавар 200 сылынан бу Данил Назарчук дьэ улахан торсуну оҥоро киһи буолара буолуйа сыаналыыбыт. Павел Чиныградскайтан бу иннинэ Егор Баишевы кытта чаас аҥаартан ордук киисиигэ тэҥ хапсыһыыга 2-1 2-90 кыайбыта. Онуттан Өрбаайа захваттарын баккылар Егор Баишевка тәртиибэрин биир кыйтырыны биир кыйыны Павел Чиныградскайга бэлэхтэн кэйситтэрэ. Дьэрэ киирсии саҕаланна. Павел Чиныградский үлэлиир. Уонна көрөбүт курдук ахсааны 2-0-га Павел Чиныградский диэн Павел Чиныградский аан дойду кыайыылааҕын республика биир хаамай бастыҥ мадьынытын отунан маһынан оҥорбоккут. Оннуттан көрөбүт курдук олус кырыһыйдык дьэ кыайан салхыы кисер быраапка барда. Онтон диэн Данил Назарчук күрэхтэһииттэн туораата. Дьэ билигин олох интэриэһинэй киһи буолуоҕа. Егор Байжев бидде кытардаҕына күрэхтииттэн туоруоҕа Амма уола спорт маастарыгар кандидат уонна кини утары тахсыаҕа быйылгы республика буруолуу сылдьар чемпиона Владимир Трофимов Хаҥалас. Көрүөххэйиҥ, ким кыайар эбитий? Манна Егор Башев төһө кыахтааҕа, Егор Башев хайдах уровеҥҥа сылдьара манна дьэ көстүөҕэ. Владимир Трофимовтан биир күүстээх мадьыны буолар. Этнаһа бүгүн курдук быйылгы республика чемпиона, Россия хас төгүллээх призера кыайыылааҕа буолар. Бэйэтэ Тенчевкийскай үөрэнэ сылдьыбыта, Хаҥалас Хахайа буолар. Егор Хайын хайдах киси буолар. Владимир Трофимов эмиэ 74 килоттан тустан масардаһан саҕалаабыта. Бэйэтэ билигин көрөбүт курдук 9 килэ киси сылдьар. Тустууга республика хас төгүллээх кыайыылааҕа буолар бу Владимир Трофимов оҕолорго. Онтон эмиэ эргиччи хайдылаах уол буолар. Ону кини утары көрбүт курдук Егор Байшев. Мен аварда манна ким характердаах, ким бүгүн күҥҥэ күүстээх бэлэмнээх. Оны кыайыыга дьулурдаах ол кыайыаҕа. Онтон уолтарга кеннere характердара олох күүстээх. Оо, қады бу! Владимир Трофимов. Қады курдук тоҕо тардан ол. Мин манна тула былыр өрө көрөн хаалдым. Былыр көстөн хаалла манна били магнезияларын буркаан ортотуор хаалан хаалла. Уолтар төбөлөр хатта кут кисүттерин свистогу тэтэбистеңе. Этягарло ынырык бу Владимир Трофимов кенде быйыл токине республика Алексей Козлову, Иннокентий Мироновы, онудан күстә отыры барылын уту субу кайталан. Де. Олох үчүгэй киһилэри оҥоруттаан бастаабыта. Бу. Ол ынырыктык эһинилэр уолаттар икки өттүттэн дьэ взрыв буолбутугар маһы Владимир Трофимов бэйэтин илиитигэр тутан хаалан хаалла. Анатолий Бажев уонна Владимир Трофимов дьон көрсүөх саатыылар. Дьэрэ Владимир Трофимов билигин иккис түһүмэр тугу токкуйдаан киирэр эбитэй. Бу олоттон Россияҕа тиийэн күрэтииттэн туораан хаалбыта, онно ыныртык ньиэмбэндээбитэ, ыныртык мэлийбитэ. Хайдах-хайдах минутун уолтартан будан бахта дьарытынан курдукпун даҕаны тоҕо кый кыйтарабын диэн бээтин бээтин кытта кэпсэтэрин көрбүтүм. Билин дьэ. Егор Башев тутта, Егор Башев тутта, бу ырыга дьэ Егор Башев. Егор Башев бу ырыга дьэ маһан ылла. Аҕыс метрэ илдьибэт. Онуттан көрбүт курдук Жеребьевка Егор Башевка барда. Оксана Бибиге. Артем Иванов, Нюрба. Быһырыга дьэ бастакы напорун Егор Башев тулуйан тарбаата Тэҥҥэ туруннар Анастанова тяга тардыбыттара, онотон мин өдүүбүнэн алта үсүгэ килени курдугу үөһэ көтөхпүттэрэ. Иккиэн көмөлөөннөр. Станислав Федоров, Бүлүү. Анатолий Башев дьиэтигэр оттон эрчиллэрин бары бэккэйэн билэҕит. Бу Анатолий Башевы кытта Егор Башев төрөппүт уола хас күн аайы эмиэ тахханнар эрчиллэннэр көрөбүт билигин биир күүстээх мадьынылар буола сылдьаллар. Мээнэ бары абсолютно буолсар иккиэн киселлэрэ буолуо. Владимир Трофимовтан көрүү курдук үрдүк айыылартан көрдөһөр. Уонна дьэ Егор Башев, Владимир Трофимов, Оксана Бибиге. Манна кинилэр наарлаах бу кыайыы. Владимир Трофимов бу киисини кыайдаҕына эрэ бастыыр кыахтаах буолара буолуо. Онтон Егор Башев бу киисини кыайдаҕына эрэ миэстэлэһэр кыахтаныаҕа. Онон да кинилэр наарлаах киисии буолар. Бастыгынан ыстанар Лен Егор таһыттан ылбыт Ньурба. Маһын. Финалга киирбит көрдөрүүтэ төрдүн биир сүрбэ биир. Барда. Ол бардылар тэбистеннер, тэбистеннер Владимир Трофимов бәтер тардар. Бу. Көрө Владимир Трофимов. Владимир Трофимов Хаҥалас ула стойкалан көрөгү курдук ахсааны кибирге, кибирге оҥорон эмиэтон ыһылаах-ыһылаах киһигэ кыайын итистэ. Бу Владимир Трофимов наар барлар маннык икки биргэ ыарахан киһи кыайталаабыта. Республика бу Егор Баишевы оннук кыайда. Оннук гынан дьэ Егор Баишев курдук кыахтаах уол Манчаары оонньууларыгар икки эргиир кэнниттэн күрэхтэһииттэн туораан хаалла. Дэгэрдик үрдээх кыһыылаах манна Сэрэбиэй обургу атын түөс түөспүтэ булар Егор Башев нага да тахан хаалан сөптөөх этэ. Бухатлаһын көрөбүт Владимир Трофимов. Олох хантайа-хантайа уолун тардан ылла. Онуттан кыдьык дьарыга сиппитин-хоппутун көрдөрдө. Биһи билэн кылгас рекламнай тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хаатыр даҕаны төннүөхпүт. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика «Елена Фурс». Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Эти леса являются домом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Будьте осторожны с огнем, находясь в лесу. Үтө күннэн абастабыллаах спорду саҥарааччылар бу кыра тохтобул кэнниттэн билигин биһиги атах оонньуутугар түһэн көһүөхпүт. Манна эдэрдэргэ финалга буолуохтара. Бу иннинэ бэтэрээннэр, эр дьоннор бэтэрээннэр ол эбэтэр 35 саастарыттан тахсыбыт маастардар киирсэн бастыҥнары быһаарсыбыттара. Онно дьэ Сергей Кривошапкин бастаабыта, хүрбэ 0 кини Көрдөрүүтэ этэ Кэбээйи дьэ тааттаах суоллаах биһиги ыстанааччыбыт Кэбээйигэ кыһыл көмүс медаль аҕалбыта, алгы иккис миэстэни Захар так Дмитрий Наумов Үөһээ Бүлүүгэ аҕалбыта. Дмитрий Наумовы бэккэ диэн билэҕит, эмиэ республика биир бастыҥ спортсмен этэ, атлет этэ. Оннуттан кини Үөһээ Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүү командаттан киирсэн иккис миэстэ буолбута. Онно үһүс миэстэ Захар Ефремов Ньурба улууһа үһүс миэстэ буолла. Онон билигин сотору кэминэн эдэрдэргэ ыстаҥаҕа киирсии саҕаланна. Дьэ бу иһиннигитигэр саҕалаатылар. Россия саҕас ньэмэлдээх Федоров Станислав Бүлүү улууһуттан ыстанна. Кини предварительный результата чордон 2 метра чордон 7 сантиметрата үһүс көрдөрүү. Маннаттан аҕыс спортсмен киирэнэ финальнай бу бастакы ыстаныыларын ыстана сылдьаллар. Ол курдук ахсыс киһинэн киирбитэ Иванов Артем Ньурба улууһа, Поскачин Вадим эттиһинэн, Үөһээ Бүлүү Догойдонов Эдуард Сунтаар улууһа алтыһынан, Нечаев Александр Дьокуускай бэсиһинэн, Строев Борис Чурапчы улууһа төрдүһүнэн, Федоров Станислав Бүлүү үсүһүнэн, Уваровскай Алексей уонна Филиппов Петр. Бу Уваровскай Алексей иһиннигитигэр сылдьар кини иккис миэстэнэн иһэртэ олорон бу билигин попыткалаата. Онтон ол иннинээҥи ыстаммыт Станислав Федоров Бүлүү уола төрдүнүстэн таһарда төрдүнүс 15 диэн көрдүм мин. Инньэ гынан бэйэтин көрдөрүүтүн кини тупсарда. Уонна дьэ билигин лидербыт Петр Филиппов тахсыахтаах. Төрдөн үс 12 диэн турар таблоға. Артем Иванов Ньурба уола билигин иккис холун тобулуоҕа финалга. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ төрдөн биир сүүрбэ биир этэ, инньэ гынан финалга тиийбитэ. Оттон маннык кэтэһиилэрин быһыытынан Мэҥэ Хаҥаластан Филиппов Петр отборочнай күрэхтэһиилэргэ үчүгэйдик ыстаммыта. Угаммата лидер быһыытынан этэллэр Строев Борис диэн Чурапчы уола маҥан кини 100 метра эмиэ сүүрбүтэ. Забегка даҕаны финалга даҕаны кинилэри сүүрбүтэ. Онуттан бу кылыыга Осин атаҕа оонньуутар эмиэ кытта сылдьар. Онуттан Уваровскай Алексей, онуттан Федоров Станислав бу бу уолаттар иккардылары Росин атаҕа оонньуутар дьэ илин кэлин түсүөхтэрэ диэн сабаҕалааһын баар. Ата билин көрөҕүт 17 нүөмэрдээх Иванов Артем Ньурба улууһа ыстаныытын. Өссө биир кыттааччы барда. Вадим Поскачин, Үөһээ Бүлүү Астыы хамаандата. Оу, все. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ төрдөн биир 65 этэ. Кинилэр ити предварительнай киирсиигэ хайдах результат көрдөрбүттэринэн ахсыс бастакы барар, сэттис иккис, оннук бастакы саамай бүтэһик барар. Дьэ билигин алтыс көрдөрүүнү көрдөрбүт Эдуард Догойдонов Сунтаар уола бастакы разрядтаах уол барыга кини бастыҥ көрдөрүүтэ түүрдэн биир тоҕуһун аҕыс этэ. Эр көрүккэйин хайдах барар эбити. Уолаттар бары даҕаны көрдөхпүтүнэ куһаҕана суохтук бэрт холкутук бардылар эрээри Догойдонов Эдуард инньэ бүтэһигэр сыыста быһалаах инньэ гына бу көрдөрүүтэ ааҕыллыбат буолла. Александр Нечаев Дьокуускай хамаандата Александр Нечаев бу 100 метрге эмиэ сүүрбүтэ эдэрдэргэ бэһис буолбута буолаата сыыспа полохпун онно дьэ бу манна эмиэ куһаҕана суохтук бу финалга тахсан эмиэ баран эрэр. Александр Нечаев эмиэ аатырбыт тренербыт Ола буолар. Петр Александрович Нечаев төрөппүт уола буолар, онно кини многоборьенан дьарыктанар, легкая атлетика көрүҥэр, оннук Россия күрэхтэһиилэригэр бириистээх миэстэлэргэ киирбит ол. Дальний Восток күрэхтэһиилэрин республика күрэхтэһиилэрин элбэх төгүллээх кыайыылааҕа. Чөдөн 2 метрэ, 11 сантиметр ыстанна. Төрдүс миэстэ хаалла ийэтилэр билигин Борис Троев дьэ Чороччу буола. Борис Троев маҕан 100 метрэ сүүрэн боронсу медали ылбыта. Боронсу медали ылан турардаах. Онуттан тренерден ыйыталаһан биэрбиппит бу осынан ыстаныы көрүгэр кылыы ыстаҥа куобах түмүгүнэн бу отборочный күрэхтэһиилэргэ хаамыы бастыҥ результаттаах спортсмен эттилэр. Аны триборьеҕа кини бастыҥ результаттардаах бу сезоҥҥа инньэ гынан лидердэргэ сылдьар. Оны ити көргүнүн курдук 100 метраҕа сүүрдэ уонна бу бүгүн сынньамакка эрэ салгыы күрэхтэһэ сылдьар. Санатыхэ манна предварительнай сүүмэрдиир киирсиигэ уонна финалга ыстанар буолхана алтылыта санаан ол эмиэ баһаам күүһү эрэйэр. Ол да толкуйтан мааҕын 100 метраҕа Филиппа Петя Мэҥэ Хаҥалас улууһун кыттааччыта 100 метра путевканы ылан да туран бу сүрүн болҕомтобун атах оонньутур уурабын диэн 100 метртэн аккаастанан турар. Манна дьэ итиилээхтик кыттаммын дьэ үрдүк миэстэлэргэ таххыам этэ диэн. Кылыы уонна ыстаҥа көрүҥэр кини лидер быһыытынан Олгомман дьэ үс көрүҥ түмүгүнэн Строев Борис лидер диэн. Биһиэхэ хомойуох иһиннэ көрдөрбөтүлэр кини результатын. Инньэ гынан биһиги туох да кыахпыт суох. Эрэн куһаҕана суохтук барбыта. Онно бу Станислав Федоров иккис түһүмэххэ кини попытка диэн буолла. Билигин Алексей Уваровскай диэн Кэбээйи уола барыга Николай Уваровскай диэн Алексей Уваровскай диэн эмиэ дэгиттэр сайдыылаах уол Боотурдар диэн оонньууларын сыыспа полохуна кыайыылааҕа хаста даҕаны өссө бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүтэ оннуттан мин кинини хапсаҕайдыырын да көрбүтүм аны таһынан бу атах оонньууларыгар эмиэ олус үчүгэйдик бэйэтин көрдөрөр бэйэтэ Кэбээйи Мукучуттан сылдьар, Мастааҕыттан сылдьар. Онно кини дьиэ кэргэнэ барыта даҕаны спортивнай диэхэ бэйэтин ийэтин быраата Николай Иванов ити Дыгын иин оонньуутугар кыттар уол буолар. Нигэнэн бары даҕантан бу дэгиттэр сайдыылаах уолаттар. Бу көрөммүн иккис иһэр этэ билигин дии. Көрдөрүүтэ Үһүс, үһүс иһэр этэ, онно билигин эмиэ куһаҕан олохтук көрдөрдө, хас эбитэ буоллар билигин эмиэ көрдөрбөтүлэр. Таблону хас хас таммыта эбитэ буоллар бастыҥ көрдөрүүтэ киниэнэ 474 этэ. Да, билигин мен Хаҥалас уола Петр Филиппов иһиннигитигэр. Артем Иванов. Артем Иванов. Петр Филиппов инньэ гынан манан тохтообут эбит. Иккис попыткатыгар барбата. Артем Иванов бу үһүс попытката финалга. Ата спортсменнар күүстэрин эмиэ хаһаналлар. Хасын ыстаҥа буолуо, үйүн куобах буолуо, онон атын үс күн сандаллааннаах киисиигэ кинилэр энэлэрин барааба курдук сөптөөх результаты көрдүдүм дии санаабыт буоллахтарына иккис попыткаларын тохтотуохтарын сөп. Онтон хитэ астаматым диэбит дьоннор дьэ барытын ыстан аһатыахтарын наада. Дьөрө Паскачин Вадим Үөһэ Бүлүү дьэ трибуна олорор выдачалар дьэ кинини поддержкалаан хас биирдии ыстаныытын ааҕа олордулар. Онон спортсмеҥҥа эмиэ күүс-көмө буолаллар. Онон бэйэтин дойдутун иннигэр эмиэ дьэ эппиэтинэстээх буолары эрэйиллэр. Куһаҕан охтук барда. Көрдөхпүнэ куһаҕан ох курдук. Эмиэ көрдөрбөтүлэр, оттон биһиэхэ результаты көрдөрөллөр этэ олар олус үчүгэй буолуо даҕаны. Эдуард Долго билигин Эдуард Догойдонов барда Сунтар. Бастыгы разрядтаах уол. Кини манна финалга киирбитэ даҕаны дьиҥинэн киниэхэ куһаҕана суох көрдөрүү. Попытка буолла. Попытка буолла. Александр Нечаев. Нара билигин Александр Нечаев барарын көрүп. Мухатлааһын Догойдонов кетери барбата. Билин көрөгү курдук күлүккэ ыстаналлар. Комфортнай диэххэ. Александр Нечаев барда. Картык бүдүрүн ылла, кэнникестен ылырыгар. Негана эмиэ попытка буолла. Ағыллыбата буолар дии. Төрдүн 43-24. Төрдөн үс сүрбөттүөт. Төрдөн үс сүрбөттүөт, онно төрдүс месте таҕыста. Дара, Дара Борис Троев, Чурапчы ола. Чурапчы спортсменнары Чирков Иван Иванович халататын дьарыктаналлар. Иван Иванович быйнана Бүлүү куораты үлэлии сылдьыбыта, оннуттан дойдутугар кэлэн дьэ атах оонньуутун эмиэ сирдээн хайыннаран эрэр. Биир кэмҥэ дьэ Чурапчы станааччылар олох хитэ сылдьыбыт кэмнээхтэр. Онон билиэн эмиэ иккис тыыннарыланна дьэ Даҕан атах оонньуута эмиэ Чурапчы улууһугар хайдан эрэр. Ол курдук бу финальнай ыстаныыларга Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан түөрт спортсмен киирбитэ уонна Чурапчы улууһуттан түөрт спортсмен Мэҥэ Хаҥалас кэннэ өйдөнөр Борис Николаевич Ильин уруккуттан быһаттан дьэ хас сыл аайы дьэ үчүгэй спортсменнары иитэн таһааран иһэр. Онтон дьэ бу Чурапчы улууһугар эмиэ дьэ Чуркой Иван Иванович Калиеваттан эмиэ дьэ эдэр станациялар таххан эрэллэр. Федоров Станислав станары бэлэмнэнэн турар. Бүлүү. Станислав Федоров. Станислав Федоров үһүс иһэр этэ. Ити баҕан сыһа Пеппин Алексей Уваровскай иккис. Билигин. Оо, эмиэ попытка буолла. Билигин Алексей Уваровскай стартырын көрүөхпүт. Санар Алексей Уваровскай. Айсыыларовскай төрдүн 174 көрдөрүүлээх иккис миэстээһэр Эх, быһаарылаах холону. Дьэ, Алексей Уваровскай бастыҥ көрдөрүүтэ төрдүн 174. Билигин да хайдах көрдөрөр эбитин бэйэтин. Оуксе. Эмиэ попытка. Болла. Бастакы колоннутугар хаамай чулуу результатын көрдөрбүт. Дэлэ Филиппа Петя Мэҥэ Хаҥалас улууһа ыстанаары бэлэмнэ турар бу уол Россия күрэхтэһиилэригэр уһун ыстаныыга үстэ тохторуйан ыстаныыга хас да төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера буолбут уол үстэ тохторуйан ыстаныыга личный рекорда 14 метр 21 сантиметр онтон уһун ыстаныыга 6 метр 93 сантиметр ыстанан Россия күрэхтэһиитигэр үһүс миэстэни ылан турардаах Бу хака хотугар 6 метр тоҕуон ыстаныы диэн сүрдээх уникальнай диэххэ наада результат. Эрэ ыстанан эрэр. Ой, куһаҕан оҕото барда уол. Төрдүн истэн таһаарда, мааҕын эмиэ. Таһаарда. Ол эрэн бастыҥ көрдөрүүтэ кини төрдүн түөрт 31. 31. Онноор улахан дьону кытта тэҥҥэ киирсэр результат наада урукку сылларга Манчаары оонньууларыгар инник результатынан бириистээх миэстэ киирэллэр этэ. Ол гыммат кэннигэ атах оонньуута сүрдээх хайдан чөдөн аҕыс метр, чөдөн аҕыс сантиметр билин улахан дьоҥҥо рекорд. Онтон осенин кэннии кэмнэргэ атах оонньуута сүрдээх хайдан Аркадий Тихонович Прокопьев биин халалтатынан дьэ сүрдээх Сергей Кривошапкин эмискэ соһуччу олох сөҕүмэр ситиһиилэри ылан киирэн барбыттар кирбиилэри өр сылларга турбут рекордтары олох сотору-сотору радиотар буолбуттара. Хака хакалыстаныга дьэ сүрдээх эҥээриини миэллэн эрэр. Дьэ, инньэ гынан үс миэстэ үһүөн баһарылыннылар. Ити бүтэһик ыстаныыларга инники тахан төрдөн үс отуту көрдөрөн Чурапчыттан Борис Троев үһүс миэстэҕэ таҕыста. Бу кылыыга иккис миэстэҕэ Кэбээйиттэн Алексей Уваровскай буолла уонна бастакы миэстэҕэ кылыыга Петр Филиппов буолла. Кини көрдөрүүтэ эппиппитин курдук төрдөн төрт 31. Инньэ гынан олус үчүгэй результаттары көрдүбүт. Оннуттан эдэр уолаттарбыт хайдах ыстаналларын көрдүбүт. Оннуттан инники атах оонньуутугар биһитини эр дьон ыстаналлара күүтэр. Онно кыратык Николай Федорович кыратык анонстаан биэрэр. Ол кэнниттэн биһиги эби мас тардыһытын көрө бары. Атын дьэ эр дьоҥҥоттон кэтэһиллибитин курдук үрдээх күүстээх ыстанааччылар кэллилэр. Ол курдук оттон Дыгын оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов Хаҥалас улууһуттан кыттыаҕа, Виталий Васильев Ньурба улууһуттан Манчаары күрэхтэһиилэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕа кыттыаҕа. Ону даҕаны ону да таһынан атын эмиэ республика АСА-га аатырдыбыт бэйэлэрин улуустарын чиэһин көмүскэ спортсмены бары кэлэн кыттаары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Дьэ бу атын бу атах оонньуу бака билин реклама тохтобул, онтон сотору эргиллэн кэлиэхпит. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Поликарпов Никифор Дьокуускай Күөх Бэлэмнэнэллэр Слепцов Георгий, Амма Иванов Егор Уус-Алдан. Курдук 105 киллээх мадьынылар киисэ сылдьаллар. Көрбүт курдук Юрий Михайлов Сунтар улуһун чалхайчыта кыайыны хитистэ. Бу иннинеттон уолтар Дьулустан Охлопков Дмитрий Попов киисилэригэр Механаварто Дмитрий Попов кыайыы пуохтаах, Иван Александр Иванов уонна Федор Федоров киисилэригэр эмиэ Федор Федоров ылбыт пуохтаах. Тохомойуох иһин ол хапсыһыыны биһи көтүтэн кэбистибит. Көрбүт курдук оттон кылыыга бу эдэр уолаттарга кыайыылааҕы баар саһыртылар, онуттан бары болҕомто онно сылдьан хаалбыта. Дьэ билигин Захар Зуев Нерюнгри уонна кини утары Василий Алексеев Чурапчы. Дьэ көрөбүт, Василий Алексеев оттон аан дойду чемпиона буолар. Марын этин харбытын курдук билиҥҥи туругунан аан дойдуга хаамы күстээх мадьыны Мартин Лисицы бүтэһигин кыайа бу олорор иһи инитиэр күөх муннуктан Василий Сивцев бэйэтэ Чурапчы Чакырыттан төрүттээх Василий Сивцев оттон бу күрэхтэһиигэ манныгы эргииргэ Виктор Докаловка сабыртабыта бу ырыгаттан эмиэ хайдах арыы ыарахан оҕус киссигэ стойкалаан кини Захар Зуевы эдэр уолу Нерюнгриттэн кисер уолу кыайда бу Нерюнгри уола сааһа 19-угар сылдьар бу кэнники кэмнэргэ Нерюнгрилар олох күүскэ эбиллэн тыллан-хабыллан тахсан иһэллэр. Бу киси кэнниттэн дьэ эмиэ интэриэһинэй киси булуга Виктор Докалов уонна Семен Степанов, бэлэмнээхтэрэ Гаврил Никифоров, Константин Овчинников. Дьэрэ, уолтар олордулар. Василий Сивцев, Василий Алексеев хардара улахан эчиилээх курдук. Онтуота даҕаны мэһэйдиир буолуон сөп. Марын Виктор Дагаловы кисэригэр задняй барбыт курдук буолбута. Онтон ону ол диэбэккэ улахан мастерство, улахан мастерство курдук, көрүгү курдук киирэн кино саанан эрлэтик кыайын хитистэ. Василий Алексеев Чурапчы. улуһа. Дьэрэ, билигин салхы Виктор Докалов Дьокуускай куорат уонна Семен Степанов Таатта. Бу Семен Степанов манныгы эргиргэ олох тэбистен кисигэ Ньурба уолун Гаврил Никифоровы кыайбыта, онтон Виктор Докалов бу кыайан таххыбыт Василий Алексеевы хоппута. Олордут, олордут. Бу, бу помост иккис кругу бүтэрэ иликпит. Судьялар, активно работаем. Дьэ, Виктор Дыгаловы көрөбүт. Виктор Дыгалов туһан диэн оттон бэйэтэ бу мастардыһыга олох мастардыһыны кыратык даҕаны билэр дьоннор бары билэр уолтаргыт Виктор Дыгалов бэйэтэ прием айбыт киһи буолар Ушницкай диэн албас утары кини тарбаҕын улахан тарбаҕын маһын куустарбакка таһыттан ылан бэйэтэ эмиэ албас арыйан турардаах киһи буолар. Стойка. Виктор Дыгалов бэйэтэ Америка хас даҕаны тиийэн күрэхтэһэн дьубута өрүү Бристан Меслеги тиксэн кэлээччик. Онто билин бу Манчаары оонньуулары уочараттаах Манчаары оонньуулары дэ Виктор Дыгалов бэйэтин күүһүн холоно сылдьар. Семен Степанов оттон олох уһун тыннаах уол буолар. Маарын такини Ньурба Ньургунун Гаврил Никифоровы тахада кудук кисибитэ. Оо, када онна Виктор Дагалов утары олорун биэрдилэр дааны бырасты гыммат. Бу Виктор Дагалов балай дааны иһинтэн киси буолан испитэ. Онтон дьэ Виктор Дагалов утары олорбут киһини хаһан дааны бырасты гыммат. Бырастыкыны да оһуга. Бу Ону, ону билэн бу Семен Степанов харамыныгытын билэн туора хүүрекелээн киирэн барда. Бу Араанайдаан тутуттаан. 1-0 Иванов Егор Уус-Алдан. Төннүбү. Икки bir асандан кыйныста Наталья Старкова Уус-Алдан. Бу көрүү курдук Виктор Дыгалов бастакы маһын тууртадан ылла. Повозка ылаллар. На повоз приглашается Христофорова Надежда, Томпонский улус, Татьяна Григорьева. Билин иккис кисилери барыктара. Кис кисилерге Семен Степанов тугар токуйдон надо. Маннык балаһыны маннык бардана Виктор Виктор Дагалов аңандасты кыайыга. Онтон тугар токуйдан. Бу повозка эннигитигер Атаны кисенер. Семен Степановтон кыдьык эмиэ Таатта уола да баҕалаах уол буолар эмиэ бээтигэр бээтин күүһүн толору туһанааччылар өйдөрө барда. Дигинэн бу Дакалавка кытта тэбис тэҥи киирсэр. Бу тарбаҕынан даҕаны тугунан барытынан тулуйар. Бу көрөбүт Дакалап тура хатыр. Дакалап тура хатыр Семен Степанов була барбат. Оу, дэ. Ол гыман Виктор Дакалап хасты төхтөрүөн турутугар кыйын этистэ. 12 нолохсанын хапсыһыны хотто Виктор Дакалав. Дьокуускай куорат. Бэдэ Тааттаттан төрүттээх Сахалин спордун маастара Виктор Дакалов 6 киил таһаалаан дьэ бу көрбүт курдук 105 килэ дьэрэ дьэ туох баар ыйаһанара барыларын кыайталаан дьэ бу 105 киллэрэ кытта кыайтылыы сылдьар. Дьэрэ салхыы Ньурбаттан Сахалин спордун маастара Гаврил Никифоров тахсыаҕа 1916 сыллаах төрүөх уонна кини утары Константин Овчинников Эдьигээн уола, бэлэмнээттэрэ Денис Слепцов Үөһээ Бүлүү бастакы хамаандата уонна Сергей Браженков Өймөкөөн. Икки со счетом 2-0 выиграла Татьяна Григор. Поздравляем! Я Татьяна Григор. Олох разминкаҕа сылдьар курдук исээдэр. Бастакы маһы көрөргө курдук Гаврил Никифоров, Ньурба. Эннигитигэр Галина Барашкова кылмыныттан Усалтан, Дьэрэ. Оксана Иванова күөх мунуттан. Хатылаһаны көрөбүт, көрбүт кудугуттан Ньурба уола Ольга. Олус үчүгдүк киһитин кыайа кыайа хото сылдьар Гаврил Никифоров, Том Гаврил Никифоров диэн Анатолий Баишевы даҕаны ону таһынан таһынан атын күүстээх уолтары бөх бөҕөһү кыайтылыы сылдьар киһи буоллар. Онуттан улахан топ мастардыһыччы диэтэхпитинэ биһи эмиэ айаҕаһаабыппыт буолуо. Никифоровтан төһө даҕаны кини маннык аата улаханнык иһиллибэтэр даҕаны кинини хаһан даҕаны маннык багажтан бараан кэспэккин ким баҕарар кыайан сөптөөх дьиэммит киһи барыта эрэнэ кэтэһэ дьэр киһитэ буолар. Онтукары курдук икки нуохсаанынан ыраас кыайан этистэ Гаврил Никифоров, Ньурба. Эр дьоннорго кылыыга барар бэрээдэкпит маннык буолар. Бастакынан барыга Александр Говоров. СВПУ иккинэн Дмитрий Вершинин, Дьэрэ хатлаһан көрдөхпүнэн барытын киһитин атаакаларын утары көрсөн. Владислав Алексеев, Олох үчүгдүк кыайда. Дмитрий Неустроев, Сунтар Билигин дьэ эмиэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Ол курдук Денис Слепцов Үөһээ Бүлүү бастакы хамаандата уонна Сергей Браженков Өймөкөөн. Бу ыйааһыҥҥа Василий Сивцев бу эргииргэ сынньанар уонна Кинанскай эргииргэ Дмитрий Поповка тахсар буолуохтаах. Дьэ көрөбүт, манна бу Денис Слепцов олох күнтэн күн улаатан иһэр киһи буолар. Бу Денис Слепцов бастакы маһын олох туора тардан ылла, Слепцову тэтэбис тэҥҥэ киһи хараҕынан чыпчылҕан иккэрдигэр диэххэ олох туора тардан ылла маһын. Денис Слепцов оттон спорт маастара кандидат буоллар, элбэх күрэхтэһиилэргэ наар киирсэр, өрүү дьарыктанар. Кини сааһа даҕаны ыраатта спорт маастара буолар олох чугаһаан бара сылдьар. Ону үс сылынан бу уол бэтэрээннэргэ тахсыаҕа. Денис Слепцов ону таха механавар эмээттэн өлбөттүк масадыһынан дьарыктанара буолуо. Көрүгү курдук икки нуохсаанынан эрэлээх көнньэтистэ Денис Слепцов Үөһээ Бүлүү. Онон Сергей Броженков квартираттан туората. Нэрэ билигин тон масадыһытырга 105 киллээх уотарга Николай Сабитов Анабар уонна Михаил Саватеев Таатта. Бу менттон биир интэриэһинэй киси буолуо Михаил Саватеев оттон өр тохтобул кэнниттэн Онтон бу 2014 сыллаахха кини сүрэҕин аһары күүскэ эрчиллэн олордон кэбиспит этэ. Инник гынан дьэ тохтоон икки сыл кэнниттэн бу быйыл улахан помостка эргиллэн республикаҕа кэлэн тутатына миэстэлэстэ. Уонна оттон бу көрөрбүт курдук билигин республика путевка ылан бу Манчаарыга кэлэн киирсэ сылдьар. Михаил Саватеев дьэ үрдээх фанат уол. Эмиэ оттон спорт дьиэтэ даҕаны олох тугун барытын ууран туран спортка барар. Бизнес дьиэтэ да тугун барытын ууран бизнеска барар. О, где бу Михаил Саватеев. Көрөр курдук Оксана дьэ биир нолга. Михаил Саватеев биир нолга ылла. Ону такине кыайан иһэр били. Михаил Саватеев быйыл Рустам Эрчим Баппаҕайы кытта киирситэ олох интэриэһинэйдик барбыта. Республика чемпионатыгар 2-1 ахсаанынан кыайтарбыта. Онтон бэйэтэ эмиэ таас көтөҕүүтүгэр рекордтаах этэ. Ол рекордун быйыл Егор Башев алдьатта. Бу Михаил Саватеев. Сылбырҕа уонна түргэн кыайын ситиһэн Михаил Саватеев икки кыайыылаах эрэллээхтик үһүс эргииргэ таҕыста. Халхыы барабыт салхыы Ньурбаттан Дьулустан Аржаков уонна Мэхаастан Семен Варламов. Бу уолтар саастарын разницалара олох элбэх, ол курдук кинилэр уон сэттэ сыл разницалаахтар саастарыгар Дьулустан Аржаков уонча сааһыгар Семен Варламов хаҥардыы күн сирин көрбүтэ. Семен Варламовтан Николай Бояров биир бастыҥ иитиллээччитэ буолар. Бу ыарахан ыйааһыннаах уол Мэҥэ Хаҥаласка тэннээҕин булбакка сылдьар буол. Мэҥэ Хаҥаласка оттон тэннээҕин булбата иккис сыла буолла. Барыларын оҕардаатык кыайтылыыр. Оттон бу уолу эһиги кыратын тугун көрүмэн дьиннээх киисигэ дьэбилиин бэйэтин көрдөрүөҕэ. Олох бойдоһор уол сылдьар. Кими баҕарар кытта тэҥ киисээччи. Бу Семен Варламов билигин хайдах буоларын көрүөхпүт. Семен Варламов бэйэтэ Николай Бояров Бояровка оҕо дааттан эрчиллэн билигин көрбүт курдук спорт маастарыгар кандидат буолла. Онтон сааһа олох эдэр сүбэ ааста. Сүбэ сааһын бу аҕыйах хонуканнаат туолбута. Семен Варламов ый курдук буолбут. Олох эдэр уол диэтэххэ Маннык улахан күүстээх муҥутуур күүстээх уоттары тэлэ кэнники сайдара биһитин үөрдэ. Бу Семен Варламов көрөр курдук маһын туурата тардан ылан ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Бу Чубатык сотургунан хотургун үрдүнэн киистэнэн хамсатан киһитин тарбаҕын мүччү туттарар идэлээх бу Семен Варламов Былырыын Федерация Кубогар бу уол улахан дьоҥҥо таххамаар бастакытын киэситигэр Михаил Гоголевтыын киисэрин көрөн бараммын соһуйбутум. Онно кибер ахсаанынан олох тэбистэн киссигэ кыл мүччү кыайтарыы хомолтотун билбитэ. Онтон улата дьэ бу уолу мин өрүү манаан көрөбүн. Онтон өрүү манаан көрдөхпүнэ лидердэргэ даҕаны төһө да кыайтардар өрүү олох кыл мүччү кып-кыранан кыайтар. Онтон эдэр киһи өссө эрчиллиэ, эдэр киһи өссө сайдыа. Онтон иннэ бу де улахан күштээх мадьыннарга тарсы оҥорор буолтаах диэн. Мэхалас дотон мастардыһы сайдыбы сириттен. Бу хаамыгар ханахтырыгар күскэ Эрчиллэн лидер буолбута улахан этэр. Мөндө кыайын иһитистэ эдэркээн Семен Варламов, Мээ Хаҥалас. Дьэ доҕоттор, көрөрбүт курдук бу эдэр Мээ Хаҥалас ыарахан ыйааҥҥа эрэлэ Семен Варламов. Бу олох үчүгэй хамсатар. Киистэтинэн, иннинэн киһитин тардар траекториятын көтөртөрөн, халқы илиитин мүччү туттаран олус үчүгэй кыайда. Дэрэ халқы Олег Барашков Нам улууһа уонна Михаил Гоголев Уус Алдан дэрэ бу ми биир интэриэһинэй киси буолуо Михаил Гоголев диэн оттон аҕа иһэрин эмиэ биир биллэр көстөр мадьыныта буолар оннонтон Михаил билин эмиэ ыһылах-ыһылах киһилэри көтөрөр ол Михаил Гоголев. Маарын онтон Эрчим Баппаайыгыта киһилэрэ олох бүтэһиккэ диэри биллибэккэ турбута ким кыайара икки бір ахсаанынан кыл мүччү Эрчим Баппаҕай бүгүннээххэ арый күүстээх буолан кыайыыны ситиспитэ. Михаил Гоголевтан үчүгдүк өйдөөн көрүн, киһи хараар хатынар уол. Манта көрдөхпүтүнэ хардара наһаа улахан уол курдук даҕаны аттыгар турдахха дьэ кырдьык бу уол күүстээҕин, бу уол кыахтааҕын киһи чувствуйдуур. Үрдээх улахан уҥуохтаах уол, ону таһынан этэ-сиинэ олох киппэ здоровой буолааччы. Владимир Андросов, Василий Андросов, Таатта. Михаил Гоголев оттон бу мастадыһытын эрэ буолбакка кини хапсаҕайын хапсаҕайга эмиэ олох үчүгэй. Онон туран көҥүл тустууга Уус Алдан улууһун икки төгүллээх призера буолар. Былырыын Семен Семеновы кытта финалга таххан киирсилэригэр эмэн онтон биллэр киһи улахан тустуук норуттар кыаллана кылаастаах спорт маастара буолан бу Михаил Гоголевы эрэллээхтик кыайбыт этэ. Эрэ уоттар улахан мен захваттарын ылсыахтарын баҕарбаттар. Дьэ барда. Оо, кадабы. Олег Барашков нам улуха. Көрө куду олох ыйааһынынан лаппа. Тура тарданылла тобу олох ыйааһына 130 кило курдук манты көрдөхпүтүнэ 5 килоны быраҕан кистээдер киһи буолуон сөп. Онтон дьэ бу Михаил Гоголев ыйааһына арыйда 105 килоҕа тиийбэт. Кини ыйааһына 115, 113 кило буолуон сөп. Михаил Гоголев эмиэ дэгиттэр спортсмен хайааччы уонна боевец правил эмиэ киирсэр ону таһынан мас ардыа Онтон уолаттар күөн көрсүүлэригэр бастакы баран көрөргө курдук Лобанов 1-0. Дэрэ Олег Барашков оттон кырдьык эмиэ уол Михаил Гоголевтан алхас даҕаны мас туура тарданылар диэн ыарахан буолуохтаах. Онуттан көрбүт курдук олох үчүгдүк Олег Барашков маһын туура тарданылбыта. Иккис бастакы маһын булбутаттан ылан Иванов Федорга 1-0. Чурапчы. Олег Барашковуттан балаһынньыта билин тупса түстэ. Турлаачыта Семен Платонов Амма. Барда. О, қады бу. Олег Барашков 2-90-нан кыайын этистэ. Сенсация епа. Олег Барашков. Олег Барашков кыдьык күүскэ билибитин көрдөрдө. Иннинэн Михаил Гоголев курдук күүстээх мадьыны икки эргиир кэнниттэн көртөйтөн туораата. Онтон Олег Барашков кыдьык даҕаны күүскэ биллэн иһэрин көрдөрдө. Иннинэн бу 105 килэҕэ эмиэ биир сенсация буолла. Иванов уонна Платонов. Ахсан 1-0. Нэрэ билигин эһиги иннигертон Алексей Михайлов Өлөнүөк уонна күнүн туры Эрчим Баппаҕай Үөһээ Бүлүү киирэн киисиэхтэрэ. Эрчим Баппаҕай тобу киисигэ олох фаворит диэн аһаҕастык этиэххэ наада. Иккин ол саанан кыайыахтаах. Россия чемпиона, республика чемпиона, туох баар Европа чемпиона. Быйыл оттон квартирага барытыгар киирсэн барытыгар кыайда. Онтон кини утарсааччыта Өлөөн Эрчим Баппаҕай. Ахсаан бинолга Эрчим Баппаҕай хапсыһыны баһылы-көһүлүү кыайа-хото сылдьар. Бу көрөбүт. Свистовы тэбистэ атаҕын үөһэ таһаабат таҕан. Кырыһой кыйнист. Этибит оҕо курдук боһотуртаатара саҥа таххан иһэр эдэр оҕото кини сааһа билигин сүрбэ иккитигэр сылдьар. Онтон дьэ көрөр курдук бу олох аҕыйах кэм иһигэр добдуруой буолан хаалбыт күн аайы Миханабартан хас күн аайы үс үстүү, икки үстүү граммы эпипуохтаах бу кэтиги күннэргэ, ылларга Кини киси булуга Юрий Протопопов, Дьокуускай куорат, Рустам Ксенофонтов, Сунтаар, Дэрэ. Юрий Протопопов уруккута буллаҕына хайдах баҕарар киирсиэн сөп. Урут бу Юрий Протопопов эмиэ Саха сиригэр республика абсолютнай буола сылдьыбыта. Саха сиригэр оттон эмиэ бээтин күүһүн уоҕунан баппакка өр кэмнэргэ инники лидердэргэ сылдьыбыта. Уонна кини турар Рустам Прокопия, Рустам Ксенофонтов. Рустам Ксенофонтов оттон бэйэтин тутааччыттан алта ыл балыс буолар. Юрий Протопопов 1912 сыллааҕы плана Рустам Ксенофонтов 16 сыллаах. Юрий Протопоповтон Дыгын дауньулары киэн кытта дьыбытара. Онон таһынан бу Юрий Протопопов Россия абсолютный чемпиона буола дьыбыта масардыга. Онтон да Рустам Ксенофонтов Россия, Европа, Саха сирин чемпиона буолар. Мастардыгы. Тэбистэннэр Юрий Юрий Портобов улаханнык халан халан хабатах эбит. О, бу көрө курдук өссө өссө сыдырхатан, кисини сыдырхатан бээтигэр ылла. Онотон Рустам Ксенофонтов сылайбыт буолан сөп. Кини бу үһүс улахан күрэхтиитэ буолла. Хас нэдиэлэ ахсын икки икки ааспыт нэдиэлэргэ бу төрдүс күрэхтиитэ. Үс күрэхтиигэ кыттан үһүннэри барыта үчүгдүк кииристэ. Ол курдук тоҕус томтор, олоҥхо ыһыаҕа уонна Биир эмэ улахан күртиэ кыттыбыт этэ, онто бу төрдүс күрэхтэһиитэ. Онтон көрөргө курдук сылайбыт да буолуон сөп олор онтон хин биир бу өр кэмнэргэ мас тардыһыыга үктэммэтэх киһини Рустам Ксенофонтов кыайыахтаах этэ. Онто билин хайдах буолар билин дааны биллибэккэ турар Юрий Портоповтон олох настройка төһүрдээх кытаанах. Дьэрэ. Биттен биир хытыы киисилэр баран иһэллэр. Билигин бу киси кэнниттэн Айсен Осипов Руслан Атаков буолуоҕа, онтон Владимир Михайлов, Сергей Киселев киисиэттэрэ. Уонна ол кэнниттэн 125 киэлини аһары үктүүр мадьынылар. Помоска тахханнар күн көрсөхтөр. Ок, дьэр Рустам Ксенофонтов быһарыга үллиир. Рустам Ксенофонтов үллиир, тоҕута тардылыр. Олорон Юрий Протопопов бәтин тугар аҕалла. Бу. 2-0. 2-0 саанын кыайан итистэ Юрий Протопопов. Юрий Протопопов 2-0 саанын кыайан дьэ билин даҕаны эдэрдэргэ утарсы оҥорорун көрдөрдө. Онуттан билин даҕаны саата эстерин дакаастаата. Дьэ Юрий Протопопов уол хайдах эрэ кини кыайбытыгар манна көрөөччүлэр бары да бары даҕаны үөрэн-көтөн көрүстүлэр. Бу. Туох даҕаны мөккүөр оһоҕуттан дьиҥ киирсиигэ кыайыны кыайыылаах таҕыста. Рустам Ксенофонтовоттон Марын манна киирситигэр Михаил Гоголевы Кими билэбит олар бу аны суруммакка хаалбыппын. Билиэн онтон. Ахы Айсен Осипов Амма уонна Руслан Атаков Томпо кииртэрэ дьэ. Юрий Протопов хата курдук үөрэрин көрөҕүт. Уолах ыһыты-ыһыты сылдьар, кыдьык улахан кыайыы. Дэрэ Айсен Осипов Амма уонна Руслан Атаков Томпо. Бу меттон Айсен Осипов диэн эдэркээн уол Амма улуһун мас тардыһыга иитиллээччитэ эмиэ сааһа сүбэтэрэ 19-угар 19 эрэ буолар. Онон эмиэ үрдээхинигилээх уол Нина фанат. Онтон Руслан Тагов диэн Томпо уола. Бу уол мас тардыһыны эрэ буолбакка сүрүнэ хапсаайынан эмиэ күүскэ эрчиллэр. Онтон Лейн бастакы маһан Улла ахсаан биир нолга билиҥҥи туругунан Руслан Тагов Томпо улууһун уолун баһылык өһүлү сылдьар. Күрэхтэһиини баһылаан көөлөөнүгэр Иван Пестряков. Төрдүн 5 метра 6 сантиметр көрдөрүүлээх. Иккис миэстэһэр төрдүн 5 1 сантиметр көрдөрүүлээх Кая Дама. Үс, төрдүн 4, 6 көрдөрүүлээх Владислав Алексеев. Үөһэ Бүлүү. Нэрэ, Руслан Атакап киһитин көрөн олорор, онтон Ясен Осипов Амма уола. Нэрэ, ок, Руслан Атаков күүһүнэн баһыйар эбит. Онтон көрүү курдук күүһүнэн баһыйан маһын туора тардан ылан кыайан этистэ. Уонна халкы кисе быраабылла Руслан Атаков Томпо. Вырылалар Михайлов Владимир, Киселев Сергей. На помост приглашается. Дэрэ, Михайлов. помостка Киселев Сергей город бүтүн Бүлүүттэн мастардыһыыга Саха сирин спордун маастарыгар кандидат Владимир Михайлов уонна кини утары такыыга Сергей Сергей Киселев Нерюнгри. Приготовился Величко Юрий. Сергей Киселев оттон эмиэ буолтар екен спорт маастара кандидаттар онон тэҥ хос киси болар улу. Олорунта Владимир Михайлов кыйыктаах бу хапсыһыга кининтон эмиэ лидердери кытта Анатолий Башевы да кыйы жута атынан улахан уолтары кыйытты жута. Онтон Владимир Михайлов аны курдук күүстээх уол Сергей Киселев курдук уолтара аһыктаах диэн этиэхпин баҕарабын. Дьара иккис уотурбут кис киирдэр Сергей Киселев олох үллүүр-дүллүүр. Егор Филиппов инники күөҥҥэ таҕыста. Ыстанар Валентин Иванов. Дьара Владимир Михайлов тардар уонна көрүү курдук икки нуосаанынан кыайан итистэ Владимир Михайлов. Бүлүү. Нигынан Сергей Козлев көртейтен туораата. Владимир Михайлов. Билигин дьэ эр дьоннор 125 киилини аһары үктүүр эр дьоннор бухатыырдарбыт тахыахтара. Ол курдук манна уопсайа аҕыс уол баар. Юрий Величко Нерюнгри, Вячеслав Федоров Чурапчы, Евгений Иванов Нам, Никита Пестряков Уус Алдан, Дьулустан Андреев Ньурба, Василий Максимов Үөһээ Бүлүү, Герасим Бурцев Верхоянскай уонна Сергей Фролкин Томпо. Бу аҕыс уолта билигин бэйэбэлэри кытары киирсэннэр күн көрсүөхтэрэ. Онон билигин хаамын күүстээх мадьыннары бэйэбит харахпытынан көрөппүт. Дэрэ Юрий Величко Нерюнгри эһигин бу кыһыл муннуктан ачыкылаах буола олорор. Уонна Тыкнютер Вячеслав Федоров Чурапчы. Туох болар эбит манна дьэ билигин бэйэбит көрөппүт. Бу Величко-тон Уруһа да бар, күүһэ да бар, ол эрэн тарбаҕа туппата. Көрөбү курдук Вячеслав Федоров. Чурапчы улууһун мадьыныта. Батаха кэнниси. Величко үөрүөттэ. Үллүө хатаата, киирсэ хатаата олорон тарбаа туппат. Дьодоҕор күрэхтэһии толохтоно Петр Даниэль Станар Владислав Алексеев Василий Слепцов Амма Бэлэмнэнэр Максима Йолостуров Томосканырыллаллар Батуя Гаврил Дыдаев Илья Лера кисиэбит саҕаланна, көрөбүт курдук Асан Биннолга билин Юрий Величко үлэлиир, үлэлээн көрөр. Иитэ тутар, Величко тутар. Бу, тохтоон суох. Билигин Вячеслав Федоров тутта, оны көрбүт курдук Величко тарбаҕа эмиэ ыытан төлө баран хаалла. Иннин гынан дьэ 2-90 кыайан итистэ Вячеслав Федоров, Чурапчы. Выиграл Вячеслав Федоров, Чурапчинский улус. Төрдөттөт Иванов Евгений, Нам, Пестряков Никита Уус Алдан. Бэлэмнэнэллэр Андреев Лаһаны көрөбүт. Игинэн бэйэтэ үлэлии сылдьан Юрий Величко барыныгытын кэбистэтинэ тарбаҕы туппата. Тарбах диэн эмиэ туһунан дьарык, туһунан метод буолар. Бу мастардыһыга. Онтон бу Вячеслав Федоров тарбаҕа арыйдаан арыйдаан тутарынна помоска быдан элбэх толорбута көстөр. Инньэ дьэ кыайын истэ. Бу олох кырыһович кыайын истэ. Дьэрэ билигин манна эмиэ биир центральный хапсыһыы Евгений Иванов Нам улууһа Саха сирин спордун маастара буолар. Пауэрлифтиҥҥа эмиэ Российскай Федерация спордун маастара. Уонна кинини утары Никита Пестряков Уус Алдан эмиэ Саха сирин спордун маастара кандидат. Саха сирин республикатын призера буолар. Ону таһынан бу Никита Пестряков Россия хаста төгүллээх призера. Виталий Васильев. Никита Пестряков оттон скороһынан күүстээх булааччы хаста да көбүтүн буол кистерин аҥардастыы киирэн олох утарсааччыларын барыларын сууллаттан кэбиһээччи үрдээх зырыфтаах уол бу хайдах киисэ киирбитин даҕаны бэйэт көрөҥҥүтүннии санаабыт буолтааххыт онон дьэ билин көрөппүт Евгений Иванов күүс уох өттүнэн быдан баһыйы ол эрэн Никита Пестряков скороһыгар тугар эрэ бу илиилэрин күүстэрин көрдөхө бу халыҥын көрдөхө Евгений Иванов будан улахан будан халыҥ онтон көрбүт курдук туохтаан эрэр кымын биэрбэккэ Евгений Иванов маһын тура тардан ылла Нехаҕа ол бу Евгений Иванов көрөн кэбий атырҕайын хосааттаах тоҕонну хосааттыларын бары бэйбэкэйин билээт ол хаҥас кулкунгаҕар Улахан Траклаах киниичэ бэйэтин имиджэ олар. Фишката онтон киһи бу биир эмэ туох көстүүнэ тихой. Киһи хараҕар хатанар. Онтон киһи убаастыыр спортсмен олар Евгений Иванов. Силовой экстримҥэ эмиэ саха эрингер хас төгүллээх кыайыылааҕы буола сылдьыбыта. Маста-маста дыһыготтон эмиэ дигинэн кини бэтэрээн киһи буолар. 1973 сыллаах олорон билигин бу бэтэрээннэри кытта киссибэккэ эдэрдэри кытта боруобалаһа дьар оннуттан эрэлээх кыайыыны республика боруобалаһа дьэ призерун туора тардан ылла. Иннигинэн дьэ Евгений Иванов билигин даҕаны киирсиэн киирсэрин күүстээҕин уохтааҕын көрдөрө сылдьар. Евгений Иванов. Дьэ билигин салгыы эмиэ Дьулустан Андреев Ньурба улууһа уонна Максим Василий Максимов Үөһээ Бүлүү. Бу Дьулустан Андреев эмиэ 2016 сыллаахха республика ыарахан ыйааһыннаах уолтарын призера буола сылдьыбыта. Бэйэтэ оҕолорго республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа эр дьоннорго оттон бүгүн курдук республика призера. Онуттан кини Ньурбаттан төрүттээх манытон Юрий Андреев сиэнэ диэн кэпсээччилэр. Онтон инитер Юрий Андреев сиэнэ Дьулустан Андреев таххан турар. Сотрудников Егор. Бу Дьулустан Андреевтын бэйэтэ эмиэ күүскэ хапсаайдыыр, хапсаайыыр эмиэ олох үчүгэй. Оо, тоҕуннутта бу кини утарсааччыта олох Үөһээ Бүлүүттэн улахан баҕатыгар таҕыста Василий Максимов билин хада киси оларын көрүөхпүт. Дьулустан Андреев, Василий Максимов. Дебий кыйбыттара халқы кейсер бырабылыга. Кузьмин Сергей Захаров, Данилов Егор Бэлэмнэнэр. Барда оо дьэ. Дьулустан Андреев маһын тура тардан ылла, уонна Оксана Виднолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Этэҥҥэ сыртаҕына дьарыгын быраҕан кэбиспэтэҕинэ бу Дьулустан Андреев аны аҕыйах ыалынан бу ыарахан ыйааһыннаатарга Саха сирин биир тарбахха баттанар күүстээх уола буолуохтаах, мадьынта буолуохтаах. Онон биһи бары эрниэххэйиҥ Тустан Андреевка кини хотура көмөнөн лидер буолуоҕа ийэммит баҕа санаабытын тириэрдиэххэйиҥ. Төрдүн тоҕуом бэс. Ыстанар Игорь Скрябин, Хаҥалас, Дьэ, Андрей Дьулустан таннын көрөр. Дьэ, барда. Оу, көрүммүт курдук Дьулустан Андреев туора хаман баран салгыы киһитин маһын туора тардан ылан иккин охсаанынан холку кыайын иһитистэ Дьулустан Андреев. Онтон Дьулустан Андреев үс тэһигэр киирдэҕинэ киһи соһуйбат буолла. Ыҥырыллаллар Бурцев Герасим Верхоянскай, Фролкин Сергей Томпо. Үс колонуга бэлэмнэнэр Александр Говоров. Билигин хотторо тахсыбыт Максимов Василий 164 киилэтэ. Онтон бу эһэтигэр олорон 106 Дьэ, билин Верхоянскай Бурцев. Герасим Бурцев Верхоянскай уонна Сергей Фролкин Томпо маһын туора да тардынылла уонна Оксана Бинолга бэйэн туһайар оҥордо. Үс колоннаны аҕалыыбыт. Ыстанар Александр Говоров, бэлэмнэнэр Дмитрий Ветераннарбыт Александр Говоров пока Төрдүн үс алтауын көрдөрүүлээх. Линде иккис хапсыы булуон Герасим Бурцевка аны көрөөччүлэр олорбуттар. Сергей Фролкинтан көрүм курдук. Кино саанна Эрлээтик кыйда. Онтон манты көрдөхпүнэ Сергей Фролкин лоха атлет буолбут, холортоотор маннык буолбатах этэ, билигин тон бу этэ-хаана олох сирдээн сайдыбыт. Мантан 104 тахха лаппа киириллиммит буолтаах. Бу добдуруой буолбут Сергей Фролкин. Онтон хасын биһи буолу финалга көрөппүт. Онтон дьэ абсолютная чуҥка хардык кистэрин эмиэ анаан көрүммүт эһиэхэ таатар даҕаны барытын быһа биэриигэ көрдөрө олороппут. Дьэрэ 62 киллээхтэргэ эр дьоннорго помостка сотору кэминэн тахсыахтара үһүс эргиргэ эр дьоннор Сергей Черкашин уонна Иван Филиппов сиэтилэр. Сергей Черкашин спорт мастера, республика чемпиона, уонна Игорь Филиппов, республика чемпиона. Сергей Черкашин Игорь Филиппов. Кисер буоллулар. 5 кило, 6 килоға. Онтон мехна бар манна эмиэ интэриэһинэй киси буолтаах. Сергей Черкашин, Игорь Филиппов. Манна тон протоколу аҕала иликтэр. Онтон Мантан көрөммүн кэпсиэҕим. Бу иһи Сергей Черкашин турар Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир чаҕылхай уола Балыктаахха олорон бонно эти хааны сайыннарбыта. Иһи ол секунданынан Александр Брызгалов кэллэ. Мэҥэ Хаҥалас спорт управлениетын салайааччы салайааччыта уонна тыкыни кытары Игорь Филиппов. Үөһээ Бүлүү хамаандатын көмүскүү сылдьар. Билигин бэйэһин бэс килэҕэ биир хаамай боевой уоллара улар. Бу киси элбэҕи баһары. Бу уолтар иккиэн кайтырыы хомолтотун билбиттэрэ. Биир кайтырылаах буолаттар. Онон дьэ биир кайтабыттара күрэхтэһииттэн туоруга. Игорь Филиппов оттон Дьулустан Дьешко сылгы кайтарбыта, онтон Сергей Черкашин Дмитрий Артем Зоринга кайтарбыта. Кайтарбыта Точно быйын да Олорон тиккен биирдик айдарылаах уолтара дьонор. Сергей Черкашин 1991 сыллаах төрүөх, онтон утарсааччыта Игорь Филиппов 1992. Онон бу ыйаһаҥҥа самый хаастаахтара, самый опыттаахтара бу иһиникер Игорь Филиппов буолар. Ленкини күөх муннуктан олорор Үөһээ Бүлүү командата. Онон оттон Игорь Филиппов опытынан ылан кэбиһэн сөптөөхпүн баҕарабын бу кейсини олоронтон фаворит Сергей Черкашин буолар. Бу Дугут, техничный Сергей Черкашин. Онтон бу ыйааһыҥҥа Мэҥэ Хаҥалас уолаттара иккиэлэр бүтэһик пааранан Игорь Дьяконов тахсыаҕа. Игорь Дьяконов Мэҥэ Хаҥалас уонна Артем Зорин Сунтаар дьэ бу олус интэриэһинэй оннуттан кырыһыбай киси буолара буолуо. Маннаттан тэҥ уолтар албастар бу киси кэнниттэн Степан Сосин тахсыаҕа уонна Дмитрий Неустроев Амматтан киисэхтэрэ. Арба бу Сергей Черкашинын Дмитрий Неустроев кыайбыт эбит. Бу дьэ өйдөөн кэллим. Онон дьэ Дмитрий Неустроев Блин Степан Сосин кыайдаҕына былаһын тулох тупса түһүө. Сергей Черкашин дьара билигин кирэн кыайар түгэнигэр кини салгыы далиһин кисэ быраабылыаҕа. Дэр киси барда, киси барда Сергей Черкашин, Игорь Филиппов уолтар дэ. Киселлер Игорь Филиппов бээтин диги тардан баран олорор. Бу Көрөбүт, мантан дьэбин Сергей Черкашин тугур токуйдаан бээтин диги таһары нада, онтон Игорь Филиппов маннык ылан баран тиһэҕэ тиридден нада. Көрүү курдук улахан маастар, улахан маастар. Опыт опыт, инниктэн хадатааны Игорь Филиппов куоттарбат. Онтон киһитин илиитин арааран Оксана Бибигэ оҥордо. Блин, быһаарылаах киси буолуоҕа. Игорь Филиппов оттон Марын Дьулустан Дьячковскай кытта кииситигэр эмэ бастакытын ылан баран иккитэ хобурчу биэрэн кэбиспитэ. Эмиэттэн тэҥ киисии буолбута. Ахсан Савинов Валерий Туатыев. 1-0. Бу. Хатлааны көрөбүт. Блин, хачайдыга, илиитин хачайдаамы. Төрө тэптэрата. Маһын тууру тардан ылла. Кэбээйи бэлэмнэнэр Сергей Захаров. Мэҥэ Хаҥалас. Слепцов Альберт Кылмыныктан, Кылмыныктан Иванов Эльдар. Бэлэмнэнэллэр Данилов Василий, Десантосный Иван. Приготовился Данилов Василий, Десантосный Иванов. Айбаконский улус. Дэрэ. Сергей Черкашин, Игорь Филиппов. Баһарылаах хапсыһалара. Баһарылаах үһүс киисилэрэ. Олох уолтар кентэбис түннэр бии кыйбыттара салхы киисиэҕэ медалиһин бии кыйтыбыттара дьэ күрэхтэһиттэн туруга. Онто бу Игорь Филипповка Үөһээ Бүлүү биир биир дойдулаахтара ыһытан хаһытан үскэ ыалдьыллар уолларыгар Барда, барда Игорь Филиппов олох хадара эрэлээхтик олорор. Сергей Черкашин стартын ылбата. Билигин Игорь Филиппов олуйан көрөр бу. Илиитин О, дьомоно олох иккен тарбахтара иккеннин кene О, Игорь Филиппов көргү курдук Сергей Черкашин курдук күүстээх мастер үһүс эргиттэн ырааппата, иннинэн дьэ көртейтен туораан халла. Билигин төп биһиги кылгас рекламнай тохтобулга барыппыт, ол кэнниттэн хаатар даҕаны төннөн кэлиэхпит. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Ыс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика Елена Фурс. Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Эти леса являются домом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Будьте осторожны с огнем, находясь в лесу. Дьэ кэтэһиилээх кылыыбыт эр дьоҥҥо тиийэн кэллэ. Билигин иһинигитигэр аҕыс бастыҥ уолаттар тураллар. Оттон билигин кыйылаах аатын билиэхпит. Ол курдук бастыҥ көрдөрүүлэри туохха сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ көрдөрдүлэр Дмитрий Вершинин Таатта Кини бастыҥ көрдөрүүтэ 494, сэттис миэстэ буолла Яков Дмитриев. Кэбээйи хамаандата кини бастыҥ көрдөрүүтэ 404, 406. Виталий Васильев Ньурба алтыс результат көрдөрдө 404 64. Салгыы Владислав Алексеев Үһээ Бүлүү хамаандата 404 85. Салгыы Валентин Иванов Ленскэй оройуона төрдөн төрт аҕуһан биэс уонна Иван Пестряков Уус Алдан төрдөн биэс алтон кини үһүс миэстэ буолла иккис миэстэҕэ Егор Филиппов Хаҥалас улууһа бастыҥ көрдөрүүтэ төрдөн биэс тоҕуһан биир уонна бастакы миэстэни бу сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ көрдөрдө Кай Адамов Чурапчы улууһа төрдөн алта уон төрт төрдөн алта метрэ уон төрт Ити курдук, дьэ, билигин туох баҕарар буолуон сөп. Егор Филиппов, Филиппов ити эпиппитин курдук иккис миэстэҕэ таҕыста. Кини оттон билэргэ курдук республика рекордсмена бу кылыыга төрдөн аҕыс төрдөн аҕы үктээн турардаах. Ол эрэн Манчаары аата Манчаары. Оннуттан Егор Филиппов бэйэҕит бэккэ диэн билэҕит бу аҕыйах этэргэ күннээҕитэ Дыгын оонньуутугар кыттан кыайыылаах тахсыбыта. Инньэ гынан онтон кыратык дьарыга даҕаны арый уларыйбыт буолуон сөп, арый сылайбыт да буолуон сөп. Инньэ гынан дьэ Манна ким кыайыылаах тахсара билигин даҕаны билбэккэ тур, биллибэккэ турар. Ол эрэн бастакынан билигин саамай үчүгэй көрдөрүүлээх 4,6 метрэ 14 сантиметр көрдөрүүлээх Чурапчы быһый уола Кай Адамов кыайан иһэр. Тоҕусан Чурапчылыгаттан ыстаныыга сыддаан кэнники кэмнэргэ маҕанытан аһарбытын курдук Иван Иванович Черкоев халалтатынан Сыддаҕычы результаттары көрдөрөн эрэллэр. Ол курдук Кай Адамов билиҥҥи барыллааһын түмүгүнэн кылыы ыстаныытыгар бастыҥ көрдөрүүлээх. Огоман Егор Филиппов билин финальный ыстаныыларга таххан өссө баардааҕын көрдөрөйөн кэтэһэбит. Онуттан сүрдээх интэриэһинэй киһи билин өссө иннибитигэр күүтэр диэн кэтэһэбит. Ононтон бу финалга киирбит уоттан атын даҕаны ыстанааччылар тугу эрэ көрдөрөн биһиэхтэрин сөп. Дьэрэ бастакы финальный ыстаныылар аҕаланнылар. Дмитрий Вершинин иһиннигитигэр Татта уола барда. Сох. Повозкаларылалар. Серафих Роман. Миленьеварын көрөммөтүөхпүт. Виктор Юмшанов Беханскай көмүлүктан. Бэлэмнэнэллэр Василий Осипов. Аларын попытката ағылынна. Судьялар мәрден эрле 4 метра. Агон Агон 2 сантиметр. Нюрба бэлэмнэнэр Владислав Алексеев. Үһэ Бүлүү. Ыстанар Виталий Васильев, Манчары оонньууларын Дэрэ билин Виталий Васильев ыҥырдылар. Ол эбэтэр бу билин билин аҕайыстаммыт Дмитриев Яков Кэбээйи улууһун спортсмен ыстанна. Дьэ Виталий Васильеватан телевизорны көрөөччүлэр хахайрын спорт хэҥээрээччилэри атах оонньуутун чуолаан хэҥээрээччилэри бары билэҕит. Манчаары оонньууларын хас төгүллээх кыайыылааҕа. Абсолютнай үс төгүллээх кыайыылааҕа. 2009 сыллаахха, 2005 сыллаахха Майаҕа, 2009 сыллаахха Бүлүүгэ, 2013 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт Манчаары спартакиадатыгар атах оонньуутугар абсолютно кыайыылааҕа. Онон дьэ бу оттон эн сааһырда 33 Онон билин даҕаны кытта сылдьар, бэйэтин улууһун чиэһин үрдээх чиэстээхтик көмүскүү сылдьар. Команда бу быстаныыта арыы табыллыбата. Попытка диэн буолла, кини бастыҥ көрдөрүүтэ санатан этиэххэ наада, төрдөн төрт, алтан төрт. Иннэ бу ыстанар уолаттар бэйэлэрэ бэккэ диэн билэллэр ити бастыҥ көрдөрүүтүгэр чугаһаабатыбыт диэннэр бүтэһигэр ыстанааччылара да суох. Тэһэниилэрин эмиэ харчы таарыйа попытка арыы табыллыбатах буоллаҕына ыстанан иһэннэр спортсменнар опыттаах спортсменнар чувствуйдуулар уоннаттан хэниэлэрин харыстааннар аныгыскы ыстаныыга бэлэмнэнэ таарыйа итестаммакка Онно күрбэт күрэ сатаабаттар диye. Дара билигин Үһэ Бүлүү уола Владислав Алексеев барыга Мастара 92 сыллаах уол, эдэр уол. Дьара Владислав көрөккөйүн, стадион барыта олох оргуйа олорор. Ааҕаллар. Чодун 4 метртэн таққаны түсті, мата билин худьялар мәріді аман точно результатын этиэхтэрэ. Бастың көрдөрүүтэ төрдөн төрт оҕуһун бес этэ. Онно кини предварительныйга миэстэтэ ахсыс. Төрт метр хэттэ 9 сантиметр ыстанна. Бастың көрдөрүүтүн кини тупсарбата. Дьэ билигин Ленскай уола Валентин Иванов эннигитэ. Егор Филиппов көрөт бэйэтин уһугуннара сылдьар олох хайан даҕаны тупсарыктаахпын диир буолуохтаах бу финальнай киирсиилэргэ үстэ үстүүтэ барыахтара уолаттар бары аҕыс бастыҥ спортсмендера олус тэтимнээхтик барда уол Бэккэ күрэйэр. Дьара нааш өйдүк. Өтөн биэстэн таһарда. Виктор Юмшанов, Верхоянскай. Валентин Иванов. Көрөккө билин результатын. Нырыллалар Осипов Василий, Савин Дмитрий. Төрдөн бес, он үс. Төрдөн бес, он үс диэтилэр. Төрдөн бес, он үс. Дьэ, пока төрдүс результат диэн эттилэр. Иван Пестряков төрдөн бес алтон көрдөрүүлээх. Дьэ, Иван Пестряков биэһин үс нүөмэрдээх ыстанаары бэлэмнэнэн турар Уус Алдан ыччата. Билиҥҥи туругунан кини үһүс миэстэҕэ иһэр. Төрдөн бес алтон ыстаммыта дьэ. Үчүгэй көрдөрүү. Дьэ уолаттар бэйэ-бэйэлэрин эмиэ хайыыллар ти көрдүбүт да Егор Филиппов эмиэ таһына-таһына барда уонна дьэ былдьааччылары уһугуннараллар. Эттон бес килэлээхтэргэ АПОСка ыҥырыллаллар. Бастыҥ уолаттарбытын көрөххөйөн дьэ хайдах курдук көрө-көрө бараллар. Дьара! Ааҕаллар. 10, 11. Дөрө, чодун алтаттан тахха курдук буоллар, аата дьэ. Ылдьааччы, ылдьааччы уһугуннаҕына спортсменнарбыт эмиэ уһукталлар. Наар оннук буолааччы. Ити таһынаннар бэйэлэрин дьэ уһугуннараллар. Егор Филиппов ити көрбүккүт да кэнниттэн ааһан иһин эмиэ олох таһайан да таһай зрителлэри, көрөөччүлэри ыҥырда. Төрдөн алта, 16! Бастакы миэстэҕэ таҕыста. Уус Алдан уола Иван Пестряков. 3 сантиметрынан куһарда Кай Адамов көрдөрүүтүн. О, көрө тахата кыды көрдө. Уҥуоҕунан наһаа улахан оһох, гынан дьэ осена тобус алдантан урукку да кэмнэргэ Гаврил Шелковников диэн баар тэми уҥуоҕунан кыра хоскынан маан дьэ сылдьаан атаҕар кыанар киһи. Дьэрэ Егор Филиппов барда 11 нүөмэр. Дара Дыгын оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов республика хас даҕаны рекордун хаһаайына барда да барда. Оо, дьари, ари табыллыбата бүтэйэ көстөнөлөрө. Хайдах даҕаны тупсарбата. 2009 сыллаахха Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньуутугар спартакиадатыгар кылыыга Виталий Васильев бастаан турар, онтон 2010 сыллаахха Егор Филиппов бастаан турар. Кылыы көрүҥүгэр Огома маанатын аарыппыт үс көрүн түмүгүнэн Виталий Васильев кэнники сылларга наар кыайыылаах таххар. Онута Виталий Васильев үрдээн хомуллан ыстанарын бары бэккэ билэҕит. Төрдөн төрт тоҕуон. Метр тоҕуон сантиметр. Дьэрэ Кай Адамов бу барылааһын ыстаҥны түмүгүнэн бастыҥ результаттаах спортсмен этэ. Билин Огомман пока иккис иһэр. Огомман финальный станыга таххана дьэ спортсменнар эмиэ оҥостон туран дьэ ыстана буолуохтаахтар. Мантала дьэ уже топ бар мун крайдарынан барыһатыахтаахтар. Тоғыз, он, 11. Аринда табыллыбата. Кай Адамов хаамы бүтээг ыстаныыта хадары техниката Ариндаҕаны ураты курдук көстөр эбит. Атаҕын арыйатыннык эргитэн аҕалан түһэр эбит. Окумата маан картык бу доҕол Биһи оонньууларбытыгар үс көрүҥ сумматынан биллэр. Бу арый кыдьыккуһаннык бүтэһик ыстаныытан түспүт Дмитрий Вершинин Татта иһинигитигэр. Бу иккис попытка болар. Тоҕо этте ыллаах төрүөх саа хүббэтэрэ Олох эдэр бу соторутааҕыта икки сыллааҕыта оскуоланы бүтэрбит уол. Олорон спорт маастара. Евгений Иванов халтатынан дьарыктаммыт оскуола юрин халларыр. Билин даҕаны киниэхэ этиллэр буолуохтаах. Эмиэ атын баай төккө тиийбэтэх. Ата өссө миддэтиэххэ кини эдэр уол 97 сыллаах төрүөх. 43 38 Иван Пестряков. Бэлэмнэнэр Эр дьоннор Егор Филиппов. Үс куруктара хаҥардыы хааларна, онон икки помоһунан биэстэн үө айааннаахтар бу помоска күрэхтэспит помоскутугар онтон хеттон бес аҕуон тоҕуон киилэр ыйааннаахтар а помоска Иван Пестряков астанар, бэлэмнэнэр Егор Филиппов. Билигин хас даҕаны уол ити көтүттэ бу холонууну инньэ гынан Холонуу күрэхтэһиини баһылаан көҕүлээн иһэр Иван Пестряков. Уус Алдан ыччата. Быһынньыгытыгар Иван Пестряков кини барар буолла. Олох уол олох сынньанар да санаата суох. Кини бастаан иһэр, ол эрэн син биир холонуутун көтүппэт, баран иһэр. Эмиэ трибуналары трибунаны соботтуур, ылдьааччылары көрдөһөр, таһынан биэрин диэн. Ити. Спортсменнар уорсаныта бэйэлэрин иннилэри сыл хорук туруорунаннар кылыыга төһөнөр ыстаныахпын наада, онтон дьэ ыстаҥабар куобахпар оччоҕуна дьэ көмөлөһөн үс көрүҥ түмүгүнэн инники тахсыам этэ диэн сыл хоруктаах. Ол иһин дьэ бу ыстаналлар ото хорохтор булаана бэйэлэрин дьарыктарын түмүгүнэн тэһин хөп буоларбын ыстанным уонна тэһинэбин харыстыам этэ хасыҥ өйүҥ ыстаныыларга диэн хорохтор хорох попыткаларын көтүтэллэр. Онно ким эрэ болҕомтотун холобура куобахха уурар, ким эрэ кылыыга, ким эрэ ыстаҥаҕа Дара билигин Егор Филиппов хайдах барар эбити көрүөххэйин. Егор Филиппов билиҥҥи туругунан үһүс миэстэҕэ иһэр. Кини иннинэ эти Кай Адамов уонна Иван Пестряков. Бу олох чемпионскай характердаах уол буолар бэккэ диэн билэбит. Ону Алла бәтин олох оттур. Дьон барыта туран эмиэ көрөр болла бу. Бу холонууну Егор Филиппов бэйэтэ Хаҥаластан сылдьар сөбүдэ чолаан этиэххэ аҕата кадровай булчут булчут буолар уонна эһэтэ эмиэ кадровай булчут. Олох Хаҥалас хотойо биир бастыҥ уоллара буолар. Икки төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайылаҕа. Билигин Хаҥалас улууһа барыта олох кыралар буолуохтаах, ылдьалар буолуохтаах хаһан биһиги уолбут Егор Филиппов түһэрийдэ. Дьара! Дьара эмиэ иккистээн дьэ трибуна поддержкатын көрдөөн таһыналарыр ыҥырда. Күүскэ таһынан биэрдэхтэринэ спортсмен бэйэтин дьэ хобуоттаан Сиэритааты көрдөрүөн сөп. Дара, Егор барда. Барда. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, аҕыс, тоҕус, уон, 11. Төрдүн биэстэн таһарда олорон турдан алтатыгар диэри садарах. Бүтэйик ыстаныыта арыйдаҕына кыраҕас буоллаттан спортсменнартан 11 саналары энергияны баран кэлэллэр. Онон таһылай салайбыт спортсмеҥҥа уон биир сытан ыытар хаамай. Билиҥҥитэ Кай Адамов Иван Пестряков Уус Алдан бастаан иһэр. 46 метрэ. Онно Кай Адамов 16 сантиметр. Төрдөн 6 метр 16 сантиметр, онтон төрдөн 6 13 сантиметрдаах Кай Адамов, 14 сантиметрдаах Кай Адамов иккиси. Попытка буолла. Бу Кай Адамов ыстанна угамманде попытка болан қалды. Манытан картыханатан этер палака урукку спортсменнары аттан Этих Маровын 68 сыллаахха бастакы Манчаары оонньуутун кыайыылаах Николай Санников Ньурболуһа 75 сыллаахха 75 сыллаахха уонна 77 сыллаах Манчаары спартакиадатыгар эмиэ Николай Санников уопсайа түөртэ кыайан турардаах. Оннуттан Борис Ильин эмиэ түөрт төгүллээх кыайыылаах. Онтон бу кэнники үс Манчаары оонньууларыгар Виталий Васильев кыайыылааҕынан таххан турар. Дьэ 100 нүөмэрдээх ыстанааччы бэлэмнэнэн турар. Дмитрий Яков Кэбээйи улууһун ыстанааччыта. Кэбээйи спортсменнара эмиэттэн үрдээн биллэллэр. Сергей Кривошапкин Кэбээйи улууһуттан дьэ эмискэччи таххан дьэ үрдээх соһумур ситиһиилэри этиспитэ, рекорд буолан олохтообута. Уоннатан Покровскайга ыытыллыбыт 2 сыллаахха УАЗик массыына бириис турбутугар ол массыына хаһаайынан буолан турардаах. Онон сүрдээх эмиэ бэйэтин кэмигэр онто 2 сыллаахха Хаандыга ыытыллыбыт Хахайр норуот транспортыгар эмиэ кылыы көрүҥэр бэйэтин рекордун тупсаран турардаах 2 сантиметрынан. Онон бүгүн Сергей Кривошапкин эмиэ бэтэрээннэргэ кыттан бастыгы миэстэ буолла. Инньэ гынан бэйэтин хамаандатыгар, улууһугар эмиэ өссө биир кыһыл көмүс мэдээлэ аҕалла. Дьэ, Виталий Васильев бастакы нүөмэрдээх Ньурба чулуу ыччата Хахайрыр онтон онтон анаатын оһох хотугулуу илин күрэхтэһиилэргэ элбэхтэ кыттыбыт спортсмен, үрдээх опыттаах, үрдээх спортивнай характердаах. Бүтэһик попыткатыгар Майаҕа ыытыллыбыт саамай бүтэһик попыткатыгар куобахха Юрий Гаврильевтыын дьэ үрдээн илин-кэлин түһүспүттэр, ону ол аҕыйах хантымыатарынан бүтэһик ыстаныытыгар кыайан таххан куобахха дьэ уопсай үс көрүҥ түмүгүнэн абсолютно кыайыылаах буолан турбута, үрдээн интэриэһинэй күрэхтэһии буолбут онно. Гоммата билин чодон 4 метртэн эрэ тахханы барда, атын дьарыгы баар хитэтэ холу, уонна саас таҕан ылан иһэр, 34 саас диэн көннөрү туох буолбатах. Онтон өссө биирдэ санатан ааһыахха республика рекорда түрдэн 8 метр түрдэн 6 сантиметр Егор Филиппов. Онно холобура бу бүгүн олох даҕаны 3 метринэн чугаһаабакка сылдьар этэр дьон. Иннигинэн бэлэммэт Төрдөн алтаттан тахханастан аһдьаллар билигин. Оннук. Икки аҥар метр курдук тиийбэккэ аһдьаллар. Ол гымматтан мааҕын эмиэтэн аһаабыппыт дорожка даҕаны баар туора оруоллаах уола баар конкуренция даҕаны олох ыгыллыылаах түрүлүүлээх туох баҕар буоҕа буолуо онута дьэрэ Үөһэ Бүлүү ыччата Алексей Владислав ыстанан эрэр. Дьөрө эмиэ үрдээх тэтимнээхтик ыстанна. Манната спортсменнар бэйэлэрин сүүрэн кэлбит тэтимнэрин сүтэрбэт курдук ыстанаатыллар. Билиҥҥи ыстаны уосанатын нучалыы такка скоростной от буолла. Урут атахтарын күүстэринэн бара сатыыр булахта билин дьэ сүүрэн кэлбит тэтимнэрин ыһыктабакка дьэ бара сатыахтарын наада. 11 ыстаныы тухары дьонно ол тэтими тутарга сүрдээх уустук буолар. Уонна да биир күҥҥэ алтата ыстаныах диэтэххэ, 11 ыстаныах диэтэххэ, үс күн түмүгүнэн уопсай 18 ыстаныы, кылыыны, ыстаҥаны, куобаҕы бардын киллэрэн туран эттэххэ, дьэ, сүрдээх ыарахан көрүҥ бу атах оонньуута диэн. Уоннаттан этэргэ дылы бу көрүҥ Россия таһымыгар аан дойду таххара эбитэ буолар, үстэ тохторуйан ыстаналлар улахан күрэхтэһиилэргэ. Бу сахалыы көрүҥ атах оонньуута таххан ыстаналлар эбит оҕолор омук ыччаттара негрдар ыйын дьэ ыстаналлар эбит оҕолор зрителлэргэ дьэ сүрдээх интэриэһинэй уосана хахайарын нэһилиэнньэтэ былыр былыргыттан түҥ былыргыттан дьэ сүрдээх киһи болҕомтотун тардар көрүҥнэри айбыттара сүрдээх бочуоттаах. Валентин Иванов, Ленскэй. Наталья, Татьяна Николаева. Дар үчүгдүк баран эрэ. Валентин Иванов төрдүс миэстэҕэ иһэр этэ. Деми Олай тэтимнээхтик ыстанан барда. Бастыҥ көрдөрүүтэ төрдүн түөрт аҕыс биэс этэ. Ара биин хаһы көрдөрбүтэ буоллар. Бэрт эмиэ тэтимнээхтик ити этиллибитин курдук. Олох барар да барар. Тейкили тейкили барда. Төрдүн төрт оҕуһун биэс этэ, билигин Төрдүн төрт бэһин аҕыс диэн буолла. Манна миэтэн эбэн этиэххэ наада. 79 сыллаах Манчаары спартакиадатыгар Николай Адамов Чурапчы улууһуттан Чакырыттан төрүттээх спортсмен Манчаары оонньуутун кыайыылааҕынан буолбута. Аҕуон биир сыллаахха Дмитрий Назаров, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Аҕуон үс сыллаахха Василий Николаев, Бүлүү, Александр Платонов, Өлүөхүмэ улууһа, Василий Николаев Бүлүү улууһа аҕа сэттэ сыллаах ити Аммаҕа ыытыллыбыт Манчаары, тоҕуон сыллаахха Борис Ильин, тоҕуон үс сыллаахха Ильин Борис, 95 сыллаахха, 97 сыллаахха эмиэ бу 95-кэ Төҥүлүгэ ыытыллыбыта, 97 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыта. Онно Олоҥхо оонньуулара диэн ааттаммыта. Онно дьэ теплоходунан иин айаннааһыннаах буолбута, 97 сыллаах Манчаары буоттан алларанан айан суола мэһэйдээҕин иһин дьэ уунан устан кэлбиттэрэ спортсменнар. Дьэрэ! Иван Пестряков. Иван Пестряков, дьэ күрэхтэһиибит лидерэ. Бастыҥ көрдөрүүлээх спортсменмы барда. Дьэ, эмиэ трибуна уһугунна. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Суох, билбэтин көрдөрүүтүгэр чугаһаабата. Бүтэһик ыстаныылар эмиэ кырдьык Бастыҥ көрдөрүүтэ 4-ден 6, 16. Икки хантымытырынан Кай Адамовтан куһарбыт. Кай Адамов кэлэн 4-ден 6, 14 санатыахха инньэ гынан кини бастаан иһэр. Кай Адамов билигин даҕаны өссө биир холонуулар. Андрей Пугачев. Манна тамааҥы Филиппе Петя результатын кардыханатан аһарыахпын баҕарабын чордон 4 метрэ 31 сантиметр ыстанан турарда. Бу холор улахан дьоҥҥо финалга киирбит буолуо этэ. Дьэ, Егор Филиппов. Егор Филиппов. Аккарытар. Бастакы маҕалбыратарылар спортмастера Сардана Осипова. Дьэ, тиһэх холонута, алтыс ыстаныыта. Онон дьэ результатын тупсара сатыыр гына дьэ кыһаллыахтаах. Үс көрүҥ түмүгүнэн дьэ инники миэстэ таххар туһугар дьэ. Көрөөччүлэр таһынан эрэллэр. Дьэрэ үүрэн хаҕалаата. Дьэрэ барда. Алта, хетте, аҕыс, тоҕус, уон, 11 со. Бүтэһик ыстаныыта бу холойу быһыытыйбытын дыгыҥҥа кытта бу киһи дьэ тааһы көтөҕөн, тутум эргийэн, охсоонон ытаан, ол бар атын көрүҥнэри түһүүрүнү бартын киллэрбитэ бу көрүҥҥэттэн орон быччанары кыдьы мэһэйдиирэ да буолуо онуттан элбэх күрэхтэһиигэ кыттыбыт дьоннор спортсменнартан манна кэлэн арыы халайбыт да буолуохтарын сөп ол гымматта иһин спортивнай характердаах дьоннор бэйэлэрин кыахтарын иһин бу толору туһананнар кыттыахтара. Аны дьэ Егору сарсын эмиэ көрүөхпүт ыстаҥаҕа. Билигин биһиги кыра рекламнай тохтобулга барыахпыт уонна төннүөхпүт. Эх, холону! Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Я бармагын истибикке курдук Егор Кудрин бэйэтэ кандидатскай диссертациятын Манчаары оонньууларын кыайылаан үрдүк аатын ылла Усалдан ыччата Иван Пестряков. Төрдөн алта метра 16 сантиметр көрдөрүүлээх. Иккис миэстэ Чурапчы Чулуула Иван Пестряков бастаата Уус Алдан улууһа улууһа төрдөн алта он алта иккис миэстэҕэ Кай Адамов таҕыста Чурапчы төрдөн алта он төрт онна үһүс миэстэҕэ таҕыста Егор Филиппов Хаҥалас улууһа бастыҥ көрдөрүүтэ төрдөн бес тоҕуһун биир Манан то биһиги бүгүн атах оонньуутун программатын манан түмүктүүбүт. Салгыы мас тардыһытын көрүөхпүт. Виталий Васильев, Нюрба, Слепцова Татьяна. Яна билин оттон олом шүй киште буола туралар манна көргү курдук 15 киллер бэһи билен 15 киллерге бары кайын аа көдөргө онно Геннадий Борисов уонна Егор Кудрин киси хажаллар ол жабир интирehine киси бар турар икки лидердар бэбэлэрин кытары таккан капсай хажаллар Дәрә, көрөбүт. Удин Евгений Синянна. Билигин тон Бу эһиги иннитигэр Егор Кудрин уонна Геннадий Борисов. Дьэ Геннадий Борисов көхсүн көрүн кэбиһин Амма уола. Кыһыл мунуттан олорор бастакы маһын туура тардан ылбыта бэйэтэ аҕыйах күннэһигэр билигин да хайда буоларын көрүөхпүт Егор Кудрин тугу токуйдур эбитэй. Геннадий Борисов дьэ манна билигин ыллаҕына кини балаһыанньата олох тупсуоҕа. Дьэ барда түстүлэр уоту түстүлэр. Бу көрүн кэбиһин киси да киси уонна кино санын раз кынетистэ Геннадий Борисов Амма улуһа. Онон кини бу кыайыытынан салгыы олох эрэллээхтик турнир сет постун бара турар. Бу ыйааһыҥҥа Николай Потапов сынньанар. Билин тотонна тоҕуһун киллэхтэргэ көһөбүт. Бу бу помоска хаалабыт. Манна дьэ олох үчүгэй киси буолуоҕа Алексей Козлов уонна Павел Ченеградский тахсыахтара. Ол кэмҥэ дьэ бу көбүөргэ Афанасий Платонов уонна Борис Пантелеймон Борисов тахсыбыттар, 70 киллээх уолаттар. Дьара Афанасий Ковбой Платонов бу кини бу схватка иннинэ биһиги Геннадий Борисовы көрдөрдүбүт бу Афанасий Платонов чугас доҕорун одноклассникын онон дьэ уолтар иккиэн одноклассниктар иккиэн дьэ эмиэ тегинэн тахсар уолтар эбит дьара көрүөххэйин Афанасий Платонов республика үс төгүллээх абсолютнай чемпиона буолар 70 киллээхтэргэ диэри онтон дьэ бу Пантелеймон Борисов диэн Чурапчы уола оу дьэ Афанасий Платонов диэн Афанасий Платонов аан дойду чемпиона Европа, Россия туох баар улахан түлүгэлэр кыайыылаахтара буолар Афанасий Платонов бэйэтэ билигин олох эрэлээхтик бастакы маһын Пантелеймон Наумовтан Пантелеймон Борисовтан эрэлээхтик тура тардан ылла. Онон дьэ уоллах Моисеев күөн көрсүлэрэ Моисеев Данил. Эрэлээхтик кыайа хотоһодьор. Манатон эр дьоннор икки помоһунан тэҥинэн ыыта сылдьаллар эбит. Онон дьэ билигин түргэтиэҕэ бу эргииринэн эр дьоннор түмүктэнэллэр диэн манна эмиэ дьоннор кэпсээн турунахтар. Дьэрэ билигин көрүөхпүт. Дьахталлар көрсүүлэрэ көрөбү курдук Слепцова Афанасий Платонов уонна Пантелеймон Борисов киисилэрэ саҕаланна. Ок, манна бу Пантелеймон Борисовка сэрэтии бердилер. Кыдьык таппат. Тоҕоро тардан испэт манныттан. Бу 70 киллээх уолаттар өссө биирдэ хаантан аһарабын Афанасий Платонов, Пантелеймон Борисов. Онтон икки помоһунан олох тэҥ уолтар тахсыахтара. Билигин онтон икки помоһунан көһө дьон көрдөрө сатыахпыт. Билигин аннара көбө помоска холобура 80 киллээх уолаттар киисэ дьыллар. Манна улааны бу 70 киллээх уолаттар хапсыһа олороллор. Дьара. Ок, манна уоттар иккен олох дьөргүдэһэн. Нуктарда Пантелеймон Борисов олох хапсыһын баҕарбат. Афанасий Платонов күлэр. Тоҕо никанаан диир. Чөббады үөр олорор. Уол. Оҥоһон килэхтэ көттөн Семен Атаков уонна Данил Моисеев киисилэрэ эмиэ сытыытык баран эрэр. Ол кэнниттэн дьэ Артем Варданян уонна Мишель Прокопьев киисиэхтэрэ. Онтон Мишель киисэ таххара дуу, оҕо дуу, оннуттан эмиэ биллибэт диэн этиэх наада. Дьэрэ, уолтар киирдилэр. Мастар ортото барда, чайын буолла, Афанасий Платонов көргө курдук олох холкутук. Олох холкутук икки номохсаанан кыайын тистэ, онутон үһүс кыайытын субуруччу сорунан Афанасий Платонов сеттон киилээхтэргэ диэри лидер буола түстэ өссө бидде этиэххэ наада. Онутон хассын биһиги Афанасий Платоновы такхан хада кисерин көрөппүт, онутон араха финалга таккара болу диэн кэтэһэ хаалабыт. Дьэрэ билигин тон помоска биһиги аҕыһон киллээтэргэ көһүөххэйиҥ. Онно Семен Атаков, онно Данил Моисеев кистилэр. Ол кэнниттэн дьэ собуруччу адьахардаах киисилэр буолуохтара. Ол курдук Артем Варданян, Михаил Прокопьев, Нюргун Пестряков, Алексей Анисимов, Владимир Никитин уонна Дьулур Климовский. Онон дьэ барыта даҕаны абытайдаах киисилэр анараа помоска аҕыһон киллээтэргэ буолуохтара. Онон төбөй тотатына аҕыһон киллээтэргэ көһөбүт. Аҕыһон киллээтэргэ. Ыаллыы ытар туохха көһүөххэйим Помоска. О, Данил Моисеев дьэ манна бу кими Семен Атаковы кыайан манна эмиэ элбэх киһини сөхтөрдө. Эмиэ биир сенсация этиэххэ. Онон Данил Моисеев олох үчүгдүк айаннаан иһэр. Саха сирин спордун маастарын Семен Атаковы туоратан кэбистэ. Күөх Ньурба мааны чата. Дьэрэ билигин Артем Варданян уонна Мишель Прокопьев. Манатон Мишель Прокопьев трамба ылбытын бары көрбүппүт. Улахан баайы эчэйи ылбыта Мара Ньургун Пестряковы кытта киисэдьэр. Онуттан бу атах оонньуутун буола турдаан Мишели баран көрсөм. Ону киисэбин диир. Бачча кэлэн бараммын трамбалаах тааны таххан киисэбин. Туох баабынан киисэн көрөбүн диэн Бэйэтэ кэпсээтэ, онуттан көрүөхпүт билин хадда буолар. Ол олоророр кытта биллэр, мисил хадда курдук сэрэнэ-сэрэнэ олороруй. Онтон дьэ Артем Варданян, Артем Варданян манна маннаги эргиргэ Егор Гуляевка кыайтарбыта, салхы кини тэҥ кисигэ кино санынан олар онтон тэҥ хос кисигэ кыйны тиспитэ, уонна билин бу көрбү курдук Мишель Прокопьевы кисенер. Көрүөхпүт дьэ хадда киси буоларын мэһнавартан тэҥ киси болар буолта. Буоттан куративит самый эме биир интэриэһинэй киси. О, када бу Артем Варданян, Мишель Прокопьев оттон кыдьык атаҕар улахан эчиилээх хаджар, манытон тохтотуохха да хөп дингер. Мишель диэн дигинэн манна наһанника бираттык бары ухтаата. Ол эрэнтэ Артем диэн Артем эмиэ биир саха сирин биллэр көстө сылдьар тумус туттар спортсмен буолар була. Артем Варданян дьэ үөрэ-көтө сылдьар бу Дыгын оонньууларыгар олох үчүгдүк киирсибитэ Артем иккис миэстэ буолбута үрүҥ көмүс. Ол иннигэр ол сыл иннинээҕи сылга кини боруонса медаль хаһаайынан буолбута. То бу Артем Варданян оҕордаҕыттан убайдарын Николай Дьяконовы уонна Анатолий Гладков кыайыыларыгар улааппыт уол буолар. Кинилэри көрөн, кинилэри кумирдаан улааппыта. Онно кини биир хаамы улахан кумира Андрей Аршавин буолар, футболист. О, када! Бу Мишель Прокопьев. Не көрөн кэбиһи. Хада кудук уоттар икки сэтээскэ дьэн киселлери кыдьыктаан улах туран ойон тура-тура уоттар киселеригэр дьэн Мишель Прокопьев олох үчүгдүк тардан Дьэрэ билигин Артем Варданян захваты талар буолла. Мишель ол атаҕын эмириэллэр. Манныттан көрдөххө улахан эчиилэ көстөр Мишель. Айрымтон үчүгэй баа форма дьэрэтэ Ньургун Пестрякова манныгы түһүмэххэ ылан баран салхы. эчэйии ылан иккитэ хубурча кыайтаран хаалбыта. Онтон Манчаарыга туох баарта буолар, ааспыт Манчаарыга эмиэ өйдүүр буолтаахыт бу 74 кило. Оттон эмиэ бу курдук ыйааһыҥҥа Спартак Попов эмиэ маннык эчэйии ылбыта. Бастакы түһүмэн Эло Харилатик кыайан баран салгыы Артем Ваднянык кисайдан эмиэ тобугун арааран эчэйии ылан кэспитэ. Онуттан халқы көртүүттэн туран хаалбыт. Онтон бу Мээн Хаҥаласы Спартак Попову солбуйан кэлбит Мишель Прокопьев Мишель Прокопьев эмиэ Оннук курдук дьылҕаланна бу Манчаары оонньууларыгар киирээт даҕаны бу эмиэ атаҕын эчитэн билин дьэ ыарахан балаһыанньа олорор. Артем Варданян бэйэтэ үөрэнэ сылларыгар егитигэ үөрэммитэ, халхыы билигин СУФУну аҕыйах хонук аннаа түөр түмүктээтэ, дипломун ылла, онон дьэ квалифицированный специалист буолла. Артем Варданян туһунан киһи өлбөҕө кэпсиэн сөп үрдээх сэмэй уол. Онтон олох кыайыы баран. Одера, билин тэбистэн Артем Варданян бу стойкаласпакка аллараанан аллараанан сир кырсынан дьэ тардан кыргыттын ситиһэн Прокопьев көртүттэн туоратта уонна халхыы кисе быраабылла Артем Варданян Нам улуһа. Бу Көрөбүт, хада киси буолбутун хатлааһына инна стойкалаһаары гыммытын Артем Шобатыгыча алларааттан тардан Мэцэргэ кыайын этистэ. Дара, билигин эмиэ интэриэһинэй киси буолуо Ньургун Пестряков, Дьокуускай куорат Саха сирин спордун маастара уонна Алексей Анисимов Үөһээ Дьааҥы Саха сирин спордун маастара иккиэн биирэ Ньургун Пестряков Буруолу сылдьар республика чемпиона буолар, Буруолу сылдьар Россия кыайыылааҕа. Онтон Алексей Анисимов бэйэтин кэмнэригэр республика финалиһа буолар, республика элбэх күрэхтэһиилэрин кыайыылааҕа, хотуулааҕа. Дегорефы билин хадда киси буолар. Мэһэн ортон тэҥ уонна Алексей Иванов утарсы оҥороро буолуо мин бэйэм сабаҕалыы олоробун. Икки Норасана Кенниста Анна Охлопкова. Мэхалас. Дьара киси барда чайым о Ньургун Пестряков Бу оттон былырыын бу оҕоһон килэҕэ иккис миэстэ буолбута. Онно кини кыл мүччү Миша Прокопьевка сабырыттарбыта 2016 сыллаахха онно миэхэ улахан специалистар эппиттэрэ бу дьэ уһуурду кэллэ бу оҕоһон килэҕэ диэн кэпсээбиттэрэ. Онтон оҕоһон килэҕэ мачаарыны ылан баран ону эһиил онтон тоҕоһон килэ көһүйэн эппиттэрэ. Дьэ бу миин кытта кэлэн Дьулур Климовский бээтэ бээтинэн дорооболосто уол үөрэ-көтө сылдьар билим бу киисигэнтэн кини таххан Владимир Никитины кытта хапсыахтаах. Онтон Дьулур Климовский Владимир Никитин киисилэрин биһиме хаатыр даҕаны манна быһа эфиргэ көрдөрө олоруохпут. Көрөбүт дьэ уолтар. Арбитр действием. Бастакы маһы көрөппүгүдүк Айсен Атастыров Уз Алдан 1-0. Дьэрэ Ньургун Пестряков уонна Алексей Анисимов киисилэрэ салҕанар. Тобу Ньургун Пестряков кыдьык лидердик кэлбитин бэйэтэ даҕаны билбэккэ хаалбыт буолта мискэччи биирдэ өйдөөбүтэ уойдарын барыларын кыайталаан кэбиспитэ буолуйаһыныбын бэйэтэ Чурапчы Бахсытыттан төрүттээх кыра олох эргэх еще нэһилиэк баар онтон дьэ төрүттээх уол буолар. Екатерина Билин Семен Агаповка эрчиллэр. Агаповка эрчиллэн дьэ үрдээх улахан дьарыгы окка да бу Алексей Анисимов эрдэ түһүнэн бистэ тохтойо буолбата аахпатылар кыайыы буолбата. Дьэрэ киси салҕанар билиҥҥи туругунан биир нолга Ньургун Пестерков туһатыгар. Дьарабарда түслэ о хада Ньургун Пестерков хада курдук дьэ уозрывной олох тоҕута түһүүлэр ынырыктар бу кинилэрэ диктануттан олох туох баарынан түһэтэлээн туора маара ойуккалаан дьэ эрлээх кэндистэ Ньургун Пестряков сүбэ астаах уол дьэ Блин, убайдарын аҥаа кыры бииртэн биир күүстээх уолтары кыайтылыы сылдьар. Гаврил Сивцев хотто. Нэрэ билигин отон эмиэ сүрдээх принципиальнай киси буолуоҕа. Матч реванш диэххэ Владимир Никитин уонна Дьулур Климовский бу уолтар быйыл иккитэ кииристилэр. Ол курдук Аммаҕа ытыллыбыт күрэхтэһиигэ Владимир Никитин Дьулур Климовский 2-1 ахсаанынан кыайбыта. Салхы республика чемпионатыгар Дэһээткин бирииһигэр Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт улахан түһүлгэҕэ Дьулур Климовский Владимир Никитин кыайбыта. Бу помоска хаалабыт, аҕыһын килилэри көрдөрөбүт. Онон дьэ көрөххөйүҥ. Владимир Никитин тахсан дьэ ыстаҥны турар, Амма биир хорсун ходуот хэнэлээх уола йыкка, оннуттан кини утары таххан иһэр Дьулур Климовский. Верхоянска бу Дьулур Климовский эмиэ үрдээх дьикти спортивнай дьылҕалаах уол буолар. Кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан олох биир спордунан спордунан эрчиллибэтэҕэ. Онно дьэ бу устудьуоннуу сыллары кэлэн бу мас тылдыһынан эрчиллэн уол дьэ күүскэ сайдан эрэр диэн этиэххэ наада. Кини билигин спорт маастара кандидат буолла, Россия үрүҥ көмүс призера, Кузнецов бириһин призера. Онотон бу уолтар иккен быйыл Уус Алдан киистэлэригэр Дьулур Климовскай бу Владимир Никитины кыайарыгар Владимир Никитин улаханнык эчэйии ылан турардаах. Онотон дьэ билигин Владимир Никитин олох кыайтар санаатаҕа киирбит буолтаах, иккиэн даҕаны уолтар тэбистэннэр, көрөххөйүн да хайдах киирсии буолара. Мээнэ дьэ да принципиальнай оннуттан ис-иһэ киирдэххэ улахан ис хоһоонноох хапсыһыы буолара буола били. Барда, барда. Владимир Никитин үллир, билигин тон Дьулур Климовского ыытан баҕарбат. Олорон хаалаагына Дьулур оу, көрүгү курдук дьэ Владимир Никитин туора маары сүүрүкэлээн хапсыһыны биир нол ахсаанынан бэйэтин туһатыгар оҥордо. 1-0. Оторваачыта Дьулур Климовскай. Бэлэмнэнэллэр Наговицын Дьулустан. Ахсаан дьэ биир нолга билиҥҥи туругунан Владимир Никитин кыайан иһэр. Дьулур Климовскай дьэ билигин атыннык тугу эрэ токуйдунан наада. Чоҕун эрэ кыайыы кэлиэ, кыайыы хотуу таххыаҕа. Бу Никитин олох атаҕын атаҕынан тэбинэр күүһэ улахан. Ол да киирэн хаһыты-хаһыты уолаттар помоска киирэн олорунан кэбистилэр. Бу киссигениттэн эмиэ олус интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Дьулустан Ноговицын Анатолий Гладков дьэ ол эмиэ биир принципиальнай икки лидердар икки бу ыйааһыҥҥа өр кэмнэргэ бастакы нүөмэринэн сылдьар уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсиэхтэрэ. Климовскай уонна Никитин күөн көрсөлөрө билиҥҥитэ Никитин туһатыгар. Бэлэмнэнэллэр Ноговицын, Гладков. Дьэ барда түстүлэр Дьулур Климовскай тягатынан баһыйар курдук ол эрэн билигин Владимир Никитин Оу, көрө курдук Владимир Никитин икки охсаанынан раз көнүтүстэ Владимир Никитин Амма Луха Икки нөл Оксана Кенисте Михаил Емельянов Махалас. Дьэрэ, Николай Владимир Никитин Дьулур Климовскай кыайан салхы кисер барабы ылла, онтон дьэ Дьулур Климовскай күрэхтэһии көрөөччүтүнэн буолла. Дьэрэ халкы биһи аҕыһын килэхтэргэ баран иһэбит, манна икки легендалар киирдилэр, ол курдук Дьулустан Ноговицын Дыгын оонньууларын биир рекордсмена Дыгын оонньууларыгар өлбөх тыһыынчаттан хас эмэ тыһыынча киһини сөхтөрбүт уол 120 киллээх тааһы сымара тааһы дьэ 200-тэн тахса метрини илдьэн элбэх киһини сөхтөрбүтэ даҕаны элбэх киһини соһуппута даҕаны. Дьэ онно ол ол кыһыл муннуттан киирэн олорор. Онтон дьэ Анатолий Гладков Нам улууһун биир Боотура ыйыкка 1015 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ мадьыныта буолбута. Кини онно рейтинговай системанан барыларын араанан хааллартаан эрэлээхтик бастаабыта. Онтон Анатолий Гладков билигин Намҥа бэйэтэ старший тренеринэн үлэлии сылдьар мастардыһытыгар. Онтон кини биги турар кини быраата кини быраата Артем Варданян манна эмиэ олохчудик киирсэ сылдьар. Билигин соторутааҕыта кини Мишель Прокопьевич киирэн кыайан таҕыста. Кембир яһыннаах уолаттар. Дьэ көрүөххэйин хата киирсии буолар. Дьулустан Ноговицын кыайтарыта суох. Анатолий Гладков бей кыайтарыылаах. Егор оу кодобу. Олох кокутук. Олох кокутук ылла. Дьулустан Ноговицын уонна Оксана биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Бэлэмнэнэллэр Сивцев Василий, Оҕолокко Дьулустан, 105 килэлээхтэргэ. Бу Анатолий Гладков муннугар Артем Варданян сүбэ-ама биэрэр. Онтон Дьулустан Нагавицын өттүтүгэр Горнай улууһун тренерэ дьэ үөрэ-үөрэ, күлэ-күлэ олох анараа муннукка күлүү-халыы өй-поланда манна бу Гладков уонна Варданян муннугар арый балаһыанньалара кэпсэтэ тураллар, ырыта тураллар, туоххайдах буоларын Ленина дьэ уолта киирнэр киисиэхтэрэ. Орлова Туяра, Слепцова Лидия бэлэмнэнэллэр. Команда бэлэм чэдиэн буолла. Оо, где Дьулустан Ноговицын. Олох холкутук оннотон ыраастык кыайыны ситиһэн 2 саанынан кыайыны тистэ онтон Анатолий Гладков быйылгы Манчаары Анатолий Гладковка түмүктэннэ. Анатолий Гладков оттон бээтин оҥорорун оҥорбут киһи, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буола сылдьыбыт киһи. Онон дьэ эдэр уолаттарга дьэ суолу арыйда диэх наада. Дьэ билин 70 киллээтэргэ эһиги инитер Михаил Емельянов, Мэҥ Станислав Иванов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет булун уола уонна кинини утары Сергей Константинов Дьокуускай куорат. Дьэ киси да киси бу уолтар кен тонолох принципиальный кисилер Россияҕа финалга Сергей Константинов кыайан кыайбыта, онтон аан дойду кубогар тиийэн Станислав Иванов кыайбыта. Бу ырыга Станислав Берең төстөнүнэн Сергей Константинов кино саанынан кыайын этистэ. Сергей Константинов. Онон дьэ Станислав Иванов лидердер жобадык кино саанынан кыйтылан испитэ. Быһырга дьэ Сергей Константиновка кэлэн иннен хаалла. Кино саанынан Сергей Константинов кыайда. Дьэ билигин Аннара помоска олох дьэ центральный хапсыһыы Аннара помоска дьэ центральный хапсыһыылар саҕаланнылар. Ол курдук тоҕуһун киллэхтэргэ Алексей Козлов, Усуйаана, Павел Чыныгыраскай, Дьокуускай куорат тоҕуһун киллэхтэргэ уоту киирэн олордулар. Аннара помоска көһөххайыҥ Алексей Козлов, Павел Черноградский. Дьэ көрөбүт. Алексей Козлов Усуйаана уола Саха спордун маастара буолар. Россия хас өтөгүллээх кыайыылааҕа республика чемпиона Павел Черноградский Дьокуускай куораттан киирсэр Саха сирэ Россия, Европа уонна аан дойду хастыы эмэ төгүл кыайыылааҕа буолар. Дьэ, билиҥҥи туругунан онтон аан Саха сиригэр биир бастыҥ мадьыны диэтэхпинэ буолга биһиги сыыспаппыт. Дьэ, уолтубут олороллор. Тыынын ылла. Павел Черноградский киси барда. Бу уолту бүтэһик кисилэригэр Алексей Козлов кыайыны хитиспитэ. Оо, дьэ, Павел Черноградский. Павел Черноградский олох тура тардан ылла маһан уунутон хадда бу уол киситтэн киси айы эбиллэн иһэр курдук. Баҕар бэйэм санаабар буолуо, баҕар санаабар буолуо ол эрэн тыгыдьык оннук курдук буолла. Мары манныгы киситигэр Павел Баишевы, Егор Баишевы ары тэҥ оҕус киси кыйбыта, онтон салхы Нөрүнгүрү уола эмиэ бадаанын тутуспута. Уонна дьэ бу Алексей Козлов дара холку баатык. Алексей Козловтан тура тардан быһыттан Алексей Козловтан балай эмэ улахан торсуну кыайын киисини күппүтэй буоллахпытына бастакы киисилэринник буолбата онон дьэ билигин Алексей Козлов тугу эрэ токкудунан киирэр буолта. Ол кэмҥэ дьэ 105 киллээх уотарга эмиэ абытай кииси саҕаланна Василий Сивцев уонна Дьулустан Охлопков таххан хапсыһан эрэллэр. Онон биһи маннык иккиэннэрин көрдөрө сатыахпыт. Ол кэнниттэн Дмитрий Попов, Федор Федоров дьэрэ абытай киисилэр кырдьык тааны буолатлаан эрэллэр. Манна халлааммыт тымныы халлааммыт эрэ тымныйар. Ол эрэн биһиги киисибитигэр дьэ сылаастар, дьэ итиилэр кэлэн эрэллэр. Дьэ Василий Сивцев Дьулустан Охлопков киисилэрэ Үчү бадык дьамаһар тозор ууран турдулар уолаттар. Аннара киси саҕаланар. Онон аннара киси саҕаланан эрэр. Василий Сивцев көрөн кэбиһин олох мөҕүллүбүт оҕо курдук хайдах эрэ олорор улаханнык туохха даҕаны наадыйбат уол оҕото дьэ холку баатык көрөн олорор Дьэ киси барда Василий Сивцев бу көрөн кэбиһин Василий Сивцев тардар бу аҥардасты утары тардыһыыга кини киниэхэ тэннээх суох Дьэ, анара кисиэбит эмиэ тэбис тэҥҥэ барда. Алексей Козлов тутта олар не Павел Черноградский диэн Павел Черноградский. Бу көрөн кэбиһиннэ хада курдук ыһыты ыһыддары онуттан олох билигин кондициятыгар ыһыддар. Билигин аамай муҥутаан чыпчаалыгы сылдьар кэмигэр Павел Черноградскай Алексей Козлову кино сандан Ыҥырыллаллар. кыайда. Кутуков Алексей, Спиридонов Айсен. Бэлэмнэнэллэр Трофимов Владимир, Петухов Ньургун. Дьэ барыта даҕаны манна билигин икки помоһунан абытай киисиллэр. Бу киисигэнтэн Дмитрий Попов, Федор Федоров, онтон анараа билигин Айсен Алексей Кутуков уонна Айсен Спиридонов, ол кэнниттэн дьэ Владимир Трофимов, Ньургун Петухов. Ол демэ биир центральнай хапсыһыы буолуоҕа. Арбитр Пестряков. Дьэ Василий Сивцевы көрөн кэбиһин, баадык бу. Мичилие мичилие олорор. Туяра Орлова 1-0 Василий Сивцевоттан Николай Колоткону, Евгений Сивцевы, Анатолий Башевы, онда таһынан атын күстээх уолтары барыларын кыйтылы жутуол болар. Бәте билен мә қаңласка. Үлли хамны хыджар, инигынан дебу мә қаңлас. Атын чехин көмүс кыджар, бәте тон кине өмекөнтөн төрүттәэх. Оны бары билебит, дэ, көрөбү курдук Василий Сивцев 2 санынан Жустан Хлопковы кыайан әрләтик дә салхы хаама турда. Онтон Василий Сивцев ол дэ бәке кисәт. Ардара иккис иккис тыыныны бу курдук Василий Сивцевы бу картия ардара атын харахпынан көрөн эребин ол олох барларын әрләтик кыйтлы хыджар. Онтон Дмитрий Попов кадаганы Виктор Дагаловка даҕаны утарсы оҥорон сөптөөхтөр эбит. Билин даҕаны бу Василий Сивцев уонна Федор Федоров диэн уолтар. Дьэ билигин Дмитрий Попов уонна Федор Федоров ити помоска хаалабыт, ити помоска хаалыккайыҥ. Алексей Кутуков уонна Айсен Спиридонов киисилэрин биһи эһиэхэ кэпсии олоруохпут. Онтон биһиги бары болҕомто аннарааҥы помоска бу. Дмитрий Үрүҥ Уолаҥ Попов иһин инитиэрдэ Уус Алдан биир хаамын чаҕылхай спортсмена, аан дойду кыайыылааҕа, республика чемпиона бу Уус Алданы дьэ бары сырса сылдьаллар. Аҥар илиитинэн ыҥырбытыгар дьэ үс киһи сүүрэн кэлэн Диманы дьэ билигин имитиэхтэрэ, киллэриэхтэрэ. Дмитрий Попов убайыттан Спира Попов билигин телевизорынан эмиэ көрөр буолуохтаах. Үрдээх спортивнай дьиэ кэргэнтэн төрүттээх. Онон дьэ билигин былин бээтигэр улахан баһарылаах киһитэ. О, биир үтүөр дьэ инитиэр Саха сирин Геракла яхта Федор Федоров турар Федор Федоров оттон бээтэ кистер хылларыгар аҕон бес тоҕоһон кииллэргэ кисэритэ. Онтон дьэ билигин бу Буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн, эр киһи буолан ыйаһына таххан, билигин тон 105 кило ыйаһын түһэринэн кисэт. Мин де көрөхпүт Федор Федоровтан марыҥы кисилеригэр олох арылаатык туохтаҕаны утарсыны көрсүбэккэ уолтары кыйтылаабыта. Но дьэ билигин бу эһиги иннигитигэр билигин Дмитрий Попову кытта олорор. Дмитрий Попов эмиэ эрлээхтик кыайтылыы сылдьар. Манна төмө ханаба биир кыайбыттара Виктор Докаловы кытта финалга диэри киисиэхтэрин сөп. Дьэ, Федор Федоров уламман олорор. Дэр барда, киси барда. Оо, Дмитрий Попов олох атаҕын анньыныта үрдээх күстээх. Ити кыайан таҕыстам. Эбилигин эһиннигитигэр көрөрбө курдук бу помоска икки саамай аттаахтарбыт көрсүлэр бастакы маһы Попов Дмитрий 1-0. Ол кэмҥэ дьэ Айсен Спиридонов уонна Алексей Кутуков киирсиилэрин көтүтэн кэбиспиппин то бары болҕомто хайдах эрэ барыта манна баран хаалбыт эниҥинэн аннара помоска ким кыайбытын өйдөөн көрбөтүм даҕаны истибэтим даҕаны Тропимов уонна Петухов. Нэр билин Федор Федоров тугу атыннык токудунун наада эбит аҥардастыы күүһүнэн билиҥҥи туругунан күүстээх эрчилиини бара сылдьар эдэр кэскиллээх онуттан үүнэ сайдан иһэр Дмитрий Попов арый ордук курдук көстөр. Онон билин кини токкуйдаан төбөтүнэн үлэлэтэн атыннык киристаана киси. Ньургун Петухов 1-0. Ол кэмҥэ де Ньургун Петухов 1-0-га. Анара Дедор көрөппү курдук Ол күҥҥэ Ньургун Петухов 1-0-га ылан иһэр Владимир Трофимовы республика чемпиона. Лидия Слепцова, Уус Алдан. Дьэ барда түстүлэр. Федор Федоров тутта, Федор Федоров тутта. Ол эрэнде Дмитрий Попов стойкалаан, салхыы стойкалаан, ахсаана икки нолга оҥорон кыайыыны бээтигэр сорунна. Иннигинэн дьэ 2 санынан Дмитрий Попов сыһыны хотон иһэр. Ыҥырыллаллар Михайлов Юрий Сунтар, Алексей Онтон Васильевич кыайан Чурапчы. таҕыста Дмитрий Попов. Дьэ, өссө даҕаны кини билиҥҥи туругунан лидерин көрдөрдө. Билигин даҕаны Дьахталларга кини Седалищева Сайына Чурапчы, Старкова Наталья 105 Уус килэҕэ Мэхнавартон биир фаворит диэн сыаналыыр этибит харамынныгыттан онуттан мин бу Дмитрий Попову абсолютно даҕаны кыайан сөптөөх диэммин сыаналыыбын. Ыҥырыллаллар Көрөппүт хайдах буоларын ол күҥҥэ да Ньургун Петухов Алексеев Василий. Владимир Трофимович кино кыайан эмиэ Бэлэмнэнэллэр элбэх Такалов киһи Виктор суох Никифоров Гаврил. Бары даҕаны бэйэ-бэйэлэрин кыайса дьыллар уолаттар хайдах эрэ Ньургун Петухов кыдьык даҕаны ким күүстээх ол Икки ноль ахсаанынан кыайыыга кыайыыста Ньургун онно Петухов Ньургун Уус Петухов Алдан. соһуччу Владимир Трофимович кино кыайан кэбистэ. Помоска ыҥырыллаллар Федоров Иннокентий университет, Миронов Иннокентий Өлүөхүмэ, Старостин Вячеслав, Суксинский Владимир. Дьэрэ билигин биһиги Иннокентий Миронов олох көрдөрө иликпит, онон анарааҥы помоска көһөхпүтүн сөп, биһи Марын Василий Алексеев хадда кистерин көрдөрбүппүт, онон Иннокентий Мироновка көһөхпүтүн сөп биһи билигин. Дьэрэ, Кыһыл муннуктан эһиги инитер Иннокентий Федоров, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет киирдэ, спорт мастерыгар кандидат уонна кини утары Иннокентий Миронов. Эмиэ оттон Саха сирин спордун мастерыгар кандидат. Икки кандидаттар киирдилэр. Көрүөххэ хайда киси боларын тэн киси болар буохтаах манна. Бу Иннокентий Федоров диэн эмиэ олох киһи оттон мастан оҥорбот уола буолар. Эмиэ элбэх лидердары кытта тэҥҥэ киирсэр, кими баҕарар кыайан сөптөөх уол буолар. Дьэрэ Иннокентий Миронов уонна Иннокентий Федоров. Ким дьиннэх Иннокентий Алексей Василий 1-0. Ол кэмҥэ дьэ Василий Алексеев биннога хапсыһыытын иилээн саҕалаан 2-0 ахсаанынан кыайныыста Сайына Седалищева, Чурапчы. Уварова Акулина уонна Матвеева Альбина. Дьэр киси барда. О, те, Иннокентий Миронов. Ирина, Барашкова Галина. Иннокентий Миронов олох буолу саха мастардыһы тын инники кэскилэ аттыллар. Уроһу даҕаны үрдээх улахан санныта да үрдээх кэтит көрүн кэбиһэн дьо. Онуттан буолу ана аҕыйах сылынан 125 кило холкутук буолар дииллэр. Онтон салгыы дьэ 125 үөһэ аан дойду таһымыгар таххан киисэр диэн кэпсииллэр. Бу Иннокентий Миронов. Хадык кудук холкутук өрө баҕан таһаарда. Бэлэмнэнэллэр Старостин Вячеслав, Суксинскай Владимир. Нера киши баран эрэр. Түһүмэх падавна Никита Федоровна Никита Миронов кисилere уоттар кисен иһэллэр эйдеринэтен кэбистилэр. Алексеев, Чурапчы. Бу Никита Миронов оттон быйылдыгын оонньууларыгар олус үчүгдүк киристэ, лаппа эбиллибитин көрдөрдө. Онтон сүүрүүтүгэр даҕаны туох баар көрүҥэр барытыгар эрэлээхтик кииристэ, маһыгар даҕаны үчүгдүк, хапсаҕайыгар даҕаны үчүгэй өйдөбүллэри хааллартаата. Оттон үрдээх сайды Виктор Дакалов, сөптөөх чинчилээх Гаврил буола бүтэн. Никифоров. Элбэх киһи билити көрбүт буолта. Бэлэмнэнэллэр Степанов Семен, Слепцов Денис. Дьэ барда, барда. Никита Федоров билигин үлэлиир. Бу стойкалаан көрөр Иннокентий Миронов онно бээтин утары стойкалаата. Халхы туора сүүрүкэлиир. Лимбүр тересынар уолу тутан хытар. Тутан хытар. Иннокентий Федоров эмиэ ыытан бэриниэн баҕарбат. Бу О, кону бээтин диэки тардыан баҕарар Иннокентий Федоров. Федоров Иннокентий университет. Уонна Миронов Иннокентий Өлүөхүмэ. Оо, дьэ. Роман дьэ, биир утарсааччыта кэмигэр туора тарда. Икки нол ахсаанынан Иннокентий Миронов Уонна бу кини кыайтарыта суох халқы эрэллээхтик бара турда. Билигин рекламнай тохтобулга бар кэнниттэн хаата даҕаны төннө туох баар барыларын көрдөрүөхпүт. Сүүрбэһис Манчаары оонньууларын быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика «Еленов». Федоров Алексей, Седайшев Нюргун. Дьэрэ, билигин оттон бу рекламнай тохтобул кэнниттэн 105 киллээх уолтартан саҕалыыбыт. Семен Степанов уонна Денис Слепцов киирсэ олороллор. Семен Степанов кыһыл муннук эдэр Таатта уола бу уолтан барылары мына сөхтөрө сылдьар. Маарыҥҥаттан тэҥ киирсиилэргэ кыайтылар уһун тыннаах уол эбиттэн өссө бирдэ этиэхпитин баҕарабыт. Уонна кини утары Денис Слепцов, Үөһээ Бүлүү хамаандата. Билигин манна маспыт эриллэн халлайан быһаардылар, энгынан дьэ хостоон кисиннэрэллэр. Оттон маннык уһун уһун киси Семен Степановка быдан үчүгэй. Мин тобу Семен Степановы икки сыл аннаа түөр федерация кубогар көрбүтүм. Онно Таатта уонна Уус Алдан киисилэригэр бу уол олох оччолорго эдэр уол этэ. Иван Бүллүүскэй тоҕуһун килээтэргэ кыайан элбэх киһини соһуппута. Бу уолтар оттон иккиэн 105 килоҕа киирсэ сылдьаллар. Бу бүтэһик паара буолар 105 килоҕа Семен Степанов Таатта Кыһыл Муннук уонна Денис Слепцов Үөһээ Бүлүү. Дьэ Семен Степанов хайдах курдук кыһыты-кыһыты киистэрин истэн истэбит, көрөбүт. Денис Слепцов оттон манна эмиэ өр кэмнэргэ кииристэ. Кини билигин манна кыайан наада. Оо, көрө курдук Денис Слепцов Үөһээ Бүлүү бэйэтин сири дойдутугар көрө олордоҕуна дьэ киирэн кыайан эрэл кымын билэтаатын технада көрөөччүлэригэр. Иккин Александра Кайнеста Христофорова Ирина. Амма. Билигин дьэ салхы уолтар киисилер ниме Семен Степанов спорт мастера иккен уолта спорт мастера кандидаттар тобу Денис Липсов балай эмэ өр спордунан мастар быһыытынан киисэ сылдьар киһи буолар. Хас даҕаны сылыгар барда. Ол эрэнтэн улахан көрдөрүүтэ суох. Билигин оттон дьэ бу саҥа сайдан эрэр. Ол эрэн кини билин аны икки сылына ветераннарга тахсыбыта. Денис Слепцов. Алексей Федоров. Нэмэхна ветераннарга тахсаана билигин тохтотор киһи аҕыйах киһи баар буолара буолуо Яра Потапов Николай уонна Гуляев Владислав. Киирдилэр. Өссө төгүл ыҥырыллар Семен Потапов Степанов, Николай. Денис Слепцов. Интэриэһинэй киһи Ким кыайара манна биллибэккэ турар. Николай Потапов. Время Дьэ барда. барда, барда Семен Степанов тутта. Иккиэн тарбахтаах уот, иккиэн тутан кииселлер. Онтон элбэх комсынлаах Денис Слепцов манна маһын берен кэбистээнэ үһүс эргиргэ ылара ыарахан буолуо. Ок, мастары мерген халла. Иккис төгүлүнэр эргидде быһырыга дьэ иккиннери иккиннери сэрэтии берде. Ыҥырыллаллар Иванов Петр, Сергучев Дмитрий. Бэлэмнэнэллэр Платонов Семен, Румянцев Александр. Николай Потапов, время барда. 10 секунда хаалла. Дера. Отто барда. Чайын болла. Иккен лох тебистеннер. Масы ортодо турар. Бэлэмнэнэллэр Федоров Алексей, Седалищев Миркун. Денис Слепцов бээтин дикылыан баҕарар маһын. Тебистеннер оттар. О, манна кыргы курдук Семен Степанов. Семен Степанов таатты ола. Дьэ бу уол кииситин барыта манна кыһыты-кыһыты ыарахан киисилери кыйтылы сылдьар. Онон дьэ билигин үһүс түһүмэххэ Механавар Семен Степанов эмиэ ылар буолла буола. Тоҕо диэтэр уол тыына уһун. Онтон хата наар маннык ыарахан киисилэргэ кыайтылыыр буола бүттэн. Бүгүн бэлиэтии көрдүм. Потапов Николай Верхоянскай. Олорон блин Денис Слепцов эмэ тугар токкутунан тахсыахтаах кини эмэ кыайыыга баҕарара баҕата үрдээх улахан. Ононтон тугар токкутунан киристээннэр хатыны. Бо. Семен Степанов кыайыыга бут хамсыытын көрдүбүт. Атак ветераннарга Иванов Петр Кылмынуктан, Сергучев Дмитрий Кылмынуктан. Платонов Семен, Туохтанары буолтарта хоторо көмөнөн төрдүс эргиргеме киириэхтэрэ. Оннотон түөтэргир организатордар түөтэргир хаатырдааны ыта уттяннар. Бүгүн оннугунан хойукка диэри эһэҕэ кэпсии-ипсии Потапов Николай. Онтон биһиттэн барыман, сыырдан чайгытын оҥостоҥҥут, чайгытын оҥостоҥҥут телевизорга таттылыр ууран кэбиһин. Манта киһэ дьэ өссө абытай киисилэр буолуохтара ийэммит эрэннэрэбит. Бу Денис Слепцов 105 кило киисэ дьар уол арыы даҕаны бэйэтин дойдутугар буолан Бу помоска баарлаах көрөөччүлэрэ мааныгыттан элбэхтэр. Киниэхэ Тааттаттан онтон Семен Степанов Семен Степанов Таатта уола манна да элбэх киһини сол соһо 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 таһайдар бу. Бүтэ үһүс Бар о када бэйэтэ бэйэтэ бараһыста бэйэтэ баран хаддара мүччү тутуһан мүччү түнэһиста таҕан бу. Дэ көрөн кэби. Бу Семен Степановы кытта үс кыйхын бара булахына икки икки тугунан кыйын кэбиэххин наада бит. Онтон дьэ үһүс эргиргэ тиидин ааны бу Семен Степанов дьэ бухан Хем бир хардара противоядие булан кыайар уол болар эбит. Маанатын дьэ кыайыларын бартын кыайа сылдьар, онон дьэ модун ханаалаах, онно хорсун ханаалаах За волю к победе бүгүҥҥү күҥҥэ мен За волю к победе бириһи Семен Степановка биэриэхтээх Данила Бегор, Слепцов Василий. Бу олох уол кисэр да кисэр аҥардастыгын туран кэтэһэн ман турбат туох баарынан рубкалаһан киссэн иһэр уол эбит. Хайҕабыллаах дьала. Билин да механавар ыарахан яханнаах 105 киллээх уоттар киирэллэрэ буолуо. Эбэтэр Аржаков Дьулустан, Кылмынуктан, Сабатаев Михаил Кылмынуктан. Өссө бидде саатына харабын бу мастардыһы быраабалата атын быраабалынан бара турар. Онтон кимнээх баҕарар Дьэ, сүүс киирдилэр. Дьулустан Аржаков, Ньурба, уонна Михаил Саватеев, Таатта. Бэлэмниэхтэрэ Семен Варламов, Мэҥэ Хаҥалас, Олег Барашков, Нам. Ол кэнниттэн дьэ күрэхтэһии центральнай хапсыһыыта Эрчим Баппаҕай, Юрий Протопопов. Рустам Ксенофонтов, Сергей Киселев уонна Владимир Михайлов, Руслан Атаков. Саватаев Михаил. Бастакы маһы ылла Уус Алдан ветерана Александр Румянцев. Быйааҥа Устинов Дмитрий сынньанар. Оо, хада. Көргү курдук Михаил Саватеев. Күөх мунуттан олох Михаил Саватеев. Киһитин стойкалан көстө. Бу Михаил Саватеев өр кэмнэргэ брастар бобоннор спортын тэйэ сылдьыбыта. Онтон мантан көрдөх олох утанан кэлбит киһи курдук үрдэҕинэн ахтыбыт. Хараҕар уоттаах сылдьар. Наар манна миин көрсөн баран үөрдэҕэй, оннуттан кэпсиир. О да, эйин кытта комментарийдаһа олороммун. Былырыын онто кини кисибэт кэмнэригэр наар биин кытта манна масыдыһыны комментарийдаһааччы. Мин кытта эйин кытта комментарийдаһа олороммун мечтардаан көрөр этим бу уолта кытта кисэбин дэ билигин уубун ханнара сылдьабын олох кылаахта кисе сылдьабын диэн все баада кэме кэпсэтэн ипсэтэн ыллыбыт. Онон дьэ Михаил Саватеев билин олох бу улахан помоһун маннык атмосфераны ахтан кэлбитэ киһи хараҕар быраҕыллар. Буолан Станилаты кисадя Михаил Саватеев. Көрөн кэбиһинде. Иккин олсааннан кыйын Михаил Саватеев. Онон бу бу атмосфераттан бу түгэнтэн кини үөрүү ыла жарал хире хараар көстөр, үөрэ-үөрэ киирэн кисэн. Эбэттэҕэ тахсылары көдөр Варламов Семен, Михаил Саватеев да биир фаворит буола түстэ. Ветераннарга 2-0 санынан кыйын Александр Румянцев Уз Алдан. Ыҥырыллаллар Данилов Егор, Кэбээйи Слепцов Василий, Амма. Онтон бу помоска эннигите Варламов Семен Кылмыныктан, Олег Барашков Күөмунуктан. Бэлэмнэнэллэр Эрчим Баппаҕай Юрий Попов. Помоска эһи инитерс мэ хаҥалас бу книги ыйаһанаат книги кэмнэргэ ыархан ыйаһанаатарга эрэлэ Семен Варламов таҕыста сүбэ хастаах уол уонна кини утары Олег Барашка Олег Барашков бээтин утарсааччыттан уон сыл аҕа маан Олег Барашков кино санынан Уус Алдантан Михаил Сидальшев Федоров Донкорсоллар Бэлэмнэнэллэр Карбаканов Аял Борисов Геннадий Уус Алдан күстээх уолун кыайан да эмиэ сенсация оҥорбута диэн этиэххэ наада. Билигин Михаил Гоголевы кыайбыта. Билигин дэ о тутта мэ хомосол о бу еще бадык толуйда Михаил Гоголев бу олох лати кино ахсаанын кыайбыта. Билигин дэ Семен Варламов хадара кыратык тутан стойкалаһан көрдө. Тобу Семен Варламов олох эдэр уол буолар. Кинимэ Хаҥаласка Николай Бояров аатынан Үөр бу, шо бадык тардан иһэн теме ыйаһына арый тиийбэккэ маһын биэрэн кэбистэ. Биир кыайтарбыттара Семен Варламовтан биир кыайтарылаах сылдьар Олег Барашков кыайтарыта кыайтарылаан кыайтарыта оһон билбэппин. Ол эрэн тобунамнар олох үчүгэй уолу булан аҕалбыттар Олег Барашков диэн маннаттан бу протоколга бу анкеталарга кини биир да разряда оһох диэн сурулла сылдьар. Ингландия биир да разряда оһох киһи диэтэххэ Михаил Гоголевы уонна даҕаны атын күчтээх уолтары кыайталаан бу баччааҥы диэри киһи сылдьара улахан кыайыы буолла холобура. Ньургун Седальцев уонна Алексей Федоров ахсаан тэбистэн. Дьэрэ билигин кисти саҕаланар Семен Варламов тугара тукуйдуон наада. Дьэрэ оо где бу утары олорон кисигэ Олег Барашков олох баһайар эбит оо Все бадыгда үлли хатаата Семен Варламов олорон эдэр уолга Механавр үчүгэй кисилери көрдөрдөтө. Онтон мантан Семен Варламов өссө эбиллиэҕэ иэммит. Эрнэбит, онтон дьэ Олег Барашков астын дьэ өссө өлбөттө. Помоска таххан кисэрэ оҕолор. Дьэрэ билигин мас тардыы помоһугар ыҥырыллаллар Эрчим Баппаҕа Үөһээ Бүлүү уонна Юрий Протопопов Дьокуускай куорат. Дьэрэ ааспыт цикл лидердара, ааспыт цикллар лидердара бу билиҥҥи цикл бу Манчаары оонньууларын биир геройа буолуохтаах Эрчим Баппаҕай кытта. Арбитр Ермолаев. Юрий Протопопов бүгүн сенсация бээтин баарын биллэрэн баран дьэр кини Рустам Ксенофонтовы кино олох эрдэтик кыйда. Оны дьэ билигин Бурулу сылдьар республика чемпионугар Бурулу сылдьар Россия, Бурулу сылдьар Аан дойду кубогын чемпионун Эрчим Баппаҕай кыттары таххан киирсиэҕэ. Алексей Петров. Тардыспыттара уонча мүнүүтэ буолла. Эрчим Баппаҕай оттон киһититтэн уҥуоҕунан будан өндөс, хардары будан халыҥ курдук. Онтон Юрий Протопопов диэн мастерство былыргы Уолтар жилкалар хаддердиэххэ наада бу Юрий Протопоповка быйылгы оскуола, былыргы оскуола уонна билигин аныгы көлүөнэ мастардаһааччыта. Икки тус-туһунан тус-туспа көлүөнэ аатырбыт масчыттара дьэ. Аатырбыт уонна аатыраары сылдьар масчыттара дьэ кисэн эрэллэр. Көрүөххэйин Юрий Протопопов тутта. Юрий Протопопов бастакытыгар бэрин көспөтө. Эрчим Баппаҕай ыарахатар. Эрчим Баппаҕай ыарахатар туохтааны суох. Билигин уолтар атахтар иккеннери үөһэ турар. Мас ортоку турар. Дера Эрчим Баппаҕай кыранан ыла ыстатарда сыһар. Бу Юрий Протопопов дьэ кииси диби. Оо, дьэ көрдүк көрүү курдук Эрчим Баппаҕай. Эрчим Баппаҕай ылла. Ол эрэн Юрий Протопопов улаханнык баһайтарбата. Юрий Протопопов баһайтарбата. Оннуттан Мэхэнавар бу өр кэмнэр кэннилэриттэн төннөн кэлбит киһиэхэ Юрий Протопопов дьэ улахан утарсыыны оннуттан бырааттарын күүскэ экзаменна сылдьар. Бу. Тэбистен киси. Тэбистен киси олох. Апа Москва бэлэмнэнэллэр. Хаста да өндөтө хырта бу. Эрчим баппаҕай. Хаста да өндөтөн баран дьэ бу. Тура тардан. Эрчим баппаҕай дьэ хады курдук напордаан көрөбүт. 12 сыл ранслаахтар бу уолаттар. Ахсан bir-birге. Нынан дьэ саастарын рансы төрдөөх улахан. Эрчим баппаҕай билин 14 14 саастаах уолу кытта 12 саастаах уолу кытта киирсэ олорорун курдук. Бастакы Сергей Кузьмин, Мэхалас. Отыралаачыда республика күтүгүллээх чемпиона ветераннар ортолорун Гаврил Ботуев, Үөһэ Бүлүү. Ахсан 1-0 Эрчим Баппаҕай туһатыгар. Дьэрэ уолтар экен. Киллер Юрий Протопопович саадыр тыынара будан чэпчэки курдук утарсааччытынааҕар. Бу. Ол дьэ. Олорор биһи Юрий Протопову маны улахан помоскага бөтөх пыдаратта. Манна көрөммүт үрдээн үрдүбүт. Василий Сивцеви көрөммүт биһи бүгүн үрдүбүт. Федор Федоровы көрөн үрдүбүт. Егор Кудрин биһиэхэ кэлэн эмиэ ол сүүрдүк кииристэ. Тэнник легендалар би кэлэн кисэн баралара, бырааттарын били кэлэн баралара, мэхнавар эдэр масыттарга, эдэр мадьынларга ор болалар буолтах диэн эрэнэ ханыыбын. Дьэрэ уоту буталароллор. Билиндэ кисибит саҕаланыыга Эрчим Баппаҕай Юрий Протопопов иккис баһарылаах хапсыһылара. Дьэрэ биир бастакы сэрэтине Эрчим Баппаҕайга бердилэр, туппат диэннэр. Юрий Протопопов дьэ бу тактиката буолуон сөп. Джаз мастер джаз мадьына. Юрий Протопов Юрий Протоповтон Россия чемпионатын абсолютно кыйылаҕа буола сылдьыбыта. Онтон эмиэ улахан титуллаах киһи. Эрчим Баппаҕай Россия чемпиона, аан дойду кубогын хаһаайына, республика чемпиона буолар. Уонна биһи аасын абсолютныйга бу Эрчим Баппаҕай эмиэ көрүөхпүт. Барда, уота бардылар. Юрий Протопопов ылыан баҕартылар. О, күллэн көрөр. Спорный дер Юрий Протопопов. Спорный буолла ер. Уонна икки бир асанан Кино оксанна. Кыайыныыста Алексей Федоров. Кино оксаннын кыайыныыста Эрчим Баппаҕай. Выпомоска 2-0 ахсаанынан Эрчим Баппаҕай. 2-0 ахсаанынан ветераннарга Сергей Кузьмин. Онде Юрий Протопопов бастыгы кыайтар. Бастыгы кыайта кыайтырыта буолла. Билигин дьэ Рустам Кисиновтовна Сергей Кислев кисилэрэ буолар. Онтон билигин биһиэхэҕэ 70 килоҕа, 75 килоҕа анараа помоска. Архива Василий Слепцов Олоҕу киси буолар турар эбит. Онтон бэйэ 75 килоны көрүөххэйин диэн этиэхпин баҕарабын. Оннотон Аял Карбаканов уонна Геннадий Борисов кисилэр. Дьэ, биһи 75 километрга көһөххайын, аннара помоска, 75 кило аннара помоска. Рустам Көһөбүт. Манна Рустам Киснофонтов кыйара саарбаҕа суох, онон дьэ биһи аннара помоска тиийэммит көрүөххэйин. Хайдах киси болар. Анара помоска 75 кило 2 кыйтырда уолаттар. Финальный хапсыыда дьэтахпын сыспаппыт. Аял Карбаканов, Таатта улууһа аан дойду чемпиона, республика кыайыылааҕа Россия чемпиона уонна кини утары Геннадий Борисов, Манчаары оонньууларын призера, республика икки төгүллээх кыайыылааҕа Россия призера. Дьэ, барда, киси саҕаланна. Аял Карбаканов тутар. О, Геннадий Борисов, Амма улууһун чаҕылхай мадьыныта Геннадий Борисов маһын туура тардан ылла, уонна ахсааны биир нога бэйэтин туһатыгар оҥордо. Дьэ, Геннадий Борисов олох кураж хаппыт курдук көрөбүн. Манна олох биир-биир үчүгэй күүстээх мадьыналары барыларын олор олор истэригэр Егор Кудрины, ону таһынан атын даҕаны уолаттары дээрлээхтик кыайтылыы сылдьар. Билигин бу Айаал Карбаканов эмиэ хотон иһэр биир нолох саанына. Ол кэмҥэ дьэ икки нолох саанынан Рустам Ксенофонтов эрлээхтик кыайда. Руслан Рустам Ксенофонтов кыайара хара маныгыттан биллэр этэ. Онон дьэ Рустам Ксенофонтов эрэллээх кыайан Дьэ Геннадий Борисов помостка киирэн олорунан кэбистэ. Бу киисигэн Александр Лыткин уонна Егор Кудрин таххан хапсыахтара. Уолта быдя кирдилэр, олордулар. Аял Карбаканов билин эмиэ атыннык тугур токуйдаан үлэлиэн наада. Геннадий Борисов уонна Аял Геннадий Борисов оттон быйыл Ахсан 1-0. Боотур шоу иэн улахан эмиэттэн улуустартан төттүү киһилээх киисиигэ буол Дулустан Андреевтен республика призерун 105 кэлин аһар үктүүр призерун кыайан элбэх киһини соһуппута. Онто Геннадий Борисов бэйэтэ хапсаҕанын эмиэ эрчиллэр, хапсаҕай күрэхтэһиилэри эмиэ кыттааччы. Соторутааҕы оттон ыччат ыһыаҕар многоборьеҕа тиийэн төрдүс миэстэ буолан кэллэ. Биир очконун үһүс миэстэ хаалла. Мастардыһытыгар онно кини барыларын кыайбыта. Үс төгүл үскэ 34 метрин ыстаммыта. Онуттан сүүрүүтүгэр эмиэ эрэлээхтик бастаабыта. Бэйэтэ билин Спартак клуб хаһаайына эдэр киһиэхэ бу спордунан дьарыктанар оннуттан бэйэтин сөбүлүүр дьарыгынан бизнес оҥостор гена ононтон эдэр элбэх киһиэхэ холобур буолар киһи дьарыгын итиэр. Владимир Михайлов Уонна бу хасыыга 2-0 ахсаанынан кыайан Владимир Михайлов, Бүлүү. Геннадий, тутан олорор. Тоҕуска ыҥырылаллар Иванов Евгений, Федоров Вячеслав. Бэлэмнэнэллэр Пестряков Никита, Андреев Дьулустан. Эрэ ветераннары тэҥэлиибит түөрэбит. Дьэр барда, киси барда. О, Геннадий Борисов 2-0 санынан. Көрөн кэбиһин дьэ. Туох баара күстээх уолтары баралар бүгүн 2-0 санынан эрэлээхтик кыайтылыһыдьар Геннадий Борисов. Уну 75 килээхтэргэ бу халбыт түөрт уолтан биир да кыайтырды уол дьэ бу Геннадий Борисов хаалла. Барыларын 2-0 санынан эрэлээхтик кыайтылыһыдьар. Онон дьэ биһи Геннадий Борисовы бу кыайыытынан өстүгүл эҕэрдэлээн кэбиһэххэ. Дьэ билигин Иванов Евгений. Хатлааһыны көрөбүт бу Геннадий Борисов оттон иһи дьарытынарын көрүөтүгүт бу хата курдук күүскэ эрчиллэрин становой тяганы приседанияны жим лежа курдаан диэн күүскэ эрчиллэр онтон күүс уох баас хайдах баарылыкка хөптир бу бээтин спортивный карьератын бэһин алты килиттэн саҕалаабыт плана билигин бу көрүгү курдук 75 килоға өссө улахан курдук көстөр атын уолтарынаар Дэ бу биир миэнтэһини кисиги буолуга Александр Лыткин Уус Алдан спорт маастарыгар кандидат уонна Саха сирин аатырбыт мадьыныта аатырбыт мастардыһааччыта Егор Кудрин. Егор Кудрин орто халыматтан төрүттээх биир оттон биллэр-көстөр онуттан хаамай эмэ күүстээх мадьыны буолар. История киирбит киһи алтон килиттэн хаалаан бу оттон миэскэ оҕоһума диэри элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайда-хотто чемпионата биир бастыҥ мадьыны буолар. Икки ноль ахсаанынан кыайыныстым Василий Архипов, Сунтар. Ыҥырыллаллар Савинов Валерий, Үөһээ Бүлүү, Белорусскай Иван, Уус Алдан. Петр Дмитриев сынньанар. Олороллор помос ортотугар. Дьэ туттубут, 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 туттубут. Дьэ киси барда, киси барда. Ото бу Александр Лыткин күүс уох өттүнэн олох күүстээх уола буолар. Кининтон. 1,75 километрга хаамай күһүнүн уону күстээх олорон Егор Кудринен Егор Кудрин. 1-0. Эти көрбүкү курдук кыратык кыл мүччү утарсааччыта кырдык сыһан онду даҕаны Егор Кудрин ону дьэ бырасты гыммат киһи буолар. Егор Кудрин дьэ мастардыһы хайдах буолуохтааҕын, мастардыһы техникатын тугун барытын көрдөрө сылдьар. Онтон мин бу Егор Кудрины Рой Джонс диэн ааттыбын кинин ыйаһаннар талбыт ыйаһаннар тахха киисэр. Онтон бары билэр Рой Джонс диэн кимин профессиональный боксаҕа аан дойду хэттэ ыйаһаҥҥа чемпиона ол курдук дьэ бу Егор Кудрин эмиэ ыйааһын эбинэ таххан. Эбинэр даҕаны, түһэрэр даҕаны ханнык баҕарар ыйааһын кини лидер буолар. Кудрин билиҥҥитэ 1-0. Сабырыйаныан. Дьэрэ, уоту буталар Иван Беларусь. Блин, кирин кисиэхтэрэ. Олордубут, олордубут. Иван Белорусскай 1-0. Уйбан Билигин Александр Лыткин тутан маһын тутуобу көрөн кэбиһ мас хайдах курдук буолбутун дьүһүнэ барыта хаан курдук буолбут дьүһүнэ төче уолтар ытыстара хайа бара мастара палкалара барыта хаан суола буолбут маарын толох хабыс саҥа мас эйпуллаана билигин олох Сырыыны сылдьыбыт мас курдук буолбут. Аҕыйах чаас иһин. Нера Егор Кудрин 1-0. Атахпытын, атахпытын. Никита Пестряков 1-0. Иван Белолюбскай 1-0. Балан көөлөөн иһэллэр. Да, вода. Киси барда. Егор Кудрин. Үллир, блин, томе бу. О, үллир хатата олорон Александр Лыткин напора олох күүстээх буолан тууру тардан ылла. Төннө кыраты кини разведкалаах түстэ эбитэ боллар. Мэхэнавар Егор Кудрин hem bir тугуме токкуйдаан ылбыт буолу этэ. Егор Кудринтон билигин бэйэтэ СУФУга оҕолору эрчийэр бэйэтин опытыттан, бэйэтин билиититтэн, көрүүтүттэн мас тардыһыыга оҕолору хайысхалаан эрчийэ сылдьар. Онтон олох үчүгэй тренер диэн кэпсииллэр. Кини уолтарыттан дьоһуннук киистилэр. Ветераннар Куруутун. көрсүүлэригэр Евкен Александр Кайлиста спортмастеран Иван Белолюбскай Мас тардыһыы профессора буолар. Дара уоттар илиилэрин медикка көрдөрө бардылар. Чэр барар үллээх ыарыылаах буолуохтаах аһаҕас илиилээх. Андас хаанынан быччайа дерлигинэн маһа тутута өссө тардыһар диэн үллээх ыарахан дьыала буолар буолта. Бу Егор Кудрин илиитин хайдах оҥосторун көрөбүт. Савин Петр Кылмынуктан, Анатолий Васев Көлмунуктан, Винокуров Андрей Нам, Сарин Владимир Дьокуускай. Ол көрүн кэбиһин илиитэ барыта. Ким Хаан буолбут сынньанар. перекис перекистыыр дьот куталлар манна харазы ол илиитэ барыта Анатолий Ибайсов. илиитин этэ барыта көстөһөннөр. Егор Кудрин кэнэ. То бу Егор Кудрин кэннэ буолбатах масчыттар, мадьынылар бары кэритэ инник буолаллар. Жеребьевка. Екки помуонан Асан тэнтэҥэ. Онна Дьулустан Асаны Лукинаны мэханавар ытыха чары барбыт буолуохтаах. Анатолий Ивайсев 1-0. Ото бу чар барбат бағаттан уолаттар били уу истэхтэринэ илиилэрин иһэ уунан илиилэрин ытыстара уунан туолан хааларын иһин уу олох испэттэр эбит ыйаан түһэрэн бараннар онон дьэ олох туһунан бээлэрэ маньялаахтар уу испэккэлэр восстановить гыналлар кыратык эрэ иһэллэр ууну көрөн өлбөҕө хапсаайдьыта тустуута курдук хастыы эмэ лиэтэринэн испэттэр Семен онтон ыйаан түһэрэн баран оннук восстановить гына тиэтэх эмиэ Нэрэ үс баарлаахтар дыгам. Александр Лыткин уонна Егор Кудрин. Ахсан биир-бииргэ. Ахсан биир-бииргэ. Ким кыайар эбитин дэ билин. Иккин Александран Кыйныска Анатолий Байшев. Амма. Повозка ырылалар Винокуров Андрей Колмунуктан, Сарин Владимир Кёхмунуктан, Ким Булякин сынньанар. Терало Дуаха, Семен. Никита Пестряков. Лere оттар линкеринер кирсиэхтэрэ. Пока билиҥҥи туругунан ахсааммыт Бэлэмнэнэллэр Гуляев Егор, Атакап Биир-бииргэ. Семен. Аҕалан Саан кинилээхтэр биир-бииргэ. бэлэмнэнэллэр. Апа Мостан. Зона, зона көр. Олох дьэ ким даҕаны бэйэтигэр үчүгэй выгоднай балаһыанньаны тутаһытыллар. Бэлэри сөптөөх табыгастаах балаһыанньаны Тэҥнээтибит, тэҥнээтибит. Ортотугар. Дьэрэ киси барда. Киси антах эмиэ кисигэ Дьулустан Андреев кыйын хитисти. Дьэрэ барда киси саҕаланна. Уолтар тураллар, киси дьаллар. Оо, кырыг курдук онна тен кисигэ Егор Кудрин. Егор Кудриннен Егор Кудрин. Дьэ, бырааска баран көрдөрбүтэ, туга барыта, инне бартын учута буохта Егор Кудрин оннаттан кырыгы курдук Ол кырыгы кыйын Егор Кудрин. Оннаттан биһиги Егор Кудрины, билин даҕаны кини күштээх мадьыны буолар сылдьарынан өссө төгүл убаастыыбытын этэбит. Дьэ оннуттан биһиги билигин рекламнай кылгас тохтобулга баран кэлэппит. Ол кэнниттэн дьэ хаатыр даҕаны мас тардыһыны барын көрдөрөммүт тиһэҕэр тиэрдиэхпит. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Дьэрэ, билигин оттон көрөрбүт курдук Егор Гуляев кыһыл муннук аҕыһын киллэхтэргэ уонна кини утары Семен Атаков. Атакылыыр Атаков олорор эһиги лидер бу күөх муннуктан эдэр кэскиллээх оннуттан үүнэн сайдан иһэр биир күстээх мадьыны Аан дойду кубогын хаһаайына, Россия кубогын чемпиона Семен Атаков. Оното кинини утары Егор Гуляев, Егор Гуляев 75 килээхтэргэ диэри Саха сирин кыайыылааҕа буолар, Саха сирин чемпиона. Билигин тон кини көрбүт курдук аҕыс килээхтэргэ манна Артем Варданяны, Анатолий Гладкову уонна даҕаны атын күстээх уолаттары барыларын икки саанан эрлээхтик кыайтылыы сылдьар. Егор Гуляев биги төрөөбүт убайа манна эмиэ олох кыайтыры хомолтону билбэккэ сылдьар. 75 килээхтэргэ олус үчүгэй киһи сылдьар. Семен Атаков атакалаан көрөр. Бу Семен Атаков атакалаан бу көргү курдук Егор Гуляевка ударсыы оҥордо. Оннуттан Егор Гуляев бастыҥы маһын туура тардан ылла. Ахсаан биир нолга Егор Гуляев туһатыгар. Да, маннык сытыы киисилэртэн хардара бэм. Онон тураммын хамсана олоробун. Кэдит даҕаны барда даҕаны сытыы, бииртэн биир сытыы абытай киисилэр бара тураллар. Семен Атаков дьэ уол эбит эмиэ көргү курдук харса хабару кэтэспэккэ хара манныгыттан бу бэйэтэ бастакынан атакалаата онон маннык разведка тоһоох тоҕута түһэтилир уолаттар олох кутталаахтар дииллэр олортон мидистэр дьэ бу иһи инитигэр атакалыыр Атаков Семен Атаков Егор Гуляев олорон иче тоҕута түһүүлэргэ барытыгар өйүнэн санаатынан күүһүнэн күүһүнэн уоҕунан бэлэм буолар Тутан кэбистээх ахсааммыт дебий бигэ олохтаҕына. Семен Атаков манна бастакы маһын ылбыт эбит. Иккис даҕаны маһын ыла ыста, кыл мүччү ылбата. Онон дьэ Егор Гуляев билигин олох хаан нааны кыайан наада. Семен Атаков эмиэ биир кыайтарылаах буолта. Егор Гуляев кыайтарыта суох. Онон дьэ манна Семен Атаков кыайар түгэнигэр хааһы дьэ дьэ хаахтыйан тахыахтаах. Манна оттон Егор Гуляев кыайталаабыт уолтара Артем Вартаняннаах бары дэтиллэн кэлэтээттэр. Онуттан иккистээн дьэ бары төхтөрүөн очко аахсыыта эрдэнно ким хайдах буолбута биллэн тахсыахтаах. Бу уолтар төрдүс төгүллэрин киссе олороллор. Биир аҕыйах мүнүүтэ бу үһүстэрин таттаххын эрэллэр уолаттар. Онда Гуляев. Бастакы помоска. Иккис помоска. Мээнэ киһи тулуйбат Игорь күрэхтэһиитэ. Клиппап уонна Дмитрий Нестеров. Ахсан 1-0. Клиппап Барда, барда уолта түстүлэр. Семен Атаков үлэлиир. Семен Атаков үлэлээн көрөр. Олар Егор Гуляев тутта. Блин, хадара Егор Гуляев балаһынета үлэлээн баартылыр. Мантан оны Семен Атаков көрөн ол. Хин биир тиһэҕэр дери үлэлиир. Дьөргөдүүр, хамсадан көрөр. Тутан маан олорор. Күөн көрсөллөр энигитиэр. О, Семен атака! Көрөн кэбиһиннэ хадак курдук үлэлээтэ бу. Хадак курдук атакалаан атакап дьэ кыайыны хитистэй көрөн кэбиһиннэ. Бу Семен Атаков тем маннык харса хабар оһох кисер уол өссө төгүлэтэбин кини маннык киссен өлбөх кини ууга уокка хаарга киллэртэн кини тон тимиринэн ылан көрдөххө бу Егор Гуляевка хадат таҕанын тиийбэт тарбаҕынан опытынан даҕаны кыайтарар кини харса хабара оһоҕунан барыларын кыайтылыр барыларын дэ соһутан хадара маннык сөпкө кинилэр күүппэтэх иэйбэтэх өттүлэриттэн хамсанан кэбиһэн дэ элбэх киһини соһутар буолбут. Бу. Маннаттан Егор Гуляев олох биирдэр Славис кэмигэр бу Семен Атаков эмискэччи түһэтэлээн харса ох түһэтин бу. Харса ох түһэтэлээн тоҕо да тардан ылла. Дьэрэ билигин оттон биһиэхэ эмиэ аҕоон киллэхтэргэ интэриэһинэй киси Данил Моисеев Ньурба манна эмиэттэн олох үчүгэй үрдүк киис сылдьар бу Данил Моисеев уолтары барыларын кыйтыбы сылдьар биир даҕаны бастакы разрядтаах уол хаалла уонна бары спорт маастардара хааллар бу сэттэ уол. Уонна кини утары Артем Варданян. Хэтте уолтан дьэ алтада спорт маастара уонна биирэ спорт маастара кандидат Данил Моисеев. Көрөн кэбиһин дьэ. Манна эрилли буолла. Мас эриллиитэ ону Артем Варданяҥҥа сэрэтии биэрдилэр. Ахсаан дьэ. Ермолаев, кимий? Манна кыайыыны Данил Моисеев кэбилэр. Данил Моисеев диэн уол дьэ күөх ньуба мааны чата манна кэлэн элбэх киһини дьэ соһутаайдар. Спорно диэн буолла онон тура. Егор Ермолаев оттон Саха сирин биир эдэр кэскиллээх онуттан чүйдүк сууттуур судьуйанан биллэр. Онтон Егор Ермолаев бастаан кыайыыны Данил Моисеевка биэрбитэ. Онтон дьэ билигин судьялар кэннилэриттэн боковой судьялар эппиттэн кэнтэн дьэ спорно диэн буолла. Билигин дьэ бары тахханнар бу Данил Моисеев дьонноро Семен Агапов 1-0 тренера таххан дьэ Ахсар Биир нога эбит. Биир нога Данил Моисеев тоқтар. Блин, хатлаһаны көрөппүт тумана саннан таарыйда диэн булла. Оннук эбит. Ол эрэн Данил Моисеев эмиэ илиитин ыыппыт курдук. Блин, дөссө хатлаһаны көрөппүт. Татьяна Десковская кэтэһэн олорор. Бэлэмнэнэллэр Осипова, Бродикова. Көрөбүт, хатлааһына. Онно көрдөхпүтүнэ оттон. Яра, олордубут. Арбитр, бастакы помост. Бу саннынан түспүт эбит Артем. Саннынан түспүт, онтон бу Данил Моисеев илиитин кыбыттараары илиитин ыытан кэбистэ. Ахсан биир-бииргэ аҕа боллам. Ноева Анастасия. Илиитэ помоска кыбыллыбытыгар ыытан кэбистэ. Онно саннынан түстэйэ көрдөрө сылдьар. Анастасия Алексеева. Данил Моисеев манна дьакайар түгэнигэр сенсация олох оҥорор. Бу уол Иккин Олясаннан көнүстэ Василий Осипов, Чурапчы. Юмшанов Виктор, Дьяконов Игорь. Дьэрэ уолтар тутустулар. Киси бараары гынна. Чуга киси барда. Артем Варданян. Көрүг курдук курдук зырнойду күллээтэй. Тура хаман иһэн тура тарданылан ахсааны бибиген орда. Артем Варданян делох эт хаантын хада курдук сайдылах спортсмен бары бәт бәккен. Көрө хаджаат бу бутунара хадаттары уол кене. Онто яһын олох түһэн хаббыт Артем бу агон килэ кини недовес болар. Киста яһыны 7-19 килэ. Дыгын иннинэ алтааны 7 килэтэ. Билинтэн киста яһыны 7-19 килэ болар. Онотон Хасын, Хасын манна биһиэхэ мастардыһыга финальный хапсыһыылар, полуфинальный киисилэр уонна элбэх киһи кутун сүрүн туппут хапсаай көрүммүт дьэ абдайдаах киисилэри булуктара. Онотон хапсаайга бары яһаҥа олох күштээх состав бар. Онтон дьэ оҕоһун килэҕэ Оҕоһун килэҕэ хаамы өлбөх звезда, хаамы өлбөх билигин чыпчаалга сылдьар уолаттар мустубуттара курдук Ига Сафронеев, Иннокентий Иннокентьев, Владимир Саунов, Иван Ефремов, Тимур Николаев, Дмитрий Шадрин уонна даҕаны атын олох күүстээх уолаттар бары кэриэтэ дэ күөн көрсүөхтэрэ биһи бэһэ мынааҕыбытынан 16 бөҕөстөн 15 Саха сирин спордун маастардара. Онон дьэ Абытайдаах киһи хасын оҕоһун киллэргэ оҕоһун килэҕэ хапсаайга буолуоҕа. Онон биһи телевизорбытыттан ханна да тэбэккэҕит, манна бары көрө олорор диэммит этиэппитин баҕарабыт. Эдьиийин көрдүүр, манна Сулеска Дьэ барда. Данил Моисеев тутта быһырга тутта. Тебистен, тебистенге кисе дьылар уоттар. О, Артем Вард... О, кадаманы туох болла. Көрө курдук Артем Варданян. Артем Варданян тору сүүрэн олус кыры хойдук дьэ. Киһинин сулларда. Онуттан. Икки бир асаннан кыйнызды Артем Варданян. Бу. Артем Варданян дьэ олох үчүдүк сүүрүкүлээн кыйда. Ньургун Никитин Владимир. Шөй қапсатыр көдүк. Антон Бу. Сүүрүкүлэ жар ол. Юлсанат Дьяконов. Плембир тө барыга. Көн көрсүлэ Дьяконов тыатыгар. Бу. Ол сүдүк дьэ сүүрэн Артем Варданян киһитин сулларан кыайын этистэ. Тэбиһи билигин эмиэ бу помоска хаалык хайын. Бу помоска эмиэ үчүгэй киси буолуоҕа. Бу ыйааһын лидера Ньургун Пестряков, Кыһыл муннук уонна Владимир Никитин Амматтан тахан кисиэхтэрэ. Манатан Ньургун Пестряков кыайар түгэнигэр кини олохарлаатык бара туруоҕа. Онтон дьэ Владимир Никитин көртүйтэн туоруоҕа. Онтон дьэ Владимир Никитин кыайар түгэнигэр манна эмиэ да хааһы, хааһы да халамат буолан таххан сөп. Очко ахсыта буолуоҕа. Таһынан атын сэрик көчүүлэри көрөннөр кыйылаа быһартыраас. Икки ноль ахсаанан көнөлүстэ спортмастера Игорь Дьяконов. Мэҕалас. Онтон көрөргө курдук дьахталларга икки биир ахсаанан көнөлүстэ Наталья Ноева Уус Алдан. Ол көҥүдэ Мэхаластан Игорь Дьяконов олох үчүдүк кыйтылыһыдыр барыларын утарсааччыларын эрэллээхтик иккини махсаанынан барыларын кыйтыла мастардыһы техника тайын хайдаҕын көрдөрө Ыҥырылаллар. Бэлэмнэнэллэр Егорова, Захарова. Билигин да биһиги дьахталлары олох көрдөрө иликпит, онон дьахталларга да көһүөххэ сөп. Онно Сардана Осипова уонна Георгина Пилиппова эдьиийин кэтээр манна. Эдьиийин Эмиэ күүстээх мадьыны мантан аахтан көрөн киһи көстүбэт, оттон настройкалар туох дьахталар кинилэрэ, онтон бу киһи кэнниттэн онно төннүөххэ сөп. Диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕус саастаах киһи дьэ манна эдьиийин кэтэһэр да кэтэһэр. Баҕаста кэлэн ыларгар. Энигитер Удин уонна Стручков. Стручков бастакы бутардалар. Дәрэтон Ньургун Пестряковна Владимир Никитин иккис тыҥаһынаах кислэр салҕанар. Ото Ньургун Пестряков утары кимнааны утары албастары токуйдуу илик. Барыларын оҕарлааты кыйтылы сыдьар. Уже баһастаах уол. О, кадани Владимир Никитин. Ол сүйді хомсапытыгар Ньургун Пестряков утары үлэлээн киһитин утары хажайан эме икки мохсаанынан уочартаах маастарын кыайда. Оны көрүбү курдук Кыайнытыстан Ньургун Пестряков. Ньургун Пестряков уолдя бэккэ киһи Хас да киһитин маастарын икки мохсаанынан кыайда. Ол быһыгар Артем Вартаняны бу Ыҥырыллаллар. Владимир Никитина, Семен Атаковы. Дьэттон бу оҕоһун киллэхтэргэ кыйтырытоох Ньургун Пестряков уонна Дьулустан Нагивицын хааллар. Ол дьиме биир центральный киси буолуоҕа. Биһиги күрэхтэһиибитин саха көрдөрөр иитэллэрэ компания Эһи иннитигэр тон ха ханнык киле буолтара эбитэ буллар. Манна көрдөххө Евгений Удин олорор бу алтон киллээх уолаттар билиэн дьэ протоколу көрөппүт. Антон Стручков Удин 1-0. Стручков Удин Алтон киллээх уолаттар олороллор. Оннотон протокол бота. Алексей Тропива Владимир. 2-0 санна көнүстэ Алексей Стручков Махалов. Көрө курдук Алексей Стручков Евгений Удины кыайда. Онтон Евгений Удин курдук күүстээх 65 киллэр Евгений Удин курдук күүстээх уол көртииттэн туораты туорабаты. Туманна хас кыайыылааҕа оллар көстүбэт. Ким хас кыайыылааҕа билигин тон Рустам Тимофеев уонна Александр Пшенников киирдилэр. Ол кэмҥэ дьэ А көбүөргэ центральнай хапсыһыы кэлбит. А көбүөргэ Алексей Козлов уонна Владимир Трофимов иккиэн биир кайтырлаах уолаттар. Онон иннигинэн дьэ биир кайтырбыттара күрэхтэһииттэн туоруга А көбүөргэ. Козлов Алексей Трофимов Владимир. Владимир Трофимов, Алексей Козлов. Дера барда киси барда о хадыбы Алексей Козлов олох. Бастыгы маһын туора тарданылла. Ахсааны биир нолга Алексей Козлов Усуяна ола тақапсыһыны иилэн саҕалаан саҕалаата. Бу Владимир Трофимовтан чара барбыта көстөр. Бу иннинеттен Владимир Трофимовы кинолог санынан Ньургун Петухов соһуччу кыайбыта. Ньургун Петухов эмиэ олох үчүгэй киисэ сылдьар. Онтон Яна Захарова. Бары даҕаны уолтар бэлэмнэрэ олох күүстээх. Алексей Козлов дьэрэ уоллах помостка астанан киирэн олорон кэбистэ. Билигин Владимир Трофимов тугу токуйдур көрүөхпүт. Маарын тентен кейсигэ Владимир Трофимов икки бир ахсаанынан Кыайыны түспүтэ. О, где барда? О, Алексей Козлов. Алексей Козлов ахсааны кинолга оҥорон республика быйылгы бұрылу чемпион Владимир Трофимовы күрэхтэһииттэн туоратта. Онон дьэ көрүбүт курдук Алексей Козлов салхыы кисе быраабы ылла. Ол кэмҥэ Александр Пшенников кыайыны этиспит, кини Рустам Тимофеевы кыайбыт Дьокуускай куорат дьоһун мадьынытын иннигинэн дьэ кисси боҕа. Уолтар дэ лохтургун бадык таққан иһэллэр. Билигин эйги инникер 105 киллерге. 90 килле, 90 киллеҕэ уотарга. Павел Черноградский киирэн иһэр. Күөх муннуктан уонна кинини утары такыыга. Ааспыт эргиргэ Айсен Спиридонов. Айсен Спиридонов ааспыт эргиргэ Алексей Кутуковы 2090-нан кыайбыт эбит. Ниландя Айсен Спиридонов уол да уол, манна эмиэ Мэҥэ Хаҥалас уола олох дьоһуннук киирсэ сылдьар. Билигин тон кини Павел Чинградскай кытта киирсиэҕэ. Марынаттан Алексей Кутуковы кыайан эмиэ көрөөччүлэри сөхтөрбүт буолтах. Дьэрэ Павел Чинградскай олох күн уотугар хардары былыргы бухатыр курдук көстөр буолбут манна уол олох сирэйэ хараҕа сүрдээх серьезнай ханан даҕаны уолуйбут долгуйбут туга суох төптөрүтүн кини хаһаайын кини булчут кини хахай курдук олорор не билин көрөппө хайда буолар Айсен Спиридонов тугу хада кисер эбит Павел Черноградскай көрүгү курдук бастакы маһы туура тарданылла Сандя биир нолга Павел Черноградскай туһатыгар бу көрөн көһүн Павел Черноградскай хада курдук хаһайынны айбардатлы күчтээх мадьынары баралар Буолаттар республика чемпионаты финалга көрсөн тураллар. Онно Попов киэсэ кыйбыта. Онто быырга Андрей Пугачев. 1-0. Онтон Апа Моска Павел Черноградскай 1-0 ахсаанан балаан көөлөнөр. Айсен Дяспердин тугун оҥорор эбитин тугу туккурдурун диэн көрөппүт. Ньургун Миронов Иннокентий. Алек, Наулап. Дара киси барда. Анна Охлопкова биир нөл ахсаанынан баалаан. Көрүү курдук Павел Чинграски. Тохтаан улахан таһаас көрсүбэккэ, улахан эмоцияны бараабакка, ытаабакка, арыллах кэнитистэ Павел Чинградскай Дьокуускай куорат. Онон кини халқы барар буолла, Айсен Спирдонов дьэ көрөөччү буолла. Билигин онтон тоҕуһун киллаахтарга кыйтырыта хохуолаттар Ньургун Петухов, Уус Алдан, Никентий Миронов, Өлүөхүмэ. То биһи бу хатлаан кэнниттэн кылгас рекламны тохтолго баран кэлэппит, ол кэнниттэн хатыр даҕаны уолтар хапсаларыгар төннүөхпүт. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылабын. Дьоһун кэһиини көмүлүөктэн ылабын. Сахалыы тыыннаах иһити көмүлүөктэн ылыаҕын. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Баягантай строй строит дома и бани из бруса и оцилиндровки под ключ. Наша фирма дает гарантию на свои постройки на 5 лет. Поможем с проектированием и дизайном. 3D-моделирование и расчет бесплатно. Баягантай строй. Мы создаем уют и тепло. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Меховая фабрика Елена Фурс. Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Эти леса являются домом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Будьте осторожны с огнем, находясь в лесу. Илкин Александр Кыйныстэ Туяра Орлова. Дьэрэ көрөгү курдук оттон бу ким кыйбытын бары бэккэйин көрө тураҕыт. Ньургун Петухов манна Иннокентий Миронова иккин олсааннан иллээх атахтаах оҥорбокко кырыһылай кыйыны хитистэ. Иккитэ стойкалаан кэбистэ. Ньургун Петухов оттон олох форматыгар сылдьарын Барыбытыгар көрдөрө сылдьар, кыдьык даҕаны оттон уол биттэн биир үчүгэй уолтара барыларын киирэн кыайталаата, онутон тоҕуһун киллэхтэргэ билиҥҥи туругунан Павел Чиноградскайы кытта Ньургун Петухов кыайтары тоҕо баран иһэллэр, мин билэрбинэ. Дьэрэ, билигин уолтар. Ол кэмҥэ дьэ. Икки бир ахсаанынан кыайын Иннокентий Попов 65 киллээхтэргэ Онон дьэ республика чемпионатыгар эми уоттар эмиэ киирсибиттэрэ, билигин эмиэ бэйэлэрин кытары киирэн ыһысан кэбистилэр. Иннигинэн дьэ Оо, дьэ көрбүт курдук билигин Иннокентий Федоров ол үчүгэйдик кыайда бу тоҕоһун киллээхтэргэ уол олох Вячеслав Старостина стойкалаан кэбистэ. Бу Иннокентий Федоров эмиэттэн олох лидердэргэ чугаһыы дьарын көрдөрөр. Марын Иннокентий Мироновка тенкисигэ сабыртарбыта. Билигин оннуттан бу көрөгү курдук Вячеслав Старостины кыайда. Бу тоҕоһун киллээх буолаттар. Марина Федоренконы 1-0 пока баалаан көөлөнүөр. Саха дьэчү уолтар көрөн кэбиһин булчун да булчун Ростон Лухан иһи мыымата уолаттара. Артур Орлов өссө төгүлүҥүрлар. Кыһыл муннуктан Артур Орлов. Уус Алдан. Ол күҥҥэ дьэ Б. Помосками абытайдаах киси буолуна эрэр эбит Артур Орлов уонна Афанасий Ковбой Платонов. Дьэ кыайарын неме хаһырдааны биллэр эппит. Онтон мин санаабар анара помоска көһөн хаалыккайын тоҕо диэтэр анарааҥы хапсыһыы ааспыт республика чемпионатыгар биир хаамай интэриэһинэй оннуттан саамай ыһыылаах-хаһыылаах интригалаах да диэххэ сөп. Киси буолбута икки бир асаанынан кыл мүччү Афанасий Платонов кыайбыта ол кэмҥэ да тоҕоһун киллээтэргэ Иннокентий Федоров икки нолсаанынан Вячеслав Старостины кыайан күрэхтииттэн туоратта. Оо, где эрэ? Артур Орлов, хада манна соһутан бастакы маһы туура тарданылла, билин даҕаны хапсыһыы сытыытык барар буолла. Онон дьэ көрүөххэйиҥ, биһиэхэ үчүгэй төһөнөн сытыы даҕаны, төһөнөн ыһыылаах-ыһыылаах даҕаны хочонон биһиэхэ көрөөччүлэргэ умнуллубат түгэннэр үөскүүллэр. Дьэ көрөбүт курдук Артур Орлов бастакы маһын туура тарданылла, билигин дьэ Иккис киһитин ким кыайар эбит? Бу хатылаһаны көрөбүт. Манна Афанасий Платонов бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла. Бу ойон туран киһитин сүүрэн салхыы хуулларан бин нуосаанынан Артур Орлов. Ол чэпчэкитик кыайын этистэ. Билигин оттон Афанасий Платонов Саха Сирин Республикатын хэттон килэхтэргэ диэри үс төгүллээх, үстэ субуруччу абсолютнай чемпионат тугура токкутунан киирбит буолуохтаах дии саныыбын. Уонна билигин киирэн бэйэтин хамсыыларын көрдөрүөҕэ. Борисов Геннадий. Аял Карбаканов өссө Кәрі. Артур Орлов билигите 1-0 асана Гуляев, Аял Карбаканов. Нере. Афанасий Платонов. Тугу көрдөрөбүтүн. Ол Артур Орлов эмиэ стойкалаан. Бу 2-0 2-0 эрэллээх кыайан Артур Орлов. Онтон бу Артур Орлов Афанасий Платоновка өрүү 2-1 саннан кыайтарар плана быһырыга дьэ Манчаары кэлэн 2-0 саннан эрэллээх кыайан Афанасий Платонов илиитин берер. Кыдьык бу Афанасий Платонов диэн дьиннээх эр киһи буолар, кыайтырыны кыайтыры курдук ылынар. Көрүү курдук олус үчүгдүк илиитин биэрэн кыайбыт киһинэн эҕэрдэлээтэ. Халхыттон манна биир бииргэ Э болҕомтоҕутугар кылмыныктан аан дойду чемпионката Марина Федоренко. 75 киллээхтэргэ билигин манна эмиэ үчүгэй киһилэр саҕаланаары тураллар. Ол эрэн биһи бу помоска хаалыахпыт. Бу помоска эмиэ үчүгэй киһилэр. Ол курдук билигин 70 киллээхтэргэ. Үс басылбыт атталан 2-1 ахсааннар кыайыыстан Марина Федоренко Дьокуускай куорат. Өттөн килээтэргэ Алексей Емельянов Өлүөхүмэ уонна Гаврил Сивцев Өлүөхүмэ диэккэ Өлүөхүмэ уолаттара киирэн киирсэн эрэллэр. Ото биирэ Гаврил Сивцев өр кэмнэргэ бу эмэ мас мастардыһыттан тохтуу сырытта. Онтон дьэ бу быйыл көрөн таххан кэллэ. Онтон көрүгүтүн курдук олох манна мастер-класс Көрдөрө диэххэ наада. Бу иһи инитер олорор күөх муннуттан киистэр Гаврил Сивцев. Гаврил Сивцев ото быйыл республикаҕа эмиэ балайдаҕына сүдүк киирсибитэ. Кыл мүччү чугаһаан баран кырынан үс иһигэр киирбэтэҕэ. Уонна билигин бу көрөрбүт курдук эмиэ олох кыл мүччү чугаһаан баран сылдьар аҕыс күүстээх бөҕө иһигэр киирдэ. О, где билигин бу Гаврил Сивцев Сивцевга тэбис тэҥ үлэлээн стойкалаан салхыы туора хааман бастакы маһын туора тардан ылла. Ахсаан дьэ биир нолга Гаврил Сивцев туһатыгар. Дьэ бу маннык курдук легендалар, маннык курдук убайдар кэлэннэр бырааттарын бэрэбикэлилэрэ кырдьык өссө этэбин олох үчүгэй буолар. Бырааттар холобура эдэр уолтар Ярославич гыммакалар бу уоларга тэннэһэ сатааннар өссө күүскэ эрчиллэннэр Балар уровнеры тиийиэхтэрин баҕараннар өссө күүскэ эрчиллэннэр мастардыһыы көрүҥүн улахан үрдүкү уровеҥҥа чыпчаалга таһаарар чыпчаалга таһаараллар. Сарсын күрэхтэһиибит финалга хапсыылара тоҕус чаастан саҕаланыахтара. Сарсын мас тардыыта эбиэккэ дылы бүтүөхтээх. Уонна муҥутуур күүстээҕи Манчаары Эрэ уолтар киирдилэр. Гаврил Сивцев, Өлүөхүмэ. Көрүөххэйиҥ уонна кини биир дойдулааҕа Алексей Емельянов Өлүөхүмэ. Алексей Емельянов оттон манна Өлүөхүмэттэн кэлэн эмиэ олус үчүгэй өйдөбүллэри хааллартаата. Кини бастакы разрядтаах буолар. Онтон кини утарсааччыта Гаврил Сивцев Саха сирин аатырбыт мадьынта. Онон билин көрөхпүт бу киси кэнниттэн Айсен Атастыров уонна Сергей Константинов киирсиэхтэрэ. Ол эмиэ бииринтиһини киси буолуоҕа, онтон дьэ Станислав Иванов, Михаил Емельянов. Барта даҕаны абытайдаах уолтар хабыттар быһырыга дьэ Оук убайын Алексей Емельянов тура тарданылла, оннуттан Өлүөхүмэ уола счету тэннээтэ, ахсааммыт дьэ бииргэ буолла. Ол кэмҥэ дьэ 75 килээхтэргэ Владислав Гуляевы Айаал Карбаканов кыайан кыайда. Иннинэн дьэ эмиэ буккуртаххын сөп буолла. Бары бэйэлэрин кыайсан кэбиһэттэрин сөп. Манатон билигин Алексей Федоров уонна Геннадий Борисов киирсэн эрэллэр. Бэһиттэн бу хапсыһыны көрдөрөн бараммыт анараа помоска төннүөхпүт. Анараа помоска киириэхпит. Оннуттан Алексей Федоров уонна Геннадий Борисов хапсыһыыларын биһи көрдөрүөхпүт. Дьэ, билигин тон Өлүөхүмэ уолаттара халкы ким киирсэрин быһаарсаллар. Алексей Емельянов, Гаврил Сивцев. Мэхэнэ бу Гаврил Сивцев Алексей Емельяновка күүс-көмө буолбут буолтаах, элбэхтэ үөрэппит, элбэх албастарга көрдөрбүт Уолун дьэ таһарбыт киһи буолуохтаах дии саныыбын. Онтон билигин манна дьылҕа хаан уолтары бэйэлэрин бэйэт иккирдэ быһаарсын бу помостка киириҥит бэйэ бииргэ көрсөн олоруҥут киирсин диэн сэрэбиэй обургу таһаарда. Иннинэн дьэ Өлүөхүмэ уолаттара септон килэҕэ иккиэн даҕаны үчүгэйдик киирсэннэр бу Сэттэ аҕыс күстээх бөҕөс иһистэригэр киирэннэр дьэ бэйэлэрин кытта күн көрсө олороллор. Дьарабарда быһырыга дьэ Гаврил Сивцев опыт опыт курдук олус үчүгэйдик дьэ киһитин ылан икки асаанынан кыайан салхы кисэр быраабы ылла оннуттан турнирный сетка устун бар турда. Дьэ биһи билигин оттон анара көбүргэ тутатына анара помоска тутатына көһө куохайыҥ Оннотон дьаһайдаах киси бара турар Алексей Федоров Мэҥэ Хаҥалас Геннадий Борисов Амма кисилэрэ салҕанар. Аннара помоска көһөххайыҥ. Буоттан хатлаһыны көрөбүт Гаврил Сивцев. Анда курдук кыйбытын. Билинде А помоска көһөбүт. А помоска 75 киллээх уоттар. Геннадий Борисов бу настройкалан турар. Онно кини утары Алексей Федоров мээ Хаҥалас. Кыһыл муннукта. Бу уолтартан мин көрө мин көрөбүнэн Геннадий Геннадий Борисов 100% кыйтырыта суох, онтон Алексей Федоров хайдах эбитэ буллар, хас кыайылаа, хас кыйтырылаа эбитэ буллар, онтон билигин көрөммүт көрөккүт бу кисилери Блин дааны хапсыһы элбэх тоҕуска диэри диэн буолла манна тоҕус чаастан концерт буолар үһү онтон биһи тоҕуска диэри эһиниҥ бигэ буолуохпут онтон дьэ биһи бу буола сылдьар буола турар мастардыһыбыт мастардыһыбыт помоһунугар дьэ мантан киэһэ саха эстрадатын чалха сулустара концерт көрдөрүөхтэрэ Геннадий Борисов бастакынан киирэн помоска олорунан кэбистэ. Билигин онтон Атастырап Айсен 1-0. Ол күҥҥэ дьэ Айсен Атастырап уонна Сергей Константинов киисилэригэр Арсен Атастырап бастыҥы маһын туура тардан ылла. Оннуттан ахсаан биир нолга Айсен Атастырап туһатыгар буолла. Инник гынан дьэ Уус Алдан уолаттара Артур Орлов даҕаны Айсен Атастырап даҕаны таккыылаахтык хапсыһа сылдьаллар. Күрэхтэһии кыттыылаахтарын истиилэригэр бэһис куруук буолбат. Онон бэһис куруук буолбат. Ол күрэхтэһэн бүппүттэр, түөрт куруугу барбыттар. Ол хаҥас диэки аанынан тахан бараҕыт. Нэрэ. Харсын тоҕус чаастан күрэхтэһии. Киси. Саҕаланан эрэр. Бу уолтарытын кен 75 километрга кыайтырыта уолаттар диэн манна кэпсээн барда биир уол. Онон дьэ финал диэх хоһо бу. Финальный хапсыһыы буолан сөп. Геннадий Борисов уонна Алексей Федоров. Барда, киси барда, тебистеннер уолаттар, тебистеннер, о! Мэхана суола Алексей Федоров. Мэхана суола Алексей Федоров бастыгын маһын тура тарданылла. Ахсаан дьэ биир бииргэ буолла. Ол кэмҥэ дьэ Айсен Атастыров Сергей Константиновы 2-0 сааны кыайда, уонна Уус Алдан хамаандатыгар өссө наадалаах очкону аҕалла. Онон дьэ Уус Алдан уолтара Артур Орлов даҕаны Айсен Атастыров даҕаны бэккэ киисаанньылар. Бу уолаттарга мэхэнавар олох улахан ногрузканы билдилэр. Бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр хаста даҕаны таххан киисэ сылдьаллар. Утуу-субу уолаттар хаста даҕаны киирэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кииристилэр. Онтон элбэх күнү быһа кэтэһэн бараннар бу 3-4 чаас 2-3 чааска 2-3 чаас ортотугар уолта киэриннэ сэттэлиитэ алталыыта киисэ биэстиитэ киисэ дьалы. Анатолий Байсов. Дьэрэ билигин оттон уолтар тураллар. Геннадий Борисов тыын ылаһытар. Кини утарсааччыта Алексей Федоров. Алексей Поповка Саха сирин биир үтүөлээх тренеригэр. Нашлырка сыттыыр, мосториколнар, дьэ Помоска киириэҕэ. Деги манна ким уһун тыыннаах, ким кыайыы дьулурдаах ол кыайыаҕа. Уолтар иккиэн тэбистиннэр, уолтар иккиэн ахсааннара биир-бииргэ. Мээнэ барта манна элбэх киһи көрөлөрө буохтаах, онуттан бээт кимиэхэ дьыгытын бээт билэҕит. Алексей Федоров, Геннадий Борисов. Боякин Ким, Байсов Анатолий. Яра Борисовтааҕы көрөбүт. Федоров Борисов. Яра киси саҕаланар эрэр. Ахсаан бииргэ Бэс куруук буолбат. Бэс куруук буолбат диэн буолла. Ханьана бараргытыгар барахатын син. Тобоһорох уоттага бэс куруктарын кисаа дьылы. Көрөөччүлэр трибуналартан уҥа өттүнэн таххан тахтыы. Стадионта тахтыы. Яра Федоровтаа түһэрэбит Филиппов. Анда бу маннык хамсыы турар, бу манны это Лера хапсыһыы саҕаланара чугаһаата. Уолтар иккиэн тол тягалаах уолаттар. Уолтар иккиэн 75 кило биир хаамый физикаларынан биллэр уолтар. Дэ киси оу! Киси барда. Уонна свисток тэбис тэҥҥэ Геннадий Борисов. Геннадий Борисов дьэ көрө курдук олох 2-1 ахсаанынан. Бэт кырыһыбай, оннотон түргэн кыайын иһитистэ Геннадий Борисов. Нигынан дьэ Алексей Федоров бастыгы кыайтырытын сорунна. Онон дьэ биһиги Геннадий Борисовы кыайыытынан аҕырдылаан кэбиһэбит. Амма уола. Уоттар кентон спортивнай туохтаахтар бэйэлэрин убаастаһаллар. Кадитаны Геннадий Борисов кырыһы кыйна түстэ. Нere билигин биһиги бу көбөргө бырыкайын онно эмиэ сеттон киллээтэргэ дьэ биир интэриэһинэй хапсыы бара турар. Маннаттан көрүгү курдук Станислав Иванов Суфу булун уонна Михаил Емельянов Мэханас. Бу Михаил Емельянов диэн оттон Мэханаска өлбөх күстээх уолтар халаттан кэлбит уол буолар. Онуттан кырдьык даҕаны манна олус үчүгэй киһи сылдьар бу. Михаил Емельянов хайдах курдук эрийэн бу Станислав Иванов олох икки нолох саанынан кыайан кэбистэ. Михаил Емельянов дьэмээни көрбөтөҕүн көрдөрдө. Бу уолуттан кырдьык даҕаны Мэҥэ Хаҥаласка күүстээх уолтара кэннэ халартаан кэлэн дьэ соһуччу кэллэ бу уол бу Манчаары оонньууларыгар уоннаттан көрөбүт курдук олох үчүгэй киисилэри көрдөрө олох үчүгэй киисилэри көрдөрдө оннуттан бу Станислав Иванов уонна даҕаны атын күүстээх уолтары эрэлээхтик кыайталаан дьэ эмиэ үс иһигэр бастаан да хаалыан сөптөөх курдук балаһыанньата үүннэ үөскээтэ онон Михаил Емельяновтан барыта бэйэттэн тутулуктаах. Бу көрөбүт, олох үчүгдүк Станислав Иванов напорун тулуйда, онтон салхыы бу кыратык киһитин илиитин тарбаҕын мүччү туттара. Бу илиитин арааран олох үчүгдүк кыайда. Онтон манта көрдөххө Станислав Иванов илиитэ икки төгүл суон, Станислав Иванов корпуһа икки төгүл суон, ол эрэн Михаил Емельянов Михаил Емельянов инии сити уол буолан дьэ диктаны кырыһыой кыайыны иһитистэ. Онтон манна мастардыһыга аҥардас былчыҥ эрэ дьыаланы баһарбатын көрдөрдө. Бу. Уоттар кэннан олох быстыбыттар, элэйбиттэр. Манта киэһэ ханаҕа билин нэһилэ душунан барана тиийэн ууга хытынан ууга душунан баран ороҥҥо хытынан утуйан хаалаллар ол иһан. О, дебу бир хаме эме интернет киси болар болла Дмитрий Попов уонна Василий Сивцев. Василий Сивцев оттон 2010 сыллар иннилеринэ легенда болар. Онтон дьэ 2010 сылла кэннилэриттэн Дмитрий Попов эра такайбыта бу. Полтяжелой ыйааһыҥҥа, онон дьэ уолаттар иккиэн бэйэ-бэйэлэри эпоха оҥорбут уолаттар бу ыйааһыҥҥа дьэ көрүөххэйиҥ. Ханнык дьэ бириэмэ күүстээҕин көрөбүт. Василий Сивцев кыһыл муннук уонна Дмитрий Попов күөх муннук дьэ көрөбүт. Уолаттар Томми Ханаалар иккиэн лох Василий Сивцев эдэр сылдьан Дмитрий Поповка утарсыы оҥор этэ. Онон бу ырыга Дмитрий Попов арый эдэр, оннуттан көрөрбүт курдук Дмитрий Попов бастыҥ маһын туура тардан ылла. Ахсааммыт дьэ билиҥҥи туругунан биир нолга Дмитрий Попов тоһутугар. Олор онтон билигин Василий Сивцев диэн Василий Сивцев туу баар кэтиһиппэ бу бөҕөстөн бу мадьыныттан уолтарыттан кен 10 сыл разницалаахтар. Онон дьэ саас даҕаны Ыраатта, оттон бииригэр Дмитрий Попов даҕаны саҥа күөрэйэн тахсан иһэр уол буолар. Саҥа таххан сайда, саамай сайдар кэмигэр сылдьар Дмитрий Попов Василий Сивцевин үчүгэй сыллара кэннигэр ааспыта. Билигин өттө кини муудараһынан, төбөтүнэн, опытынан эрэ кыайан сөп. Дьэрэтэгилибит 125 килэлээхтэргэ Апомоскайны Дьэрэ уоттар Сабатыйап уонна Барашков. Киисилэрэ саҕаланна барда дьэрэ утары көрсүн олорууга Василий Сивцев улаханнык баһайтарбат олор энтэн Дмитрий Попов Дмитрий Попов икки санынан эрэллээх кыайын ситистэ Дмитрий Попов Уус Алдан Бу. Үрүҥ уолан аттан иһин биир олох эрэлээтик баран иһэр, кыайарын курдук кыайан иһэр. Федоров Федор Михайлов Юрий. Эребгин Федор Федоров, Юрий Михайлов, онтон Василий Алексеев, Семен Степанов, о Дюбумечи киси булуһук, онтон дьэ Виктор Дагалов, Денис Слепцов кисиэхтэрэ. Ол кэмҥэ дьэрэ уолтарбыт тахханнар кистэнэрилэр Федор Федоров уонна Юрий Михайлов. Көрөбүт. Федор Федоров диэнтэн олох саха иһэрин биһаамын талааннаах мадьыынта дииллэр дьоннор. Оннук да буолуо. Улаханнык дьарыктаммакка сылдьан дьэ маннык кэлэн киһи саадьара. Лоҕучуга бу иккини олохсаан Федор Федоров. Киһитэ киһи да атаабыта Юрий Михайлов. 2-0 ахсаанынан кыайныста Федор Федоров. Ол кэмҥэ дьэ Ыҥырыллаллар Алексей Васильевич Михаил Саватеев Дьокуускай. Ол кэмҥэ дьэ Михаил Саватеев, Олег Барашков диэн манна туох баар легендалары кыайталаабыт уолу икки охсаанан кыайда. Олег Барашков манна убийца легенд диэн хос ааттаны хос ааты биэрдилэр. Манна көрөөччүлэр кырдьыктаҕына намтан кэлэн туохтаан сидиитэ оҕарзарата уол кэлэн элбэх киһини кыайан барда. Онто билигин дьэ Михаил Саватеевка тиийэн тохтоото. Дьэ билигин 105 киллэхтэргэ эһиги иннитер Василий Алексеев Кыһыл муннук Чурапчы аан дойду чемпиона уонна Семен Степанов Таатта. Тубу Семен Степановы мин олох бүгүн күүскэ убаастаатым, ытыктаатым. Уол кырдьык үһүс эргииргэ хайдах эмэ гынан тиийдэр диэн баҕа санаалаах уол сылдьар бу. Уонна онно тиийдэҕинэ кини хаатырдаҕына кыайар. Онто билигин Василий Сивцевы кытта хайдах киирсии буоларын бэйэбит көрүөхпүт. Туманна икки помоһунан интэриэһинэй киси аннара помоска эмиэ Рустам Ксенофонтов уонна Эрчим Баппаҕай. Онон дьэттэн саха хаамый күстээх мадьынлара киирэн олороллор. Үөһээ Бүлүү бастакы хамаандатыттан Саха сирин спордун маастара, кино утарылааччыта Рустам Ксенофонтов Сунтаартан Саха сирин эмиэ спордун маастара. Дьэрэ, оо, Эрчим Баппаҕай олох Свисток тэбис тэҥэ Рустам Ксенофонтовы өрө баһан таһаран стойкалаан кэбиһэн бастакы маһын туура тардан ылла. Иннинэн ахсаан дьэ. Петр Савин. Эрчим Баппаҕай туһатыгар биир нолга. Эрэлээхтик кыайа хотон иһэр. Туманна уотубут тоҕора Семен Степанов уонна бу Василий Сивцев киирсэн испэттэр. Наҕата билиэн аҕыйах мүнүүтүнэн киирэллэрэ буолуо. Ахсааммыт дьэ билиҥҥи туругунан биир нолга Эрчим Баппаҕай туһатыгар. Эрчим Баппаҕай бээтин сиригэр-уотугар, бээтин айылҕатыгар сылдьан, бээтин салгынын эҕирийэ сылдьан, хаддар олох күүһүгэр, түһүгэр салгын киирэр, күүс боҕото мунньустар, ону киһи олох чуусудуу олорор манна. Дьэрэ, Семен Степанов, Василий Алексеев Чурапчы. Көрөбүт. Василий Алексеев 2014 сыллаахха Саха сирэ ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар олох үчүгэй кисэн 125 килоҕа чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Билигин де 105 кило кисе сылдьар бу. Онно кини мастардыһы техникатайын хайдаҕын Америка Холбоһуктаах Штаттыгыттан билиҥҥи туругунан саамай күстээх мадьыныга Мартин Лисиска бой кыайан турарда. Дьэ Семен Степанов тутта. Семен Степанов тутар да тутар, тутар да тутар. Уол эдэр уол Василий Сивцев үллиир. Оу! Ол эрэн өлбөх күүһү сыраны бараан кыайда Василий Сивцев бу хапсыһыга. Эдэр уол тутта да тутта, билигин дьэ мэһэнавар иккис үһүс эргийдэргэ уол тугар оҥорор ол. 2-0 ахсаанынан кыайыы истэ Ол кэмҥэ дьэ Эрчим Баппаҕайдаах киирдилэр. Эрчим Баппаҕайдаах киирэн киистэнэрилэр. О, уоттар икки гераклар хаһыытыы олороллор. Рустам Ксенофонтов тутта, дьэ барда киси да киси Эрчим Баппаҕай үллүүр да үлэлиир. Олорон Рустам олорор, Рустам олорор, олох кыайтарын баҕарба тахсан да нога биир нога Эрчим Баппаҕай үллүүр да үлэлиир. О, Эрчим Баппаҕай! Манна да Үөһээ Бүлүү көрөөччүлэр олох былааһы ыллылар, үөрүү-көтүү тохтонурык, Эрчим Баппаҕай оттон көрөргө курдук олох бэйэтин кыайыытын Үөһээ Бүлүү көрөөччүлэригэр аныыр. Ытык кырдьыгыннык даҕаны буолуохтаах Эрчим Баппаҕай. Маны таһырдьа Эрчим Эрчим диэн ыһыы-хаһыы тохтонурык. Кырдьык уоллар Эрчим Баппаҕай республика күүстээхтэрин барыларын олох эрлээтик кыайталаан Кинохсаанынан кыайталаата. Марын онтон Эрчим Баппаайга Кибер Оксанынан Михаил Гоголев кыайтабыта. Кыл мүччү уоннаҕаларын дьабараларын кинохсаанынан кыайталаата. Андараңы уотубут Василий Алексеев хардара улахан эчэйии ылбыт курдук көрөбүн. Халқы киистэрэ дуһуоҕу да билин көрүөхпүт. Дьэ манна бириэмэбит тоҕус чаас буолара чугаһаан эрэр. Онуттан онохугаҥа диэри аҕыйах үс хапсыһыны ыытар былааннаахтар. Василий Алексеев уонна Семен Степанов иккис баһарлаах қапсыылара салҕанар. Ахсаан биир нолга Василий Алексеев туһатыгар. Онон билин көрөхпүт. Механова Семен Степанов билин утарсы оҥоро буолтаах. Василий Алексеев арыы хардахара эчэйии ылла. Ону хааны чуусудаа киһи Семен Степанов туох баарынан кииртилээн түһэтилэр түһэтилиир буолтаах. Оннуттан бу Семен Степанов манна олох үчүгэй уолтары кыайталаата. Ононтон о бу үлэлиир Семен Степанов үлэлиир. Билин кини манна ыллаҕына үһүс периоду кини хайаан даҕаны ылар. Онтон маны хайаан ылыан эрэ наада яһаны. Бу динне хакы буола олорор игин итигэр тору сүүркэлиир. Ок. Дьэ. Бу марҥаттан быһа маннык хаста даҕаны инник эргиэр бу Семен Степанов Киисиитэ, онтон эргийдэҕинэ кини утасааччылар ол хулла дьэ буоллар. Көрүн кэбиһин Василий Алексеев хайдара сылайан хаалла. Василий Алексеев сылайан хаалла бу кытар тыынары ыырыр, онтон анарааҥҥы Семен Степанов болох төптөрүтүн хараҕар уоттанар, өссө киисэ хоон баҕарар. Бу көрөбүт. Тут тут диир ол Семен Степанов. Ахсааммыт дэ билиҥҥи туругунан Биир нолга Василий Алексеев туһатыгар. Василий Алексеев оттон аан дойду Россия чемпиона буолар. Антыкин аан дойдуга бастырыгар 125 килоға бастаабыта. Дьэрэ доҕоттор, киисиибит барара чугаһаата. Ортото туран барда, мас барда, Василий Алексеев үлэлиир. О, бүттэ. Семен Степанов ылла, ахсаан бииргэ буолла, уну төмү үһүс киисигэ эмиэ ылара буолуо Семен Степанов. Манаттон бу хайдах курдук Семен Степанов дьэ хайдах курдук характерын көрдөрөрү мааныгаттан олох ыарахан киисилэргэ хас бидди хас бидди киисилэ барыта кинини ыараханнык ааста. Ол эрэн уол олох уһун тыннаах то кини эдэр киһи. Онто да биллэр, ол эрэн кини дьарыга даҕаны үчүгэй. Онто Василий Алексеев быраһанын уһулунна, киисибэппин диэтэ. Энигынан дьэ икки саанын кыайын иһитистэ Семен Степанов. Семен Степанов дьэ эдэр уол таххан иһэрин көрдүбүт биһи бүгүн. Онон дьэ Семен Степанов бу кыайыынан алхыы киирсэр уоннаттан үс иһигэр киирэр иһин хасын хапсыһыга. Билигин онтон Виктор Дакалов Виктор Слепцов Денис. Дакалов уонна Денис Слепцов киирэллэр. Виктор Дакалов оттон бүтэһик хапсыһыы болары болу механавар. Ол ол кимге де манна абытай киси бара турар эбит көргү курдук Юрий Протопопов, Юрий Протопопов, Владимир Михайлов диэн бүтүн Бүлүүттэн төрүттээх уолу кинооксаанынан кыайбыт курдук көрөбүн. Эбэтэр хайдах манна? Би-бигэ буолбут ахсааннара. Юрий Протопопов дьэ Асын көһүөр киһи буолла олах. Уоллах абытайдаах киһилэр оҥортоото бүгүн. Субу-субу таххар Юрий Протопопов оннуттан эмиэ ыарахан киһилэргэ киирсэ сылдьар. Прокин Иванов Евгений бэлэмнэнэллэр. Ол кэнниттэн дьэ бу кэнниттэн 125 килэ 125 килени аһары үктүүр уолтарга Фролкин уонна Иванов диэтилэр да. Күндү көрөөччүлэр уонна спортсменнар! Бу күрэхтэһиилэрбит аны икки хапсыы хаалла. Ол кэнниттэн концерт саҕаланыа. Концерт иннинэ бука бары бу трибунаттан таххабыт, стадион таһыгар таххабыт. Ол Оннук. Дьэ билигин уолтарбыт киириэхтэрэ. Эһиги иннигитигэр Виктор Докалов уонна Денис Слепцов. Оттон манна мен тренер киси бар турар. Эннигитигэр Докалов уонна Слепцов. Юрий Протопопов уонна Владимир Михайлов. Ер олордубут. Ербулаев олордубут. Ити кэнниттэн биир хапсыйа баар эмиэ. Владимир Михайлов дьэ бастакынан киирэн олордо. Юрий Протопопов дьэ билигин илиитин чөйдүк магнезиялынан баран эмиэ киирэн олоруну оннуттан кисси бары. Төмөһүн бар манна опыттаах Юрий Протопопов имбир ылара боло. Олорунтан Владимир Михайловтан киһи тугу баары кэтэһин сөп. Олох чөйдүк киисайдар манна киниме Онно билин көрөппүт. Комендантскай служба үлэһиттэрэ бары манна Дьэ, уоттар олороллор. Навес анныгар кэлэргитигэр. Юрий Протопопов, Михаил. Иван Васильевич. О, дьэ барда Владимир Михайлов. Судьялар ким даҕаны барбат, итоги первого дня. Киси да киси, киси да киси. Иван Васильевич бары кэлэҕит. О, Юрий Протопопов сүүрэр, Юрий Протопопов аҥардас күүспүнэн кыайбаппын диэн сүүрэкэлээн эрэр Юрий Протопопов. О, где Мастара 190 кыраас эргийэн хаалла, иннигинэн дьэ Костан эргийэр буолла. Костан кисэр буолла. Ол кэмҥэ дьэ Виктор Дакалап түргэн үлүгэрдик дьаһайа оҕуста, киирэн холкубатык бу Денис Слепцовы кыайда. Онон дьэ билигин Сергей Фролкиннаах ичи көбүргэ тахха, ичи помоска таххалара буолла. Билигин дьэ Юрий Протопов уонна Владимир Михайлов хапсыһыылара салҕанар. Манна биир баар ээ. Фролкин Сергей Иванов Евгений. Дэрэ ол кэмҥэ Евгений Иванов уонна Фролкин Сергей киирсиэхтэрэ. Бүтэһик хапсыһыы Ону тобу Юрий Протопов уонна Владимир Михайлов хапсыһыылара хаалла. Уонна хасыҥҥы күн күҥҥэ биһиэхэ финаллар уонна үһүс эрэмэстэһин киислэр хаалатаахтар этэ. Онуттан оннук да буолар буолла буолла. Манна сетканы көрдөххүнэ, протоколу көрдөххүнэ уолтар лаппа аҕыйаабыттар. Ононтон механаавар астын эбиэккэ диэри мас тардыһыы хайдах баарар бүтэрэ буолуо. Диэх мааров. Дэр Владимир Михайлов үөрэ турар. Дарал холку уол. Билигин манна бу хатылааһыны көрөллөр. Судьялары кытта мөккүһүү. Ол кэмҥэ дьэ Сергей Фролкин уонна Евгений Иванов киирдилэр. Биһи онно холбонуоххайыҥ, онуттан бу хатыырдарбытын көрдөрүөххэйиҥ. Дьэ Сергей Фролкин, Евгений Иванов иһин иннитиэр. Юрий Протопопов Красная Ото бу киисигэ Фролкин хайдах баҕарар кыайыахтаах тиэхиныбын тоҕо диэтэргэр кини эдэр бу сүүрбэ сыл разницалаахтар буолаттар. Саастара сүүрбэ саа Евгений Иванов сүүрбэ сааһыгар Сергей Фролкин саҥа күн сирин көрө сылдьар. Онон аҕа уонна оҕо киисилэрэ диэтэхпинэ сыспаппыт. Евгений Иванов оттон биһи бары билэбит кини курдук дьоҥҥо сэргээх сыһынаар киһи аҕыйах, олох киһи быһыытынан, эр киһи быһыытынан олох үчүгэй уол. Оттон кини билигин дьиҥинэн сааһа бүтэрээннэгэ таххан сылдьар, онтон бэйэтэ бу бэйэтэ оттон баҕа санаатынан бу эр дьону кытта таххан киирсэ сылдьар. Нера Сергей Фролкин түргэн үлүгэрдик бу кыайа оҕуста. Ахсаанньа биир нолга Сергей Фролкин туһатыгар, оннуттан Сергей Фролкин мин ханаабар бу ыйааһыҥҥа чемпион дугатын сүкпүп сүктэ баала. Юрий Протопопов уонна Владимир Михайлов. Дьэрэ, ол кэмҥэ биһи бүтэһик хапсыһыбыт Юрий Протопопов уонна Владимир Михайлов хапсыһыылара хаалла. Бу киисиэттэн эмиэ олох интэриэһинэй. Диэххэ наада биир кыайбыттара билигин мэхэнэ оттон балаһыанньата олох тупса түһүөҕэ. Иннигинэн дьэ кыайтарар олох туохуох буота бачча ыраатан баран уолаттар билигин алта. Дьэрэ Михаил Владимир О, Юрий Протопопов! Дьокорогу куду Юрий Протопопов кыдьаҕас бөрө олус кырыһыбыт кыын иһитистэ. Хамна туох буолла? Юрий Протопопов. Владимир Михайлов тема. Владимир Михайлов. Блин, манна хатлаһыны көрөххө Владимир то Юрий Протопопов улаханнык эмэ ахса барбата. Кырдьык туох эрэ буу пыһыла, манна киһи хараҕа көстүбэт. Бу хатлаһыны көрөбүт билигин. Уонна аамай эппиэттээх хапсыылары, финальнай хапсыылары кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хатлаһыны көрөбүт. Бу илиитин ыытан баран ылла. А, бу илиитин ыытан баран маһы туура тардан ылбыт. Инни гынан дьэ манан биһиги бүгүн күммүт түмүктүнэр Юрий Протопопов биһиги бүгүн күмүннээхпит чемпиона буолла. Бүтэһик хапсыһыытыгар кини Михаил Владимир Михайлов чемпион буолла. Бүтэһик киирсиитигэр кини оттон кыайыыны ситистэ. Онон манан биһиги биэрбит түмүктүнэр чааһа тиийэн кэллэ. Хасын хаста да тоҕус чааска хаятыр даҕаны холбоноорун. Онно биһиги эһиэхэ бу мастардыһы финальнай хапсыһыытын барытын иилэн саҕалаан барытын көрдөрүөхпүт. Иһин бүгүн бииргэ буолла спортивнай комментатор Дьулустан Захаров. Көрсүөххэ диэри чэгиэн-чэбдик сылдьын спорду таптаан, спорду ытыктаан. Сүүрбэһис Манчаары оонньууларын быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын. Сонуннары көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Манчаары оонньууларыгар бииртэн биир бастыҥы быһаараллар. Кылыыга күрэхтэһии эмиэ бэрт тыҥааһыннаахтык ааста. Сорох сиргэ ходуһа ууга ыһытар, кэккэ улууска кураан буолан быйыл оттооһуҥҥа уустук быһыы-майгы үөскүөн сөп. Амма Абаҕатыгар ынаҕы массыынанан ыһыҥҥа республикатааҕы күрэхтэһии буолла. Бүгүҥҥүттэн Үөһээ Бүлүүгэ Манчаары оонньууларын иитинэн гиирэҕэ, хапсаҕайга, остуол тиэниһигэр оҕунан, пневматическай винтовканан ытыыга, мас тардыһыыга, ыстаҥаҕа, многоборьеҕа уонна чэпчэки атлетикаҕа күрэхтэһии саҕаланна. Күн бастакы аҥарыгар чэпчэки атлетикаҕа бастакы кыайыылаахтар ааттара билиннэ. Үс хоһун стадиоҥҥа хас да дистанцияҕа дьахталларга уонна эр дьоҥҥо сүүрүү буолла. Ол курдук, 3000 миэтэрэни сүүрүүгэ кыргыттарга Хаҥалас улууһун хамаандатыгар бастакы кыһыл көмүс мэтээли 14 саастаах Елена Мудовина аҕалла. Бу спартакиада аан бастакы мэтээлинэн буолла. Иккиһинэн биэтэккэ Сунтаар, үсүһүнэн Нерюнгри хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ кэллилэр. Оттон 5000 метрэни сүүрүүгэ аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара, Россия чемпиона, 2016 сыллааҕы Олимпиада Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун уһун тыыннаах сүүрүгэ Сардана Трофимова уонна Россия чемпиона, аан дойду кылаастаах спорт маастара, Сунтаар улууһун быһый атахтааҕа Наталья Леонтьева кыттыбыттара күрэхтэһиини өссө күүркэттэ да, киэргэттэ да. Салгыы телефонунан Нюргуяна Егорова кэпсиир. Сүүрүктэр стадиону 12 аҥаарда эргийдилэр. Финиш кэннэ 200 метр хаалбытын кэннэ Сардаана тренера Татьяна Жиркова этиитинэн сүүрүүтүн тиэмпэтин эбэн биэрдэ уонна биэтэккэр элбэхтик 15 мүнүүтэ 48 сөкүүндэ 24 дэһээтэги көрдөрөн бастакы кэллэ. Наталья Леонтьева иккис, Мэҥэттэн Наталья Сотникова үһүс буолла. Сардаанаҕа тутатына тус суруналыыстар сүүрэн тиийдибит, интервью ыллыбыт. Манчаары чемпионката дьиэм-уотум, дьонум-сэргэм улаханнык көмөлөстө. Уонна бу кыайыыны эһиэхэ аныыбын диэн эттэ. Улахан махталын тренеригэр тириэрдэр. Сарсын киирсии салҕанар, быһыы тахтаах кыргыттарбытын аны үс километрга көрүөхпүт. Үс Хоһуун стадионтан Үһэ Бүлүүттэн Нюргана Егорова. Дьахталлар кэннилэриттэн сотору буолан баран эр дьон 10 000 метрэҕэ фиништаатылар. Ол түмүгүнэн Чурапчыттан Дмитрий Степанов биэтэккэ бастакынан кэллэ. Иккис миэстэни Хаҥалас спортсмена Вячеслав Громов ылла, үһүс бочуоттаах миэстэни Нам сүүрүгэ Роман Алексеев сурунна. Оттон 100 метрэни сүүрүүгэ Үөһээ Бүлүүттэн Николай Руфов бастыҥ түмүгү көрдөрдө. Күн иккис аҥарыгар стадиоҥҥа кылыыга күрэхтэһии эмиэ бэрт тыҥааһыннаахтык ааста. Манна ааттаах-суоллаах спортсменнары сэргэ эдэрдэр эмиэ илин-кэлин түһүстүлэр. Ол быһыытынан түгүмүк эмиэ интэриэһинэй буолла. Кылыыга бастакы миэстэни Уус Алдан хамаандатыттан Иван Пестряков ылла, иккис миэстэҕэ Чурапчы бэрэстэбиитэлэ Кай Адамов таҕыста, онтон бочуоттаах үһүс миэстэни Дыгын оонньуутун икки төгүл кыайыылааҕа атах оонньуутугар республика рекордсмена Егор Филиппов ылла. Аҕыс, тоҕус, уон, уон биир. Элбэх көрүҥнээх хотугу многоборьеҕа улуус бэрэстэбиитэллэрэ бары кэриэтэ бааллар. Эрдэ үс эрэ көрүҥ, наартаны ойуу, үс төгүл үс уонна маамыктаны быраҕыы киирэ сылдьыбыта. Быйылгыттан эбии икки көрүҥү, сүгэни быраҕыыны уонна паалкалаах сүүрүүнү киллэрэн биэрдилэр. Бүгүн ити биэс көрүҥтэн иккитэ, сүгэ быраҕыы уонна үс төгүл үс түмүктэннэ. Онуоха сүгэни быраҕыы көрүҥэ үгүс дьон болҕомтотун тарта. Хассын Хотугу многоборьеҕа күрэхтэһии салҕаныа. Тэрийээччилэр Наартан ойууга саҥа рекорду күүтэллэр. Биир эмиэ саамай престижнай. 2020 сылга диэри Дьокуускайга театрдаах, концерттыыр саалалаах Евразия норуоттарын эпоһын киинин тутуохтара. Бырайыагы тас дьыалаларга министерство өйөөтө. Бу күннэргэ Хаҥалас сиригэр-уотугар ЮНЕСКО форума бара турар. Араас дойдуттан учуонайдар, эпоһы толорооччулар кытталлар. Орто дойду ытык сиригэр аан дойду культуратын алтыһыыта буола турар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Аан дойду норуоттарын эпостарын харыстааһын уонна сайыннарыы маннык сүрүн сыаллаах форум Орто дойдуга тэрилиннэ. Уонтан тахса араас дойдуттан толорооччулар кытыннылар. Форум Олоҥхо дойдутугар буоларын быһыытынан саха норуотун эпоһынан саҕаланна. ЮНЕСКО генеральнай директора Ирина Бокова форум арыллыытыгар кэлэн мааны ыалдьыт буолла. Саха сирэ бу тэрилтэни кытта үлэтин хайысхата элбэҕин маҥнайгы президент Михаил Николаев бэлиэтээтэ. Түмүктэр куһаҕана суохтар, өссө даҕаны байытыахха наада. Аҥардас эпоһынан, фольклорунан эрэ буолбакка, билигин ыччат үөрэхтээх буолуутугар, наукаҕа тардыһыытыгар ЮНЕСКО үрдээх улахан үлэлэри ыытар. Көрөөччүлэр монголлар, кытайдар, кыргыыстар уонна да атын омук култууратын кытта билистилэр, сэҥээрдилэр. Манна ЮНЕСКОну көрөн баран олус үөрдүм. Бу олоҥхолору, үҥкүүлэри, культурун сайдыытын туһунан наадалаах көрөбүн. Ол иһин олоҥхолор уонна олоҥхосуттар наар баар буоллуннар диибин. Евразийскай норуоттар эпостарын сыантыра арыйар туһунан Арассыыйаҕа Ил Дархан Егор Борисов этэн турардаах. Билигин эпоһы көмүскүүр, харыстыыр сокуон үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Саргылаана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас. От ыйын уонуттан атырдьах ыйын 15-игэр диэри республика үрдүнэн оту күүстээхтик соҕотуопкалааһын ыйа биллэрилиннэ. Бэс ыйыгар Саха сирин киин улуустарыгар аҕыйах сөҥүү түһэн, сүнньүнэн үрдүк сирдэргэ от үүнүүтэ мөлтөөбүт. Өлгөм үүнүүлээҕинэн Бүлүү эҥэр, чуолаан Сунтаар, Ньурба улуустара ааҕыллаллар. Евгений Тойтонов алгыыр. Республика үрдүнэн быйыл 414 тыһыынча тонна от оттонор былааннанар. Маны тэҥэ 18 тыһыынча 902 тонна сиилэс, 11 тыһыынча 805 тонна сенаж. Хоту улуустарга кыһынын хаар хойуутук түһэн ходуһалар ууга сыталлар. Онон быйыл окко киирии күчүмэҕэйдээх буолара күүтүллэр. От былаана толоруллубат түгэнигэр атын улуустартан атыылаһыахтара. Резервэ оттуур улуустар диэн билэлэр биһиэхэ холобура. Илин эҥэр улуустар бу кэнники буоллулар. Ити Амма улууһа, Чурапчы улууһа, Таатта улууһа ыллата отуотлаатылар. Хаҥалас, Дьокуускай, Нам бу ааспыт сылга резервэ ааспыт сылга резервэ отуотлаабатаҕа. Бэйэтэ атлаһан турар. Бүлүү эҥэрдэр былаҕаны эмиэ оннуктар. Холобура, инники сылларга кинилэр от резервин атлыырбахтарына бу ааспыт сылларга кинилэр от атлаһан таҕыстылар. Уус Алдан улууһугар эмиэ уустук балаһыанньа тириир кутталлаах нэһилиэк исписэлиистэрин түһэрбит көрдөрүүлэринэн улуус үрдүнэн 23 аҥаар тонна от оттоноро сабаҕаланар. Бу сыллааҕы былаан алтыан эрэ бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Үүнүү өттө кырдьык мөлтөх. Сир кура үөһэ өттө курааннаата уонна таҥкалаах. Өтөх ыйын өттө үрүө туһата. Быйылгы дьылга өттө кырдьык саас күн хаарбыт чараас этэ онтон уу кэлбэтэ уонна сааскы өттүгэр тымныы уонна ардах түспэтэ. Инники сылларга оттоммотох арыыларбытын бэрэбиэркэ дьүргэтин иһирэх специалистар задание биэрдибит. Манна өспөх уҥуор уонна бу суотту атыларын Баатаай нэһилиэгин атыларын бэрэбиэркэлээн манна Курбуһах нэһилиэгин да буолун Танда СПК хаһаайыстыбатын мобильнай бригада курдук ыытаммыт оттоттохпуна отуторго диэн былааннаах олоробут. Оттон Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгин кэскил хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ былырыын окко былааннарын толорон, ордугун айылҕа алдьархайыгар түбэспит хоту улуустарга бэрсибиттэрэ. Быйыл даҕаны былааннаммыт соругу ситиһэр санаалаахтар. Ада ходуону кэлэн көрдөххө алаас курааннаата, диэмэнэ эми кураан оҕус гынамматтан оттотун хөп, оттоҕо оту биэрэн хөп, аммабыт эми оттотун хөп. А так себе биһини эппиэттэһэр. Бэйэбит 900 тонна былааннаахпыт, онтубутун толоруохпут. Билигин бары улууска тыа хаһаайыстыбатын оперативнай штаба тэриллэн үлэлиир. От ыйын 10 күнүттэн от хаамыытын оперативнай сводкалара хомуллан барыахтара. Евгений Тойтонов, Максим Ростовцев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Таатта, Уус Алдан. Амма улууһун абаҕатыгар, дьаам сайылыгар ынаҕы массыынаны ыныһыҥҥа икки сылга бииргэ ыытыллар республикатааҕы күрэхтэһии буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ үрүҥ илгэни дэлэтэ сылдьар ыанньыксыттар маастарыстыбаларын тургуттулар, билиилэрин таһымын көрдөрдүлэр. Ыытыллар ынаҕы массыынаны ныаһыҥҥа күрэх өрөспүүбүлүкэ бастыҥ ыанньыксыттарын түмтэ. Ол курдук күрэххэ 13 улуустан 22 хамаанда кыттыыны ылла. Күрэх икки бөлөҕүнэн эдэрдэргэ итиэннэ бэтэрээннэргэ диэн ыытылынна. Күрэхтэр биллэн турар ыанньыксыттар бэйэ-бэйэлэрин опыттарын атастаһалларыгар аналлаах, онно хорук ууруллар технологиялары билсэллэр уонна хаҥа ньымалары. Күрэхтэһии ыанньыксыттар массыынанан ыаһыҥҥа билиилэрин үрдэтиигэ туһаайылынна. Ол курдук күрэх үс түһүмэҕинэн барда. Ынаҕы бириэмэҕэ ыаһын, теоретическай боппуруостарга эппиэттээһин уонна аппарааты бириэмэҕэ ыһыы-хомуйуу. Маны таһынан спортивнай күрэхтэр эмиэ ыытылыннылар. Теоретическай боппуруостарбыт этэ ааста сүрбэ боппуруоһу биэрдилэр. Сүрбэ боппуруостар кыргыттарбыт эппиэттээтилэр үүт кислотнаһын ыйыталлар эбит. Икки сыллааҕыта Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр ыытыллыбыт күрэх биирдиилээн бастыыр иһин күрэххэ абсолютнай чемпионатын ылбыт Өлүөхүмэ бастыҥ ыанньыксыта Дмитрий Мамонтов быйылгы күрэххэ эмиэ кытта кэлбит. Дмитрий Нижний Новгородка баран республика аатын көмүскээбитин туһунан маннык кэпсиир. Мы были в доильном зале, где нужно опускаться вот по самую грудь. Вот, да, этот корова стоит перед тобой вот так, ее подключаешь. Это тоже для меня было ново. Я вот никогда не видел. И, соответственно, может быть, на этом тоже где-то этот потерял баллы. Ну, и занял восьмое место только. Күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэни Амма баҕатын илгэ хаһаайыстыбата ылан, сүрүн бириис УАЗ бортовой массыынанан наҕараадаланна. Дьиэбэтэ кыайаары долгуйар булахпытчыны иһин оттон долгуйуу баар. Бу курдук күрэх үрдүк таһымҥа ыытыллан күрэхтэһээччилэр сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Аны икки сылынан күрэх Ньурба улууһугар ыытыллыаҕа. Тамара Сметанина, Михаил Устинов, Михаил Мишанов, Саха телевидениетэ, Амма. Горнай улууһун Аһыма бөһүөлэгэр баар Сокол байыаннай спортивнай оҕо лааҕыра быйыл биир үрдүк хаачыстыбалаах үллэҕинэн биллэр. Лааҕыр үлэтин билсэр соруктаах улуустааҕы устар бөлөхпүт миэстэтигэр тиийэ сырытта. Лааҕыр күннээҕи үлэтэ сарсыарда аҕыс чаастан подъемтан саҕаланар. Лааҕыр начальнига военрук Руслан Иванов хамаандатынан оҕолор армия ирдэбилинэн төрдөн биир секунда иһигэр таҥна охсон зарядкаҕа тахсаллар. Онтон суунан-тараанан баран аһылык, Руслан Антонович кэпсээбитинэн, оҕолор лааҕырга биэстэ аһыыллар эбит. Биһиги военный спортивный лааҕырбыт тутта тэриллибитэ ыраатта. Бастакы сылларга палаточный это, дневной, онтон палаточный. Бу икки сыл бу икки сыл кэнники стационарный лааҕыр буолла. Улууска маннык стационарный лааҕыр икки бар. Онтон биирдэстэ биһиги бу военный спортивный лааҕырбыт Сокол. Быйыл биһи оҕолорбут бэһис сэттис сири класстар, оттон улааттахтарына Ити военнай-спортивнай күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара диэммит эрдэттэн бу оҕолору бэлэмниибит. Уонна өссө быйыл уратыта диэн биһи улус биэһин бырыһын улуустан бэрдистээхтэ атын иһиттэн кэллилэр уонна биэһин бырыһынна олохтоох оҕолор. Эбиэт иннинэ оҕолор сүрүн дьарыгы ааһаллар. Манна киирэр военнай үөрэтии, ол курдук сааннан ытыы, танканнан гранатаны быраҕыы, полоса препятствияны ааһыы. Маннык сылаалаах дьарыктаныы оҕолору бастатан туран тулуурга, дьоҕурга уонна бэйэни тардыныыга уһуйар. Автомат ыһарга, маҕаһыын хомуйарга, тропа препятствия ааһарга үөрэтэллэр. Иллэҥ кэммитигэр футболлуубут, зарница оонньуубут, волейболлуубут. Хаҥаласка күүлэдии барыппыт, куоракка паркаҕа паркаҕа дьыыппыт. Кырачаан Жора Стручко бастакы сыла. Бастатан туран, бэйэтэ турникка тардына үөрэммититтэн олус астынар. Бастаан арыы ыарахан этэ, дьэ кэлэн чэпчэки буолла. Күүһүрбүппүн дьаһаныбын, арыы, былырыын биэһэ эрэ тардынар этим. Бу курдук лааҕырга дьарыктаммыт оҕолор эт-сиин өттүнэн сайдаллар. Мантан сайын аны дьиэлэригэр тиийэн оту-маһы кыайар, дьонноругар туһалаах буолаллар. Михаил Мендускай Михута, Саха телевидениетэ, Горнай. Бу чааска сахалыы тылынан тахсар сонуммут итинник, салгыы биэриини Павел Танин ыытар, биһиги биэрибитин көтүтүмэн, көрсүөххэ диэри. Времена меняются, но одно всегда остается неизменным. Тепло близких людей. Hyundai. Будь ближе, вопреки расстояниям. Добрый вечер. В эфире Якутия. Мы расскажем о главных событиях уходящего дня. В студии Павел Танин и в этом выпуске. Первые медали и долгожданный забег на 3000 метров. В Верхневилюйске завершается первый соревновательный день игр Манчары. ЮНЕСКО поддержит проект Центра эпоса евразийских народов. В Якутске проходит международный эпический форум. Как охладиться безопасно? Почему не стоит отдыхать летом на несанкционированных пляжах? В Верхневилюйске разыграли первые комплекты медалей игр Манчары. Самую первую золотую медаль 20-й юбилейной спартакиады завоевала 14-летняя Елена Мутовина из Хангаласского района. Она одержала победу в забеге на 3000 метров среди девушек. Среди мужчин на дистанции 10 тысяч метров лучший результат показал легкоатлет из Чурапчинского района Дмитрий Степанов. А самой захватывающей гонкой сегодняшнего дня стал забег на 5000 метров среди женщин. Гости игр его ждали с нетерпением, ведь на старт вышла мастер спорта международного класса, чемпионка России, член Олимпийской сборной страны 2016 года Сардана Трофимова. На играх она выступает за сборную Верхневилюйского района. Основную конкуренцию сегодня в забеге ей составила также мастер спорта международного класса, чемпионка России, легкоатлетка из Сунтарского района Наталья Леонтьева. Но Трофимова оказалась быстрее и одержала победу в забеге. Не исключено, что сил для победы дали, что называется, родные стены. К слову, перед соревнованиями Трофимова сказала, что, возможно, игры Манчары станут для нее последними крупными республиканскими соревнованиями. Вторую золотую медаль в копилку хозяев соревнований принес Николай Руфов. Он быстрее всех среди юношей пробежал 100-метровую дистанцию. А завтра его родной брат Михаил Руфов будет отстаивать честь сборной Верхневилюйска на дистанции 100 метров среди мужчин. Среди девушек в забеге на 100 метров золотую медаль сборной Якутска принесла и Семира Шабиева. А в забеге на 5000 метров среди юношей самым быстрым оказался спортсмен из Хангаласского района Николай Копырин. Старт. Ну а буквально несколько минут назад завершились предварительные соревнования по масс-рестлингу. За право участвовать в финале боролись 324 спортсмена. Это 132 мужчины, 70 женщин, 82 юноши и 40 мужчин в разряде ветеранов. Абсолютное первенство пройдет завтра с 9 утра. А более подробно о первом соревновательном дне вы узнаете из дневников игр в 22.45 на нашем канале. Блинде. Егор Башев тутта, Егор Башев тутта, Перейдем к другим темам. В Якутии продолжается второй международный эпический форум «Эпосы народов мира». Сегодня участники посетили природный парк «Ленские столбы» – объект всемирного наследия ЮНЕСКО. Сегодня же состоялось и пленарное заседание Международной научной конференции «Эпическое наследие народов мира. Традиции и этническая специфика» с участием генерального директора ЮНЕСКО Ирины Боковой. С подробностями Юлия Михайлова. Духовные и культурные традиции любого народа бережно передавались сотни лет от поколения к поколению благодаря сказителям. Один из них приехал на форум из Бурятии. Это же устное народное творчество теряется потихоньку. Но носители тоже исчезает, язык. Если потеряешь все, тю-тю. Улигеры – основной жанр устно-поэтического творчества бурят. В них воспеваются подвиги древних богатырей. Чтобы не утратить такие виды устного песенного народного творчества, в российских регионах хотят создать систему сохранения своего культурного наследия, как в Якутии. Сегодня Аланхо изучают и исполняют со школьной скамьи. А в 2005 году якутский героический эпос включен в список нематериального культурного наследия человечества. А, а зачем это надо? Спрашиваю. А затем, чтобы, когда идет э, сложнейший процесс глобализации, и она приводит к унификации не только э, нашей жизни такой, да, а еще приводит к унификации культуры, утраты культуры, разнообразия культур. И в этом смысле, особенно небольшие народы, они могут утратить самое главное, основу своего духовного, духовной опоры, например, в эпосе. В целях совместного коммюнике по сотрудничеству с ЮНЕСКО, подписанного три года назад, разрабатываются и будут реализованы 16 новых проектов, один из которых уже получил поддержку генерального секретаря ЮНЕСКО Ирины Боковой в эти дни. В Якутске будет построен Центр эпоса евразийских народов. Сегодня господин президент поделился со мной очень, я бы сказала, хорошей, позитивной амбицией. Сказать может сделать что-то больше, выйти за границы Якутии, выйти на мировой уровень и, создать под эгидой ЮНЕСКО центр, центр эпоса. Я надеюсь, что я не открываю какой-то секрет здесь. делиться с людьми, с народом Саха-Якутии. Это, это ваша инициатива, господин президент. Я хотела поздравить вас за эту инициативу, поддержать эту инициативу. Поддержка начинающих и уже опытных предпринимателей республики посетили мастер-классы, круглые столы, семинары, тренинги и обсуждения. В первую очередь мероприятия провели для предпринимателей из сельской местности. Как отмечают в Министерстве инвестиционного развития и предпринимательства, именно там преимущественно необходимо развивать бизнес сегодня. Начиная с этого года, это развитие у нас идет по поручению главы республики через призму развития местного производства. Я хотел бы подчеркнуть, что местное производство – это не только производство товаров, но и производство услуг. Поэтому приоритет текущего года и последующих годов у нас будет поддержка, ну, если мы говорим о текущем мероприятии, тех предпринимателей, которые занимаются услугами на селе. Сход сели в реку Тас-Үрэх произошел в результате строительного освоения территорий. Об этом сегодня сообщили на заседании Общественного экологического совета при Минприроды Республики. Напомним, жители села Тас-Үрэх в июне этого года были обеспокоены резким помутнением воды в местной реке. Специалисты, исследовав пробы, исключили наличие в нем ядовитых веществ. А сегодня члены Общественного экологического совета заслушали доклады о социальных и природоохранных мероприятиях двух крупных промышленных компаний – «Роснефтьгаз» и Иркутской нефтяной компании. Тему продолжит Туяра Филиппова. Иркутская нефтяная компания, созданная в 2000 году, разрабатывает нефтегазовые месторождения в основном на территории Иркутской области. В Якутии добычу пока не ведет. На пяти участках в Сунтарском, Ленском и Мирнинском районах занимается геологоразведкой. Но, несмотря на это, экологи Общественного совета сегодня активно интересовались перспективами и планами компании и, в первую очередь, природоохранной деятельностью. Совет прошел достаточно интересно, конструктивно. В наш адрес звучали различные вопросы, в том числе острые. Хотелось бы отметить, что те нормы, которые установлены в Иркутской нефтяной компании, они даже более жесткие, чем международные требования и правила. Мы открыты к диалогу с общественными организациями и в дальнейшем, и надеемся, что он будет происходить на регулярной основе. То, что деятельность промышленных компаний на территории Якутии под пристальным вниманием общественных экологов, не случайно. Ведь количество разрабатываемых месторождений недропользователями с каждым годом растет. В последнее время компании очень хорошо как раз идут на встречу с общественностью. Это может быть выгодно для самих компаний, когда они именно здесь, в городе Якутске, проходят такую жесткую проверку, а потом, чтобы на местах-то уже они приезжают как бы с отработанными. Это даже идет больше на пользу компании самой. Чтобы остаться здесь надолго, компаниям необходимо не только неукоснительно соблюдать природоохранные требования, но и отвечать на вопросы заинтересованных общественников. Сегодня такой диалог состоялся. Туяра Филиппова, Владимир Таюрский, НВК «Саха», Якутск. Перинатальный центр в столице республики готов на 85%. Сегодня правительственная группа во главе с председателем правительства Евгением Чекиным в очередной раз проверила ход строительства объекта. Как сказали на встрече, центр находится на стадии завершения. Сейчас идут отделочные работы, монтируют инженерное оборудование. Также параллельно идет подготовка к благоустройству. Ввести объект в эксплуатацию планируют в октябре этого года. На данный момент имеются небольшие технические проблемы, связанные с выносом сетей для спрямления дороги. Дорога у нас здесь сужается. Все технические решения на сегодня приняты. Оставалось вот небольшие согласования с предприятиями, которые имеют на своем балансе сети, инженерные сети. Это Сахатранснефтегаз, Ростелеком, ЯТЭЦ, Якутскэнерго и Горсвет. Они все идут навстречу, и на сегодня практически все текущие вопросы решены. Нам необходимо единственное сейчас согласовать график производства работ. И последнее. В Якутске продолжается жаркое лето, а следовательно пора купания и массового отдыха людей у водоемов. Кто-то проводит время на городском пляже, а кто-то уезжает за пределы столицы, стараясь найти более уединенные места. Однако они не всегда безопасны для отдыха. Где можно купаться этим летом горожанам и чем опасны несанкционированные пляжи, расскажет Марианна Кутукова. В Якутске единственным безопасным и проверенным местом для купания и отдыха является городской пляж на 202-м микрорайоне. Несмотря на это, горожане предпочитают купаться на всеми известных необорудованных пляжах, как Петуховка, Сергелявское озеро, Тулагино и другие. Люди рискуют жизнью в местах, где никто не может обеспечить их безопасность. Об этом свидетельствует пугающее число утонувших. С началом купального сезона на необорудованных пляжах Якутска и его пригородах утонуло 14 человек, когда как в прошлом году за весь сезон было зарегистрировано 3 подобных случая. В несанкционированных местах, что под водой, неизвестно. Вода прибывает, когда она приносит много всего. корни от деревьев. Если ныряет, где-нибудь там зацепится, все, и это уже есть летальный исход. Неизвестно. А как в 202 микрорайоне, здесь это постоянно каждый год открывается. Здесь водолазные работы, очистка дна происходит. В этом году городской пляж на 202 микрорайоне заработал 23 июня. Качество воды и песка на пляже соответствует всем микробиологическим показателям, о чем свидетельствует положительное заключение Роспотребнадзора. Вопрос безопасности тоже согласован. Во-первых, на пляже произведена очистка дна, установлены буйки и вышки. Также на берегу ежедневно работают специально обученные спасатели. По пожеланиям населения в этом году городской пляж работает с 9 утра до 9 вечера. Вся территория городского пляжа – это зона трезвости. Здесь соблюдены все основные требования по безопасности, плюс по правопорядку. Здесь работает частное охранное агентство «Дальний Восток». Так как пляж является зоной трезвости, вход нетрезвых посетителей, вход с алкогольными напитками запрещен. Также запрещена стеклянная тара. С каждым годом обстановка и атмосфера на городском пляже 202 микрорайона становится более комфортной для семейного отдыха. В этом сезоне на пляже установили новый теневой навес, лежаки, камеру хранения и аттракционы. Ну а главным преимуществом этого пляжа остается полная безопасность для его посетителей. Марьяна Кутукова, Владимир Таюрский, Владимир Павлов, НВК Саха, Якутск. Вот такими событиями нам запомнится уходящий день. А о главных событиях уходящей недели вы узнаете завтра в 20:30 в эфире итоговой программы «Якутия. День за днем». Я на этом прощаюсь. Хорошего вам вечера и до встречи на нашем канале. Спонсор прогноза погоды – нефтяная компания «Туймада нефть». Каждый новый день мы спешим не упустить момент, чтобы разделить его с ближним. Открываем новые горизонты, чтобы умножать уверенность в будущем. Мы выбираем настоящее. Туймада нефть. Только настоящее. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Вот две прекрасные шубы от меховой фабрики Елена Фурс. Заметили разницу? Она в цене. Вот это отличная цена в зимний сезон. А это супер цена, но только летом. И, конечно, все в рассрочку. Норка за 2 900 в месяц и без переплат. Меховая фабрика Елена Фурс. ТЦ «Оптимист». Манчары нюларын саха көрдөрөр иһитинэр компанияга быһа көрдөрүүлэрин генеральный спонсора Донна Өс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Встречай лето с торговым домом «Стройград». Дачная мебель, все для садоводства, летний душ, мангалы, казаны, палатки, шатры и шезлонги в большом ассортименте. «Стройград», улица Жерницкого, 22, дробь 1А. Кең нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ эһиги сайыҥҥы эфири көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Самаан сайыммыт ортото, онтон тутуу үлэтин үгэнэ. Олох сайдан дьон-сэргэ билигин аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх, кырыһыабай көрүҥнээх чааһынай дьиэлэри туттар буоллулар. Онно, ону тэҥэ оттон олох сайдан тутуу технологията эмиэ сайдар, билигин араас материаллар даҕаны үгүстэр. Онон күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги бастыҥ үлэлээх тутуу хампаанньатын Алжистрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэтин-хамнаһын билсиэхпит. Итиэннэ Оһуохай общественнай түмсүү тэрийэн ыппыт күрэҕэр Саха сиригэр дьахталлартан аан бастакы Аар Дархан этээччи үрдүк аатын сүкпүт Далбар Хотуну кытта билсиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, билигин студия көрсүөххэйиҥ. Бастыҥ көрдөрүүлээх, үтүө түмүктэрдээх, оннуттан күн-түүн сайдан улаатан иһэр тутуу хампаанньатын Алжир строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутаах үлэһитин Мичил Кононова. Дьэ, Мичил бастатан туран үтүө күнүнэн, уонна дьэ бу бэрт интэриэһинэй ааттаах-суоллаах тэрилтэ үлэлии сылдьаҕын. Дьэ, бу тэрилтэ туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ. Хаһан хайдах саҕалаабыккытый? Оттон биһи бу 2012 сыллаахтан субподрядынан монолитно каркасный дьиэлэр тутан саҕалаабыппыт. Онтон 2014 сылтан официально үлэлээн чааһынай дьиэлэргэ уже специализированный тутан үлэлии сылдьабыт. Вот. Тут чааһынай дьиэлэринэн дьарыгырабыт. Билин дьэ тутуу тутаһдьар. Билин тутуу сезонун хаамы үгэнэ буллаа. Билин тутуу сезон саамы үгэнэ. Чааһынай дьиэлэрбитин тутан хаҕылыы сылдьабыт үөрэ-көтө. Оно билигин холобура аҥа технологияларбытынан тутта сылдьабыт дополнительно диэх хаһап фэншуй фэншуй көрүҥүнэн дьиэлэр тутулла сылдьаллар. Холобура изначально уже ханан күн тахсыытын киириитин регулирующигынан күүлэлэри террасалара хайдах туруохтааҕын, кухнялара хайдах туруохтааҕын уже хайаан уже бир-икки заказ уже тутуллан бара сылдьаллар. Тыы. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсээр технологияларын туһунан. Ты вещи фэншуйунан диэн дьарыгырбыт бэйэбит таҕайар фэншуйунан диэн. Онно холоро билигин эти модаҕа киирбит буолан дьон иһин интириэһиргиир холура уже тутуллубут дьиэлэрэр фэншуйунан туруортараннар хайыһатылар ханна хаччы эргиэри ханна оҕо улаатар үчүгэйэ диэбиккэ Ону изначально дьиэ тутуутта хаалыныытыттан биһи консультируйдааммыт, бор-босхо консультируйдааммыт, онно уже дьиэлэрин уже изначально оннук тутан таһаарабыт. Уже ханна туох буолуохтааҕын планировкалаан диэххэ. Булар киирэр аанын хоту буолуохтаах, иҥиэннэ ханан эрэ түннүк баар буолуохтаах диэн. Ото дьэ мин билэрбинэн ити туһунан сүбэһит мин билэрбинэн дьэ бу эһитилтэҕит бу Саха сирин олохтоохторугар биир улахан уонна бэрт барыстаах акция биллэрэн турар. Дьэ бу акция мин билэрбинэн күн бэҕэһээ түмүктэннэ быһыылаах дии. Дьиҥинэн күн бэҕэһээ ити акциябыт акциябыт подарок квадратный метр диэн. Онтон күн бэҕэһээ түмүктэннэ. Онон баран дьон интэриэһиргээн, дьон көрдөһөн биһэн тугубутун август бүтүрэлли халҕаан турардаахпыт. Бу онно тээрэп таҕыстыбыт. Оттоус акциябыт сүрүн суолтата туох диэн буолар. Өскөтүн иһи подарок квадратный метр диэн. Өскөтүн иһи холоро аҕыс таҕыстаах дьиэ туттарыаххытын баҕарар буоллаххытына, биһи эһиэхэ аҕыс тэһэттэлээх гына суумбатын ааҕан биэрэбит. Ол аата аҕыс тэһэттэлээх дьиэни туттардаха биһи аҕыс таҕыстаах гына квадратный метр эбэн биэрэбит. Ол онтубут где-то уже биир этээстээх дьиэҕэ аҕыс ыйын квадратный метр курдук буолар примерно. Оттон икки этээстээх буолан тыһылы уже 16, 12, 13 уже квадратный метр буолан кыһылы биир хос курдук. Элбээн таххар буолар. Элбээн таххар буолар. Ону ол именно размердара индиан определенный размер тутуохтааххан стандарт диэн хоох любой размерга оннук любой размерга квадратный биир метрни бэйэбит эбэн биэрэбит Кура мин кыракый дача да туттарар буоллаххына эбэн биэрэбит онтон ону таһынан сибите халлыыбыт пенсионердарга скидкабыт икки бырыһыан скидкалаахпыт онтукубут постоянно хаан түһүрбэт баар буолар наар ону таһынан өссө халҕыам хотулуом этэ тугу розыгрышпытын Nissan Almera автомобиль Блин көрдөрүҥ эрэ биһиэхэ дьэ Nissan Almera аха итини дьэ дьоллоох киһи үөр буллаа дьэ дьоллоох киһи үөр аха Nissan Almera-бытын оттон ноябрь бүтүүтэ прямой эфиргэ оттон хайыахпыт розыгрышты түмүгүн таһаарыахпыт онно хас биирдии туппут биһиэхэ хоттоһоҕо да хаайтарбыт дьоҥҥо любой үлэҕэ дьиэ туру туттарыахтаахха диэн буолбатах ол все виды работы холоро холор крышахан долларыт розыгрышка кыттаҕын хас биирдии киһиэхэ килиэмэтэр биһи бэйэтэ нөмердэрин биэрэбит онно ол нөмердэринэн уже розыгрышпыт саҕаланар диэххэ. Мин билэбин өссө түннүк иин уларыта оҥороҕут дии. Аа, түннүк холор түннүккүтүн уларытаххытына уже онно уже участвуйдаан киирэн баран. Дьэ, тиит күндү көрөөччүлэр, бэрт үтүө сонуннаах олоробут. Бүгүн Алжистрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутуу компанията бу акциятын эһиэхэ анаан өссө уһатан биэрдэ. Онон бу атырдьах ыйын бүтүөр дылы аҥардас биир тоһоҕону хаайтардаххытына даҕаны бу акцияҕа кыттаҥҥыт эһиги Nissan Almera сүйэн ылыаххытын сөп. Дьэ кэпсэтиибит өссө аһылгыы баран иһиэххэ. Билигин эһиги опциянан туох материалынан үлэлиигит? Биһиги материалынан чээнэ барытынан үлэлиибит. Буруһтан хагалаан шлакоблокка, пенометолга, туохха тиэ каркасный үлэлэргэ, сэндвич панелларга тиэ барытынан үлэлиибит. Материал материалынан как бы барытын үлэлиибит диэххэ Онно материал в принципе кирпиччигин буолар да? Кирпиччигин буолар аа. Хардах хардах клиент баҕатынан оннук материалынан тутан таһаарабыт. Хардах представлениелаах онно уже онно уже дьиэлэри тутан таһаарабыт. Аты бу билин хаартыска көрөбүт сүрдээх үчүгэй дьиэлэри тутар эбиккит. Бу дьиэлэри проектыырга эһи бэйэ проектыыр туу биитэр бу заказчик проектаах Би би бэйэбит проектордаахпыт даҕаны проектировщик үлэһиттэрдээхпит, молодой специалистар бэт интэриэһинэй дизайннаах, моһуоннаах дьиэлэри тутан таһаар оҥо проектаан таһаараллар. Ону биһи прайс курдук онно хас биирдик эбби килээн көрдөрөбүт. Онтон сөбүлүү көрбүт дьиэлэрин туттарар дьоннор бааллар. Онтон бэйэлэрэ проектаах, бэйэлэрэ эмиэ көрүүлээх дьоннор, клиеннэр, заказчиктары туохтарын эмиэ учитывать Холобура, киһи дьиэ туттар былаана бэйэтэ мечтайдаан маннык олорум этэ, маннык туттуом этэ диэн проектаабытын онно уже оҥорон таһаарабыт. Онтон билигин ити көрдөххө үксэ мас курдук дьиэлэрди. Уопсайынан бу хака иһигэр ханнык маһынан туттар табыгастааҕый? Онтон хаачыстыбатын көрдөххүнэ тиит, онтон сыанатын Тиитин уонна үйэлээх буолуо. Тиитин үйэлээх буолба. Оттон уже сыанатынан практичныйынан көрдөххө бэс буолар буолла. Сырдыга гинэ. Сырдыга, сырдыга гинэ. Оттон бе опыттаах киһи быһыытынан дьыл хайа кэмигэр бу дьиэни туттуохха үһү табыгастааҕый? Тут самое табыгастаах бириэмэ бу билигин буолла. Билигин дьиэ туттарыгар бу сезон, сайыҥҥы сезон бириэмэтигэр кылаас даҕаны даҕаны тутууга даҕаны били самый туох диэххэ сезона буолан хаамый күннэргэ били самый разгар буолан турар. Төһө түргэнник тутааты биир дьиэни? Биир дьиэни оттон смотря дьиэ хайдах размерыттан булаай, халар төһө ыараханнааҕыттан бу. Дигинэ атаах холоро боростуой алта алталаах дьиэлэрин холоро икки неделя дьиэ курдук икки неделя буолар 15 күнтэ диэххэ онтон уже до двух месяцев уже дьиэ тутуллар. Онтон итиннэ сыанатыгар киирдэххэ алтан алталаах дьиэ туттаһы буолар. Алтан алталаах дьиэ оттон под ключ сыанаттар киирдэххинэ 530 тыһыынча буолар. 530. 530 тыһыынча под ключ стандартынан аахтахпыт. Онно манна чэпчэтиилэр ити пенсионердарга икки бырыһыан диэтиҥ дии. Икки бырыһыан диэн чэпчэтии буолар. Өссө туох чэпчэтиилэр баалларый? Оттон өссө Тура киһи билин урда даҕаны Киһи ылан буолуп урда даҕаны холор энник ырыгаттаах буолуоххатына киһи главное дьиэ туттуон баҕалаах эрэ буолуохтаах билиҥҥи бириэмэҕэ. Холор чэпчэтиилэр биһиэхэ рассрочка диэн баар. Рассрочка холор хардах үлэлиир. Хэттэ бырыһыан дьиэ стоимоһын төлүүр кыахтаах буолхан төлөөн биэҕин. Оны хаалбыт отутун в течение трех месяцев төлүөххүн сөп диэн баар. Ону таһынан биһи материнский капиталынан эдэр ыалларга холобура элбэх оҕолоох дьоҥҥо материнский капиталынан үлэлиибит. Материнский капиталынан дьиэ тутабыт эмиэ холобура. Уонна ипотеканан тут. Билиҥҥи время таһаамай дьиэ туттар ипотека болар буллар. Ипотеканан холобура алмаас Сбербанкта үлэлэһэбит, бирге үлэлэһэбит, аха. Аны холобура уже ипотеканан холобура индивидуально уже рассматривать дан, уже капстан, процентная ставкаларын учитывать дамыт, уже ипотекаларга көмөлөһөбүт. Онон ипотекаланманна тоже дьиэлэрин тутталларыгар ордук буолар. Улуустарга иһин тутаҕытта? Улуустарга тутан, республика үстүнэн барытынан тутабыт диэххэ. Билигин уже улуустарга атын улуустарга уже таххан тутулла сылдьаллар улуустарынан. Горный улууһугар бараары сылдьар, Уус Алдаҥҥа тутулла сылдьар, Мэҥэ Хаҥаласка таххаары сылдьабыт диэн курдук. Улуустарынан тутабыт. Онно эмиэ. Дьэ билигин көрөөччүлэр интэриэһиргээп буолуохтаахтар дьэ эһигини хантан булабытый диэ? Биһигини та хантан булабытый диэ? Офиспыт биһиэнэ тоха бар, Орджоникидзе 46 дробь 2, третий этаж, 301 кабинет. Онон то билиҥҥи үйэҕэ Инстаграм, интернет көрдөххүтүнэ эмиэ араас булан ылыаххытын сөп, Алжистрой диэн. Билигин оттон холобура биир эмэ киһи бу көрө олорон дьиэ дуу, дача дуу киһи бу тэрилтэннэн иин диир.